สวัสดีครับปากกาพี่แม่งชาร์จไม่ติดอีกแล้วทำไงดีวะเนี่ยใช้ปากกาเขียนไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยเกือบเซตสตรีมไม่ทันนะเนี่ยว่ามันชาร์จของตัวเองติดไหมปากกาเนี่ยไอเป็นเหมือนพี่มั่งปากกา iPad ชาร์จไม่ติดเมื่อของเรามันใช้ไม่ได้เนี่ยมันชอบชาร์จไม่ติดอ่ะมันคอนเน็กไม่ติดอ่ะนี่มันไม่คอนเน็กด้วยไม่รู้ติดป่ะโอ้เปิดแล้วเว้ยเฮียหายละแล้วเริ่มมาด้วยกูชิบหายละเนี่ยของตัวเองมันติดอ่ะของเขาแม่งไม่ติดอ่ะติดละเป็นที่ปอกโอ้0%ด้วยโอเคเขียนได้ละแชร์หน่อยทุกคนนี่พี่ลุกจากการไม่สบายขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนเราเลยนะมันทำไม่ชัดวะก็ชัดนี่วะThe greatest players from Vietnam, Thailand, Philippines, Indonesia, Malaysia and Singapore, OCE and Masters have gathered under the WCS banner. Over the เลิก course เล่น of RV แล้ว 10 ครับ days, they've เลิกเล่นเพราะว่า created เบื่อครับ incredible moments แค่นั้น and เองครับ stories
all of us. เลิกเล่นเพราะว่าเล่นเก We มอื่น witnessed epic แค่นั้น battles. เลย Look at that. That's Chaz from RRQ. We've also seen crazy team fights. Look at that 5-man knockoff. And as well as witnessed upsets for the entirety of the tournament. And as well as, of course, fallen in love กู with กำลังงงอยู่ว่ากู personalities. แท็ก I อะไร mean, look at โอ that. เค This is แท็ก the ไปลิฟ moment ถู where กต้อง RRQ แล้ว wrecks their table, by the way, as they celebrate, truly embracing their wild sides. And we're finally here. We're finally here at the final stage. We have our grand finalists in the first ever Wild Rift Championships SEA. They'll have a grueling match ahead of them to become the WCS champions. And now, first off, we got hailing from Vietnam. We have Team Flash. Team Flash is a team that never misses an opportunity to do a flashy play. I mean, they're crazy. They're crazy. They're so fun to watch. And when I meant โอ้สตู crazy ดิโอ plays, and ส when วย I ว่ะ meant flashy plays, by the way, I meant really, really crazy. Their growth ก็จริง has ๆส been ตูดิโอมันก็ไม่ได้ exponential. ใหญ่มาก From นะ not even แค่มัน making จัด it out of พื้น groups ที่ส during เป the ซ C ดีอ่ะ champs last year to dominating their local region and being top 2 in the entirety of SCA without dropping a single series. That's crazy. That's an insane feat. But their opponents will be very difficult as well. On the ว้า other side, we have ไม่ Flash ได้ Wolves ทำอันนี้ให้หาย from the Masters region. Their main roster is unchanged since year 0 of Wild Rift. And I mean, when we look at their experience from League PC and their veteranship, I believe that's one of their biggest strengths. They started their journey by always ending in second domestically and struggling internationally. And now for the first time ever, they not only bagged the Masters title, but they're one step closer from becoming the #1 team in Southeast Asia. Will it be back-to-back championship titles for Vietnam? Or will this be the first time ever คิดถึงเสียง for the พี่จัง Masters มีนัก region พากย์เยอะแยะ to get a นี่ นักพากย์ใหม่อีกเต็มเลย Will they still continue to choose greatness? Find out soon at the final day of the WCS. And พี่ that กินฮันนี่ starts ฟู้ดตั้งแต่ now. ก่อนที่จะมีอีเวนต์นะครับเขาส่งให้เทสก่อน Welcome everybody to the grand finals of the WCS. Oh my god, I can't believe แสดงว่า we เมื่อ are กี้ here. นี้ This is the present. เมื่อกี้นี้เป็น This is วิดีโอ now everything that ใช้พิ transpired, ธี everything ใช้ we พิธี experienced. It's all กลางวัน building ใช้ up พิธี today at the grand finals. And everything wouldn't be possible without our friends, our awesome friends over at Riot Games, Coca-Cola, Ghost of Gamers, and of course, as well as One Esports. I'm your host for today, by the way, joined by our lovely วันนี้เรียกผมเป็น panelists, โฮสต์ดีกว่า Autolus and hello? ฮัลโหลโอเค Wait, hold on, because no one's here. Wait. Oh, wait, they're there. Thank you so much for Should be spotting there. it, production. I thought we were casting. Yeah, well, I think so. Come here, Too, come you here, know, come here, like- We're panelists. paneling. Yeah, exactly, Hey, exactly. hey. Hi, What Riku, were you? sorry. I thought you guys were joining me. I have a gift for Wait, you. yeah. Gift I for have a me? gift for Oh my you. gosh. We have a gift for you. Oh, thank that จ was ริงๆแล้วสตู so มันไม่ได้ใหญ่ true. เลยนะเมื่อกี้ You เนี้ย can เท่า tell ที่ that I เห็น was นะ catching แต่ว่า my breath. Oh, I yeah, definitely yeah. need มันมีจอ That's why L you need a refrigerator. LED 2 จอ Okay, yeah. แล้วก็ Autolus, กล้อง yes, ดี Husky, there you go. Thank you for Thank you, joining me. thank you. You remember me. Of ส course เป I ซ do. กล้องแล้วก็มีเคน After 2 times in a row, I'm I know. gonna จัดพื้นที่ดีอ่ะ He's like the talent with so many names. Oh, Fantok. Autolus, Contra, I'm Husky. everything. I'm everything. Yes, you're definitely everything, but something that you haven't done before. I mean, usually this is the time where I say, how do you feel? It's the grand finals. But no, we're not going to do that today. We're not going to do that because we're going to be playing a game. You know, we're going to be playing a Oh, game. Rico and her games. Yes. Okay. It's called Ah. the rapid fire round. I did this with Autolus. He did แบบพูดไม่หมู fantastic. นะ He said, best เรา champion กำลังเข้าใจ pass. ผิด Best champion pass. แบบ not แฟดบุ๊ก true. ไม่ But หมู something นะ that he did say, though, is that Uh. best team in the WCS, he said Team Flash, and look at where they are now. They're in the grand finals. But let's go forward with Husky. All right, This is bring your it. trial. This is your test. Okay, I'll sit back. For those Bring of it, you, bring for those I'm of you who ready. haven't watched the episode just yet, the rapid fire round, it's you have to turn your brain off. I'll give 5 questions, and you have to immediately answer the first thing that comes up in your mind. Okay. Turning my brain off. Hold on. Turning your brain off. Okay, ready? 1, 2, 3. Best hairstyle. Best hairstyle. Your hairstyle. Okay, thank you. Worst ice cream flavor. Where's the minute โอ้ chocolate? แม่เย็ Okay, ด best player in the กู WCS. ก็รีบแทบตายมึงมี Okay, 30 นาที champion for real. Who would be ไอ้ your เหี้ย Akali. Okay. 3 adjectives to describe กู the ก็รีบ finals. รีบเซตแทบตาย Explosive, intense, and amazing. Oh, I gotta love it. Awesome start. Wow. Okay, so Incredible. question ไอ้เหี้ย Who did it better? จะร้อง It depends You on had the to do this, question. yeah. I'm sorry, Autolus. I feel like the intensity, I felt it on Husky's end. Yes. So I'm That's so a good start. sorry. I'm getting an L right away. ไม่พี่ตื่นสายไงพี่ไม่สบายมา 2 วัน There's so ไง many wins. There's
else by โอ้โห either of เจอ you อย่าง will นี้ pick. I'm just the mediator Telling here. all ลืมเราก็ลืมไปว่าเขาแข่งตอนบ่ายโมง I feel fresh. แต่ว่าตาม Are you saying you ตาม see ส the เก็ต way ดู that แล้วมัน is? เปิดกล้องตามนี้แหละ We're off to a เที่ย great งครึ่ง start. เฮ้ย ใครมาแล้ว Right away. เซฮายทักทายกันด้วย อยู่กันตั้งหลายค What น a way to open, Yeah. right? Like, don't worry. ให้พิมพ์คุยกันเลย We may not get showers วันนี้ปากกาเรากลับมาออนไลน์ได้แล้วนะครับ Shower นะฮะ by 10 ปากกาเรากลับมาเขียนได้แล้ว I don't want to get. Okay, camera focus on me. I do take showers. So Don't worry, don't worry. I They just can't tell when we're here on the screen, right? ไม่แน่นะ Yeah, วันเนี้ย yeah, พี่ okay. บอกไว้ก่อนเลย To Anyway. emphasize on it, it means that you might have not ผัด done วู it. เป็นทีมไม่หมู It's okay, นะครับ it's okay. No, we don't have to worry about that. But of course, for those of you who are just joining us today, I'm sure for those of you who are tuning in from day one, have watched this video a bazillion times. But if you just joined us today, and to help you get up to speed, let's check out the format สปิด video. ฮาร์ฟไปก่อนเนาะ50 ไปก่อนเนาะหรือเราจะดูของเขาจอเต็ม ดูจอเต็มตอนนี้ก็ The WCS has reached its final battleground. 11 teams have proven themselves on their local stage. But as the Wild Rift Icons สวัสดี Global ครับ Championship approaches, only those who truly deserve greatness will พี่ be อ่านทั้ง rewarded. 3 ช่องทางนะครับ เพราะงั้น One คุยกันได้หมดนะ last ไม่ว่าจะเป็น competition leads to Facebook global YouTube Twitch TV representation. นะครับ This is the WCS Finals. We begin with the play-ins, where 5 teams will fight for only 2 TikTok ไหม playoff slots. ทีม All TikTok ไหม 5 teams will play in a best-of-2 round robin, where the first place team will proceed immediately to the playoff bracket. For the first and second runners-up, only one spot remains, and they must face each other in a best-of-5 showdown. In the playoffs, our play-in hopefuls meet the best Southeast Asia has to offer in an TikTok ให้ด้วย 8-team double elimination bracket featuring the local champions. Make the Final Four and qualify for Icons. Be the last remaining team and earn the title of the first ever WCS champion. The choices we make define us. For our teams, their choices will lead them to greatness or to their elimination. So, what will they choose? And that is the biggest question. What will they choose? And I know we've had a very long journey ยังไม่ได้ from เช็คอินเทอร์เน็ต play-ins. ว่ะ We've เช็ค got อินเทอร์เน็ต like ก่อน 10 ดีกว่า days actually. This is the 11th day we're here on the broadcast. And I gotta ask, what has been your most like memorable moment so far from the entire tournament? Let's start with you, Adeluz. okay. No bias, but yes. Okay. Yes, bias. My favorite moment was the best-of-5 series between Final Adversity and one team. Oh And yeah. that was the play-ins, and โอเค ปกติ just the fact that Final Adversity had to go through a lot of teams, a lot of games on that day alone was a remarkable feat and really just displayed the wildness and the greatness of Wild Rift in Southeast Asia. Yeah, there has been like, Final Adversity has been here before and they've overcame adversity and they managed to reach like far beyond from what they did last year. How about you, Husky? Well, I know throughout the entire playoffs I've been on this Masters Regions hype train, but in today, at least for this, I think my favorite, I wouldn't say moment, I think sequence of event Okay, is okay. the fact that I was able to follow RRQ's storyline Oh, that's true. throughout the entire playoffs Every because time you I have casted the covered matches. all of their games, all of their series from Persis to Flash Wolves to Final Adversity and back to Flash Wolves. I think this is just เกม it's just great to see how RRQ went from ไม่มีให้บอก the ว่าเกมอะไร underdog ปกติมันจะ to มี right ให้ now บอกไม่ใช่เหรอ third วะ place ว่า in มีเกม WCS ว่าเป็น Finals. เกม They อะไร booked the tickets to Icons, first international event, and it's still a bittersweet moment for me, right? I feel like I'm not over it just yet. It feels like a breakup that I'm not willing to let go. Oh my god. Oh my- Are you okay? I'm okay. Worky, Okay, bro. that's good to hear. How about Otto? I know. And the thing here is, I just would love to ask this question to Husky. Okay. Right? Okay. How do you ไม่เอา feel ดีกว่า now? Because I know เดี๋ยวกดอัดด้วย you're เฮีย a เดี๋ยวพัง Masters fanboy, and then you really love the story of RRQ. Now that we have สวัสดีครับ Masters, the สวัสดีวรพล representative นะครับ of Masters being one of our grand เสียง finalists. พี่ชัดเจนเนาะ I'm happy. I'm confused. I'm happy because I think like so Take on. Flash Wolves they capture my attention as one of the most exciting teams to watch, Okay. but RRQ captured my heart. โอเค All right, Aw. tell you what, you won't be happy
by the time that this show ends. Oh, so we're going Team there. Flash will We be are going taking the there now. championship, baby. I mean, I see it, right? Because during the Summer Super Cup, it was one team versus EVOS, and then one team was so close. It reached to a BO5. And will it happen again to the Masters region? I bet that's the biggest question. And for me, another question has been, you know, we're looking at our schedule today. It's the grand finale, Team Flash. พี่บอกเลยนะ versus ดูถูก Flash แฟลตวูฟ Wolves. ไม่ได้ As we นะครับ saw how the 10 days has evolved, aside from our memories. แฟลตวูฟเป็นทีมที่ What has been the most how did เรียก the ว่าแฟลตวูฟ meta ไม่ได้ shape? ไต้หวันเป็น How did ทีม it ที่ evolve ถนัด so far? Because there were expectations โบ at เจ็ด the beginning. Were there expectations met? ทีมแฟลต Otto? ไม่ถนัดโบเจ็ดนะ Predictions was บอกไว้ the ก่อน split pushers to really dominate. ไม่ค่อยได้เล่นถึงโบเจ็ด Right? เพราะงั้นถ้าแฟลตวูฟได้สัก2 เกมเงี้ยบอกเลย Ahead of this มีปัญหา tournament, we were saying, split pushers are so good. How it started though was the double marksman meta being the case, right? And I would love to highlight ทีมแฟลตเป็น as ทีม well ที่ไม่ค่อย the แพ้ครับ champions that were really พอแพ้แล้ว Karma, right? ลวน Karma? เป็นตั้งแต่ในประเทศ Karma แล้ว has to be on that list, right, Otto? Do not betray me. Yes, Karma, Senna, Camille, and interestingly enough, I was actually surprised that this is still the case. Darius, even after the nerfs that happened to him prior to this tournament, he still is one of our most impactful ใครเข้ามาใหม่ champions. แชร์ให้ด้วยนะครับ And นะ for me, I 'Cause think you that, had- อุตส่าห์ Because you haven't watched ดิ้น the จากที่ episode. นอนจากความไม่สบาย I was looking at enchanted supports, right? I คือมา was อยู่เป็น looking เพื่อนกัน at นะ the Lulu, the Nami, งั้นชวนเพื่อนมาดูหน่อย sometimes Yumi, but what we ended up is hard engaged supports that can make plays. Your Galio, your Rakan, your Set, your Thresh. And this really shows that the teams have figured out that winning those early fights gives them an advantage, and the way to get there ฟังเพลง is เถ to อะ play at their own tempo. เหี้ย Get those supports in, let พี่ them รู้สึก start ว่า the ทุก fights, ครั้ง let them ที่ win the game. มันอนาลิซิสแบบ20 นาทีมันเป็นเรื่องยาวอะแต่เราฟังเพลงแป๊บเดียวมันจะผ่านไป A new place, a new home for a while. Let me feel alive. จริงๆนะ Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel สวัสดีครับ I feel so alive. สวัสดีน้องอัศนีด้วย As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Cause I found my way. Cause I found my way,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  my way. Cause I found my way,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  my way. I found my way, I found my way. เชียร์ใครวันนี้พวกเรา Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, go, go. ได้ดูบุรีรัมย์ RQ หรือยัง ยังไม่ได้ดูครับ แต่เท่าที่ผ่านๆตากกดูน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการดับเกี่ยวกับพูลแชมเปี้ยน No sleep, me, more, more, more. แล้วก็ปัญหาหลักของบุรีรัมย์เลยคือ You see the drippy, I'm fitted up. ไม่มีโค้ด Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the คราวเนี้ย bus. Pick it up, pick it up. พูดเรื่องนี้หน่อยแล้วกันเบาเสียงเพลงก่อน หลายคนบอกว่าก็ประเทศไทยมันไม่มีโค้ดนี่ ไม่มีโค้ดที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะฝีมือถึง
ซึ่งพี่จะบอกว่ามันมีปัญหามันมีการแก้ปัญหาได้วิธีหนึ่งก็คือคุณไม่ใช้โค้ดก็ได้แต่คุณควรใช้ analysis ครับคุณเอา analysis เข้าไปใช่ไหมอย่างน้อยจดสถิติมองภาพรวมอย่างน้อยเข้าไปเตือนนักกีฬาได้อย่างน้อยเข้าไปฟื้นฟูจิตใจนักกีฬาได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ชที่แบบว่ามึงมีดีกรีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ประเทศที่เขาไม่ใช้โค้ชกันเขาใช้ analysis กันครับน้องสมมุตินะสมมุติบุรีรัมย์ตอนนี้มี5คนเอา analysis เข้าไปคนหนึ่งanalysis เอาใครดีเอาไอซอสก็ได้เอาไอซอสก็แมวได้หลังจบเกมซอสดูแล้วจดใครพลาดตรงไหนอะไรยังไงบ้างบอกทีมเฮ้ยตรงนี้มีคนพลาดเขาจะมาร์กเป็นวินาทีกันเลยคุณพลาดเพราะอะไรคุณพลาดเพราะอะไรใช้ตัวอย่างนี้ดีกว่าไหมคือไม่จำเป็นต้องอยู่ในพาร์ทของโค้ชคราวเนี้ยพอเวลาการดราฟพอนักกีฬาแม่งซึมโค้ชแม่งช่วยได้เฮ้ยแต่analysisแม่งช่วยได้อย่างน้อยมันเป็นสมองที่6เป็นคนที่แบบเฮ้ยมึงกลับมาสู้ได้เฮ้ยกูรู้สู้ได้เฮ้ยพลาดตรงนี้นะอย่างน้อยช่วยดราฟได้ตอนหัวแม่งตันกันแล้วเพราะงั้นพี่ไม่อินกับเหตุผลที่บอกว่าก็บ้านเราไม่มีโค้ชก็หลายประเทศรวมถึงประเทศเราหลายๆเกมก็สร้างโค้ชขึ้นมาเองมันก็เริ่มจาก analysis ทั้งนั้นแหละสวัสดีครับซึ่งจริงแล้วบุรีรัมย์เป็นทีมที่ใช้ analysis เป็นโค้ชมาตั้งแต่ต้นนะอันนี้ไม่ได้พาร์ทไวลิฟนะแต่พี่ไม่รู้ว่าทำไมไวลิฟถึงไม่ใช้อย่างตอนที่เป็น RV เขาใช้โค้ดป้อมก็ไม่ได้ดับ 100% นะครับดับกับนักกีฬานะครับหนักไปทาง analysis มากกว่าด้วยเราลองคิดตามพี่ดูว่าเหตุผลที่พี่พูดมันถูกไหมมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องใช้แบบโค้ดราคาแพงหรือต้องอิมพอร์ตมาจากนอกประเทศนี่ไม่มีคำตอบรับเหมือนฉันพูดอยู่คนเดียวบุรีรัมย์ได้ไปไอคอนครับได้ไปในรอบเพย์อินครับก็คือต้องเพย์อินก่อนถึงจะเข้าไปเพย์ออฟถ้าไม่ใช่ที่1เพย์อินทุกทีมครับอย่างน้อยข้อดีได้ไปสเปนส่วนเรื่องบุรีรัมย์มีประสิทธิภาพพอที่จะเข้ารอบเพย์ออฟไหมมีโค้ชส่วนมากก็เริ่มจากนักแข่งนี่แหละไม่จำเป็นอันนี้ดีลูเปอร์อันนี้พี่บอกเลยว่าไม่จำเป็นโค้ชส่วนมากคือคนที่อ่านเกมได้อาจจะเริ่มมาจากนักวิเคราะห์อย่างพี่ก็ได้โค้ชหน้าที่หลักไม่ใช่แค่วางแผนอย่างเดียวครับโค้ชหน้าที่หลักคือดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาให้ได้เหมือนตากล้องที่เก่งจะทำให้นางแบบโพสท่าออกมาดีได้เพราะงั้นมันจะมีช่วงที่แพ้ติดแล้วดาวโค้ชจะเป็นคนดึงกำลังใจออกมาได้ถ้าถามพี่บุรีรัมย์ติดไปคนหนึ่งเถอะโค้ชติดไปไม่ต้องเป็นโค้ชเต็มตัวก็ได้เฮียเป็นโค้ชหรือเป็น analysis ก็ได้ติดไปคนหนึ่งเถอะ
I'm swerving. If a nigga try to holler, she gon' curve him. มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องประหยัดเรื่องนี้เว้ยเพราะว่าพอมันไม่ใช่โค้ชที่มีดีกรีใช่ไหมอย่างลอยอย่างเงี้ยอันนั้นโค้ชมีดีกรีใช่ไหมมันก็จะแพงส่วนอนาลิซิสมันเริ่มต้นมันไม่แพงหรอกมันอยู่ที่นักกีฬายอมรับหรือเปล่านั่นเองแต่ถ้าถามพี่นะมึงโดนอย่างนี้มามึงโดนอย่างเงี้ยมาสองทัวร์นาเมนต์แล้วอ่ะใช้เถอะอนาลิซิสอ่ะน้องรู้ไหมอนาลิซิสอ่ะสมมุติน้องแข่งวันนี้ใช่ไหมเขาจะมานั่งจดเป็นวิเลยนะว่าน้องทำอะไรบ้างน้องเดินช้ากว่าใครตรงไหนบ้างตรงนี้เดินผิดยังไงบ้างตรงนี้เดินดีแล้วยังไงบ้างจังหวะฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงบ้างแล้วเขาไม่ได้ดูแค่ทีมเรานะเขาต้องไปนั่งจดของทุกทีมนะนักกีฬาไม่มีเวลาทำเรื่องพวกนี้หรอกครับน้องคิดว่าจีนมันสร้างโค้ดมาจากอะไรมันก็สร้างมาจากแบบนี้ทั้งนั้นแหละคนดูเกมเยอะๆคนอ่านเกมออกคนจดเป็นวินาทีอ่ะสุดท้ายมันก็เป็นโค้ดเองโดยธรรมชาติแหละอยากให้พี่ไปพากย์จังเลยขอบคุณนะthank you ธีรวัฒน์มันไม่ขึ้นนาทีวะไม่ขึ้นนาทีแล้วแม่งหงุดหงิดวะบุรีรัมย์เป็นทีมที่ให้โอกาสโค้ชไทยนักกีฬาไทยมาตลอดครับนะแต่พี่ไม่เข้าใจไว้หรือเป็นเกมเดียวเลยที่ไม่มีโค้ชRV ก่อนหน้านี้ใช้โค้ชป้อมซึ่งโค้ชป้อมเนี่ยเป็นโค้ชป้อมเป็นแชมป์ของ Mobile Legends มาก่อนถ้ามึงมองว่าโค้ชต้องเป็นคนแค่เคยเป็นนักกีฬาโปรเพลเยอร์ของ LOL มาก่อนมึงก็ไอ้เหี้ยมีไม่กี่คนหรอกตอนเนี้ยถ้าคุณยังจมอยู่ในอดีตอ่ะแม่งไม่มีประโยชน์หรอกมีโอกาสที่เซียนจะไปเป็นโค้ชให้เขาหรือเปล่าไม่มีครับอย่างแรกนะเอาชีวิตไปผูกไว้กับเด็กเกิดแม่งไอ้เหี้ยเกิดเราจู้จี้แม่งไม่พอใจแม่งเล่นไล่เราอันนี้ไม่ได้บอกว่าทีมไหนนะอันนี้แค่แบบสมมุติให้ฟังนะสมมุตินะกูไปจู้จี้มากใช่ไหมกูไปตารางมันมากกูไปยุ่งกับเรื่องแฟนมันมากอะไรเงี้ยเรื่องส่วนตัวมันมากเงี้ยหรือว่าไปบ่นมันมากเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งแพ้แม่งเล่นแพ้เลยแม่งเล่นไล่กูเลยชิบหายเสียเครดิตอีกโมบายไทยไม่มีคนเล่นเหรอมีดิเยอะแยะไปThose London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself they getting buried. Dance with the devil, used to love playing those games. Made some bad decisions that บางจังหวะที่เราอาจจะเรียกว่าพลาดนะครับแต่บางครั้งมันด้วยเกมที่มันเสียเปรียบอ่ะมันถูกบีบให้ต้องเล่นบางครั้งมันต้องลองเล่นเราจำได้ไหมที่พี่บอกว่า RRQ ไม่หมูนะไม่มีใครเชื่อกูเลยไอ้เหี้ยทีมที่แม่งเสมอทีมแฟตมาแม่งจะหมูได้ไงวะทีมที่แม่งลากทีมแฟตไปโบ5ได้ไม่หมูนะ
อาชีพโค้ชนะคุณต้องคุกคีกับนักกีฬาคุณต้องไปอยู่กับนักกีฬาเพียคุณต้องทำให้นักกีฬารักได้คุณต้องศึกษาแผนเยอะมากนั้นพี่บอกเลยนะต่างประเทศอะราคาค่าโค้ชแม่งโคตรแพงเลยโค้ชหายากกว่านักกีฬาแต่บ้านเราอะโค้ชแม่งถูกกว่านักกีฬาอีก6 นาทีแชร์หน่อย Facebook YouTube Twitch TV นะที่จะได้แบบมีกำลังใจอยากวิเคราะห์ให้ดูบ่อยๆเตรียมน้ำเตรียมขนมยังยาวนะวันนี้บอกเลยแฟตวูฟไม่ยอมให้40หรอกแฟตวูฟ43ว่าฮัสกี้ว่าให้แฟตวูฟ43ว่าโอโตรูทให้ทีมแฟต41ลิคูให้ทีมแฟต41เต็มซีรีส์ไปปะ43ไปปะHow you gon' lie when you look me in my eyes and you show me your facade? Show me your facade. How you gon' lie when you look me in my eyes and you show me your facade? Show me your facade. You a lie. You a front. You say anything long as you get what you want. Tryna play me like a ก็ส่งดาวไม่ได้ครับเพจบั๊กอยู่ครับนะฮะเพจบั๊กอยู่โดเนทได้ไหมโดเนทเป็นเพย์พาวได้ไหมถ้าโดเนทเป็นเพย์พาวได้เดี๋ยวให้พี่มดใส่นี่ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้โคตรแย่พี่บอกเลยแม่งโคตรเหี้ยต่ำๆอีก2 อาทิตย์ถึงจะได้ดาวกลับมาไม่เป็นไรนั่งดูพี่ก่อนพอGet out the way and just go and just float. How you gon' lie when you looking in my eyes and you say you down for the cause, but you really here for the ride? You ain't really feeding no sheep. You're a K9 in disguise. Shoulda never gave you nothing but a funky high five. I know we can't go back in time, but I wish I could rewind and get back all that money that I spent every nickel and dime. Cause you alive. กดซับให้แล้วครับพี่ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยววันนี้เต็มที่ให้เลยนอนมาเต็มที่นอนมาเพื่อวันนี้จะได้วิเคราะห์ให้เต็มที่โหพี่แม่งโคตรเสียใจเลยวันนั้นที่พี่ไม่สบายแล้วตื่นมาแล้วบุรีรัมย์แม่งแพ้แม่งแต่เราต้องให้นำจากพม่าเหรออุ้ยดีใจจังพี่มีแฟนคลับเพื่อนบ้านเยอะมากเลยนะครับจากสปป.ลาวจากกัมพูชาจากพม่าไว้โควิดมันซากว่านี้นะพี่จะไปเที่ยวประเทศพวกเรานะแล้วทำวอล์กนะดีไหม
baby, you a ghost. You a demon, and you should float. ใน YouTube กับในทวิตพิมพ์ได้นะครับ อ่านนะครับ อ่านตลอดนะ อ่านตลอดนะ อ่านทั้ง3แชทเลย อ่านทั้ง3แชทเลย อยู่ใกล้ไทยเหรอครับ โอ้ยเชียงรายโธ่เชียงรายน่ะไม่ยาก อยากทำทีม e-sport ครับพี่โมบายทำเลย เริ่มกันเองนี่แหละดีที่สุดแล้ว อ่ะ เราไปฟังเสียงต้นฉบับเขาดีกว่า I mean, we've seen how even though Shy loses his lane, like 1-1v1 scenario, he still can't hold his มัน own ใกล้ถึงเวลาแล้ว after he's unleashed. So it's all about going wild for Team Flash, basically. Choosing Raising greatness. eyebrows. But I know we kept talking about, you know, the mid lane being very pivotal. I know it. We talked about like the marksman as well. So how do you think? Are we gonna finally see traditional marksman, or is it still like wave I think clear, the wave clear, closest wave we clear? get is probably Lucian. Right? Lucian, yeah. Oh, That's that's the true. closest we'll But probably it's get. not bot lane. Yeah, it's not bot lane. Yeah. I mean, You're Danny last time tried putting Lucian in the bot lane, which is interesting because it could also You gotta go have to the karma. Baron lane now. You gotta have karma. Yeah, I know. Karma. Are But you yes. tired of this now, Otto? I keep saying like karma this, karma that. No, Every time karma gets picked, I'm like, wah! it was just. เขียนส I'm กินที่จะเข้า having แพทหน้ายัง เติมตังค์รอไว้แล้วครับ very, very bad memories about yesterday. พี่ว่าผมลงทุนทำทีมดีไหมครับ เกมไหนน่าสนใจ ไม่แนะนำไม่ใช้เงินทุ่มลงไปทำทีม e-sport ว่ะ พี่ว่าทำเล็กๆไปก่อนดีกว่า เพราะว่า e-sport ไม่ใช่ธุรกิจที่ได้กำไรขนาดนั้น And karma. ถ้าไม่ได้มีแบ็กดีแบบมีเอเจนซี่แบบติดต่อโฆษณากับ I want you to do. Okay. Okay, Right. Right. So if you กับ lose แบรนด์ this ต่าง match, ๆได้นะ you got to dance a Filipino TikTok trend. A Philippine TikTok trend. Yeah. You gotta teach me that. I'll do it. You teach me it. I'll do Okay, it. all right. The He's title on. is He's on. yeah, Jumbo Ato. It's on, Let's go. it's on. Okay, let's go. So if he loses, you still get to decide on what you want can him win. to do. บ้าน of เรา course, อ่ะเหยียดตลาดแมส let's not waste พี่ any บอก more เลยว่า time. จ We've ริงๆ talked ตอนเนี้ย about the ถ้า losing ทำตลาดอะไรก็ conditions. ตาม We've นะ talked about the losing conditions. And TikTok now เป็นหนึ่งใน it's time ต for ลาด the ที่ grand ควร finale. ทำ It's Team Flash versus Flash Wolves. And here we go. The draft has begun. โย Game โย number โย one, โย grand โย finale, Flash โบ7 Wolves ครับนะฮะ versus รอบแกรนด์ Team ไฟนอล Flash. This is gonna be แฟดวูฟ very ทีมแฟด intense for sure, and it all begins here แฟดวูฟ in บูทีมครับ Game นะฮะ number one, baby. Oscar. All right, Yes, Flash yes, Wolves yes. versus ส่วน Team ทีม Flash. แฟดอยู่เรดทีม แบนคลาสสิกออกก่อนเลย ตัวเฮี้ยเนี่ยแม่งควรแบน I was thinking of the Senna as well, พี่ไม่ but เข้าใจ this ว่าทำไม thing ปล่อยไว้ was ตลอด I think the Senna would be ครับ a highly contested pick in the series. คาซิก Interestingly enough, คาม่า every time they met, คามิว Flash has always ไอเฮีย primarily คาอะไรไอตัวอะไรที่เป็นคานี่โดนแบนตลอด นะคามิวมันสปีดพุทดีครับเท่ากับว่าแฟดวูฟไม่อยากได้ตัวสปีดพุทตัวแรก เพราะถ้าปล่อยคามิวไว้อะมันเหมือนโดนบังคับว่าต้องหยิบคามิวตัวแรก Your champion is เอาเซนนาออกครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่าถ้ามีเซนนาเท่ากับว่าคุณจะมีกากัสมีนาซัตมีกาลิโอพ่วงมา แล้วมันชนะเลน RQ did against Flash Wolves ซึ่ง yesterday, right? แฟดวูฟอ่ะชอบเล่น Heavily prioritized ชอบเล่นทรงนี้มาก Yeah, you say that Team Flash มัน needs โซน to ง่าย pressure the เจส trap นี่ไม่ต้องพูดถึง to ครับ keep เจส down ออโต้แบน Flash, ไป but ครับนะฮะ first ฮุย two เบเกอร์ bans ตอนนี้แม่ง damage them OP as well, มาก because they play สำหรับ with เจส Karma and Senna actively. So this means that Flash Wolves have a lot of window to work with. Team Flash with the Gragas ban, which means เอา Flash กากัส Wolves ออก have กา a กัส lot of ก็ winning เป็น right ตัว now. ที่โป๊กได้ทำลายโพซิชันได้นะครับ ยังคงเก่งอยู่นะครับ They've been banning Galio กาลิโอแน่นอนครับ in the นะ finals. กาลิโอเนี่ยมีผลเยอะนะครับโป๊กได้ทอนได้ เพราะงั้นเวลากาลิโอมันซุ่มอยู่ในพุ่มอ่ะ has shown that Ờ, even on แล้วมัน Galio isn't that ใช้ท่าพุ่งไปอ่ะแล้วทอนน่ะอย่างน้อยๆโดน 1-2 ตัวอย่างเงี้ยเปิดได้แล้ว Yeah, I mean, แล้วตัวมันซ้อนเพื่อนได้ตัวมันเกือบจะเป็น global skill Yeah. Yumi for Team Flash is okay. Stick- Oh, that's a target take away.
from เอลี่ logging. คือคนที่ So that is เป็นแชมป์ ROV ครับ ใช่ครับ Wait, and เอลี่ an เดียวกัน Olaf ครับ to boot. That means that there is a recon เฮ้ย angle here. ดีนะ And this ได้ also โป๊กมา champions 1 ตัว that ใช่ไหม actually can แล้วก็ได้ตัวพัง Olaf CC มา 1 ตัว runs in ถ้ากับว่า with the Ragnarok. กาลิโอตอนเนี้ย And I wanna just quickly echo on what ไม่ค่อยคุ้มแล้ว Olaf said. นะครับ There are certain เจอ ways to เจอ stop this Garen Flash through crowd เจอโป๊ก control, but กาลิโอ no ถึงแม้ Flash จะมีการเวท they ก็ get เจ็บ attacked. นะครับ They have a แล้วก็มี Garen delivery system. ทางด้านของโอลาฟที่สามารถที่จะแบบว่าทะลวงทอนเข้าไปได้ด้วย We saw that yesterday. You don't have the karma, but then Wow. the Yumi. This opens up a Wow. potential Shen angle as well. Yeah, this is all on Cookie. Flash Wolves is แต่บุ๊บดึงไป still เลท up ได้ over. นะครับ Yeah, นะฮะ they're เพราะว่ามี getting แจ็คกับยูมิ They นะครับ want to really fully แล้วก็ยูมิ support เองจะเป็นตัวละคร Hyper ซัพพอร์ต City. ที่ไม่โดนออลาฟตี เพราะยูมิจะไปสิงชาวบ้าน Also Riven. Exactly. นะฮะ Remember, แล้วก็ Galio, ยูมิ Flash สามารถที่จะ Wolves, สิงแจ็คเพื่อเอาดาเมจ Jax as well นะครับ yesterday. แล้วก็สิงกาลิโอเพื่อเอาซีซีได้ Please react for me. Oh, Yeah, Thank we you oh so no, much. we see this เอามากันอันติยูมิครับ Braum บราม has had a horrendous win, right? Yeah, Because exactly. so we had this discussion yesterday off screen, right? Like we ดามน่า compared สนใจ Braum นะ to ทั้งคู่เลย Leona. Braum ทีมแฟดเล่นเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยเป็นสไตล์ทีมแฟดสักเท่าไหร่ แต่ว่าต้องเล่นนะ Yeah, stronger makes me pain. But I like the let's- Shen ban though. yeah, แบรนด์เชน yes, ครับ yes. นะฮะ แบรน You ด์ can การ say ซ้อน that ไม่งั้นเนี่ย จะมี Western Wind that มันจะกลายเป็นสปิดพุทโอโต้ a very good ก็คือ pick เช on นได้ Flash สปิด side, ฟรี especially for แล้วก็ Lisa, วาร์ปลง but I also วาร์ปลง know that they're targeting มันจะกลายเป็นยูมิอ่ะสิงแจ็ค แล้วเชนวาร์ปลงแจ็ค กาลิโอวาร์ปลงแจ็ค มันจะเอาแจ็คไม่ลง None of those marksmen, right? And how you- แบรนด์ลูเซียน how you ครับ will นะ be able to เพราะว่า realize การโป๊ก potential is by มันมี taking away มันมี the โป๊กจาก Corki สติ๊กอยู่แล้วอย่างเงี้ย พอมีลูเซียนอีกตัวหนึ่งอ่ะ ลูเซียนมันทำ DPS ได้ดี แล้วมันก็ยังโป๊กเพื่อเปิดได้ด้วย The นะครับ most important pick to me right now for ส่วนทางด้านของทีมแฟดแบนเป็นทางด้านของคอกิครับ เราจะสังเกตว่าทีมแฟดแบนตัวที่มันสามารถสปิดพุทได้หมดเลย ทีมแฟดต้องการที่จะทีมไฟท์ฮะ ทีมแฟดต้องการที่จะบวก Garen, right? นี่ Yeah, and also the กู Garen. อยากบวก Oh, there Well, is. Garen is being taken away here by Team A better Flash. I Darius wonder though, I wonder. เดี๋ยวดิ if it's going มึงยังไม่ได้แบนตัวสุดท้ายเลยไม่ใช่เหรอ or Coyote. ทำไมมึงพลิกการเล่นกันแล้วอ่ะ Coyote is the bruiser of the season. Yes, that's Yeah, true. and this is why I think ตัวท้ายแบนอะไรวะ so much more valuable, right? Like if Bruce is willing to play it mid, doesn't matter where the Garen goes through. You การเล่นเนี่ยเป็นสติลพิกครับนะ เพราะว่าถ้าการเล่นแบบว่าไปอยู่กับทางด้านของแฟดวูฟเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าการเล่นคอมโบกับยูมิอีกตัวหนึ่ง Oh my gosh. นะครับ I'm okay with this. You're okay with it against the Garen, right? I'm definitely okay with this. If this is Bruce's โอเค champion เอาอาคาลิมา Garen will just be the center of Yeah. that rock paper and อาคาลิ scissors. เบิร์ดดาเมจได้ดีนะครับ Solo killed. And one thing ก็ to note, สามารถที่จะทำดาเมจกับ Garen ซิกได้ against พุ่งไปด้านหลังได้นะครับทำดาเมจกับทางด้านของออรัฟได้ แล้วก็สามารถกด Wait. การเล่นได้ด้วยนะ Wait ฮะ a minute. Or not. Wait a minute. Okay, so Riven อัน and นี้เล่น Jax and อันนี้เป็นเฟเวอร์ลิตฮีโร่ของชาอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือลิเวนแล้วลิเวนเองก็เติมดาเมจได้ดีด้วย พี่มองว่าอันเนี้ย something Oh my something of God. that sort, right? แจ็คไม่ป่าเหรอ แจ็คต้องป่าสิ And then you have Ellie just เฮียปล่อยตัวกระจุยกระจายเลยครับ ปล่อยเซตไลน์มาครับ Please do note that Ellie was their mid laner last year, so he really knows how to play mages. I know, it's crazy, right? Team Flash, ultimate defense. Flash Wolves, ultimate offense? Absolutely, right? Flash rules, they have all the systems set up. They have ใช่ใช่ตามที่เขาบอกเลยครับนะฮะ ทีมแฟลตนี่คือ กูดับมาเพื่อกันเลย ส่วนแฟลตวูฟเนี่ยกูดับมาบุก I have to be honest. ซึ่ง here, ปกติแล้วอ่ะ Team hasn't done ทีมที่เป็น the ฝั่ง number บุกอ่ะ one จะเป็นทางด้านของทีม pick แฟลต in the auto lose นะครับ auto win condition. แล้วแฟลตวูฟเนี่ยตามสไตล์ I remember ของ their series just a couple of days ago. Jax was permaban. Now it's ชัยนิดไทเปไอ้เหี้ยเขาไม่ให้เรียกไต้หวันชัยนิดไทเปเนี่ยจะเป็นทีมที่ออกสไตล์รับนะครับแต่รอบนี้แปลกทำกันบ้านมาครับ เป็นดราฟที่เล่นยากนะ It's gonna be insane, right? It's gonna ของ be แฟด crazy. วูฟอะบอกเลยว่าเป็นดราฟที่เล่นยาก Flashing, we'd expect the composition that Flash แต่ของทีม has แฟลตเองก็เป็นดราฟแบบ Team counter Flash, pick ครับ but no, it's all about Flash brute forcing the offense that Flash Wolves has. And of course, I know the players already. I know everybody is super excited Yeah. to see the beginning of ดู the ยาก grand นะ finals. Flash Wolves versus Team Flash. Grandin, Omo, do your thing. The grand finals between Team Flash and Flash will start here in game one. Those scores aren't quite right, but that's okay. We haven't got any games yet. 7-game series here, Omo.
โบเข้าไปแล้วครับ1คิวเอ็กซอสตามโบเอาตายแน่นอนนี่ไงไปเพื่อนไอ้เหี้ยแท็กด้วยแท็กด้วยดึงกลับแล้วครับเหมือนจะขโมยเลยแต่ดึงกลับใครป่าโอเคพี่ว่าอยู่แล้วยังไงแจ็คก็ต้องป่าครับเพราะว่าแจ็คเลนมันไม่เก่ง To be fair, he did start the jungle camp off at the same time, so that's a-okay. But you look at the barrel lane matchups. Ysera on this Riven, that was something I was gonna raise as a bit unorthodox. He was pretty good on the Camille. กาลิโอยูมิว่ะ But Riven, now that's a bit tricky. The mechanics, you need to be on point. Starting off with a first blood. ตัวอะไรก็ได้อยู่กับยูมิได้นั้นแหละครับนะยูมิมันหิวถามว่าทำไมเอากาลิโอมาอยู่กับยูมิอย่างแรกเลยครับคือตัวซิกอะตัวซิกเองมันไม่ใช่ตัวเบิร์ดดาเมจมันเป็นตัวแบบก็สแปมสกิลไปเรื่อยๆเพื่อให้กูอยู่ได้แล้วไปเล่นในทีมไฟท์เพราะงั้นเอาตัวอะไรไปก็ไม่ตายหรอกครับยิ่งกาลิโอเองอะมันมีพาสซีฟที่มันกันเวท Yeah, and I think part of the reason why Flash Wolves can do this is you think about their last two opponents. Both teams are not particularly known for มีโอกาสสูงมากนะครับที่อาคาริจะรวย This might work out though. พี่บอกเลยว่าถ้าอาคาริรวยเนี่ย You know, so this is something ซิ I've ก been talking กับ to some support players กับออร่ามันจะเล่น Yumi ยาก is supposed to be lane dominant Wild Rift. Why is that? She hits hard, she hits fast. If you're playing against a weak lane like Ziggs early on, Ziggs Braum at that, you're basically a marksman. You just go out, you สวัสดีครับ auto-attack หนึ่ง them, and that's exactly what we're seeing from Locking and Eason. I mean, even if you ติดไม้ใหม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมเราเลือกอะไรเราเลือก70หรือเลือก90 aggressive items, long swords, and an amplifying tomes to start it off. Team Flash, they've got ruby crystals. That's a bit of a reach. You look at the champions. ถ้าเลือก90นี่กูบอกได้เลยว่าเมียเรียกไปซักผ้านี่มึงคนดูได้ยินหมดแน่เขาทำภาพเหมือนคอมิกเลยเขาพยายามทำให้มันเข้าถึงง่ายครับนะพี่ว่ารูปแบบทรงอ่ะน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Persona 5 มันคล้ายมากกว่าคอมิก It's flashy. You blink, you're gonna miss it. They're gonna get on your backline. They're gonna assassinate you. They're looking to do a ton of damage. Now, Team เอาจริงแล้วพี่มองว่าทีมแฟลกอะคือถ้าป้องกันเอลลี่ไม่ได้เนี่ยดาเมจแทบไม่มีเลยนะ Style works out better. Which one fits how this game, how this matchup is gonna play out? And can I say that we've gone from locking trapped on the Senna to locking trapped on Yumi? Hey, but Yumi actually does damage, so I would not call it Yumi jail. Both do damage. Both kind of do damage. Senna doesn't. You get to a point where you do damage. เลนนิ่งแฟลกวูฟชนะหมดเลยครับ You could be like one hit away, like one auto attack away, and รวยกว่าทุกตัวเลย Yumi doesn't have quite สวัสดี have ค that. รับ A lot less agencies, right? Very different. You're kind of dependent on the rest of your team to get stuff done for you, and Lockie's kind of had to. You look at the teammates you have from Flash Wolves. Exactly. Yeah, do the work for me. I'm happy to let you guys carry, and you อาจ gotta จะต้องวัด Object ตัวแรกครับ from locking ซึ่ง yesterday, Object ตัวแรกเนี่ย I got to the point where I am มีโอกาสสูงมากที่แฟลกวูฟจะไม่เล่นมังกร ถึงแม้ว่าจะเป็นมังกรไฟก็ตาม do their things, นะ let ฮะ their mechanics shine. อาจจะไปเล่นลิฟต์ Trust in me. This Yumi is a perfect example of I mean, that. we spoke to Bruce early on, right? He said, "My team 70 wants me to เชื่อ play พี่ more marksman. I'm going to the mid My team lane. wants me เชื่อ to พี่ carry. My team 70 wants me to carry. He's doing that now. With 90 ถ้ามึงไม่ใช่ห้องเก็บเสียงนะ ไม่ไหวจริงๆไอ้เหี้ยแม่งรับทุกอย่างเลย ban the rest of the competition. Yeah. เนี่ยพี่เลือก70มา2ตัว Definitely have a time and place. Now this Bruce Akali as well. เพราะว่าพี่จัดรายการกับพี่มดไง He's taking Conqueror. He has the healing reduction from the Morellos. Maybe goes for Sunderer later. It's gonna be really effective against these tanks on Team Flash. All right, first spawn is up. Eason's gonna walk into Team Flash. I don't know about this one. Trade some spells. It's the Glacial Fissure for the Flash away. Ysera's looking for the angle as well, but a nice pull back by Zizu. เนี่ยตามที่พี่บอกมา I feel like if you had any support except a Braum there, ทีมแฟลตก็รู้ครับว่าเสียลิฟต์ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเสียลิฟต์ปุ๊บเนี่ยมันจะสโนว์บอลพอสโนว์บอลปุ๊บอะทีมดีเฟนส์อะอย่างทีมแฟลตอะมันจะเล่นยากเข้าไปอีก Glacial Fissure, and then what? We have to see what Flashers want to do. Well, Team Flash have full control, but it looks like ไปแล้วครับกวนตอนนี้ไปแลกไปเทรดมังกรแดงแล้วแจ็คตัวเดียวมันเอาออบเจกต์ไว เอาไม่ได้ก็ไม่เล่นครับไม่สู้ฮะได้มังกรไฟก็ดีครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ซิกไม่ได้มังกรไฟซิกก็ลำบากเหมือนกัน We'll get the Infernal
ตรงนี้พี่มองว่าทีมแฟตวูฟดับดีกว่านะ I love this from Team Flash. They are completely มันก็ไม่เชิงดีกว่า off the lane. แต่ว่าทีมแฟตเขาดับเคาน์เตอร์แล้วทีมแฟตเป็นทีมที่เน้นบุกสวยหลังมาโอ้เฮียมาไม่ทันว่ะลิเวนมาช้าไปว่ะเฮียแล้ว And Team Flash saved ความเฮียตรงที่ Masters region. You guys might โคโยตี้แม่ง here. But I'm gonna run with a done to death narrative. โคโยตี้มันได้ควอด้าเนี่ยแหละ Team Flash Vietnam. We คือถ้ามันแข็งปุ๊บอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Keep in mind back in Sea Champs. ถ้าเอาการเล่นไม่ลงก็คือไปข้างหลังไม่ได้ครับการเล่นมันค้ำหน้า Now Team Flash, it's our turn. We're looking to repeat it. We're looking to beat ทีมแฟตแม่งไฟท์แข็ง And I mean, อันนี้ลิเวนมาช้า ถ้าลิเวนมาไวนะ ถ้าลิเวนมาไวนะโดนหมดเลย แข่งหน้าเนี่ยชายไม่ได้ใช้เบย์เมเกอร์หรอก วาซิล่าว่ะเฮียวาซิล่าทำเพื่อนเจ็บปวดว่ะ You talk about Vietnamese teams, what do you always say? Aggressive, love to fight, and damn do they fight well. Well, Team Flash add a new element to that. Their macro is clean. ไอ้เหี้ยไฟท์เดียวตังค์เปลี่ยนเลยครับ In a series, since playing the regional qualifiers, right? They've dropped games. I believe. Auto said since March. Yes, they've dropped แต่ลากไป games. เลทได้ครับนะ They've dropped the series, แฟตวูฟ and ลากไป now เลทได้ looking so good here. That macro พี่เอาไม้เบา understanding ลงหน่อยดีกว่า has been one of their รู้สึก best ไม้ดังไป redeeming factors in situations where games would Ethan gets otherwise hot. to be lost. Unstoppable They go on for the this Garen Nexus. mid. Yeah, they're gonna get this mid lane turret. เสียกลางด้วย You know what he does with those satchel charges here? He doesn't เรียบร้อย even- เฮีย He's just gonna auto that one. Yeah, all good. ไปเกม2เลยได้ไหมวะ Control here from Team Flash, 3,000 gold อันนี้ up. คือมึงต้องเอาเพย์แล้วอ่ะมึงถึงจะชนะ So they need เพราะว่า to มึง start finding เอาทีมมา leads บุก now, ต้น and เก they ม are แต่ doing it. Well, Flash Wolves ไปโดน also ทีม have to worry defensive about อย่าง what เงี้ย happens in this mid game of this mid phase of the game. จริงๆแผนนะครับ มันต่อให้แผนดีขนาดไหนอะ Close out the game. So, Exactly. มันก็สู้ we're looking to see skill here, play do ไม่ we ได้ still เว้ย want to continue scaling? We now see it equalized, right? Team Flash, they lost that first kill, but with the 5 kills they now have, get themselves a really good lead. We see the Divine Thunder คือจังหวะ out เมื่ for อกี้ a เนี่ย side already. มันไม่มีดาเมจต่อจาก Aggressive ลิเวน option pickups You from can't Team kill him. Flash. You're not gonna This is kill him. a little ambitious. I mean, Shine kill still gets executed. Will go down. Flash will find a kill on the top side. คือตอนเนี้ย He uses face breaker a แฟ little ตวูฟ bit ต้อง early there อ and ธิษฐาน tried to ให้ held แบบ back ลาก for a เกม second ยาวไป longer. แล้ว Maybe แจ็คแม่งเกิด would've ตบหมด waited and ตบหมด maybe ทุก your ตัว advantage would've assembled and saved the day here. I gotta point out a little something, Brandon. So you know we all hate Braum, right? We're not Braum fans on this cast. I don't know. Braum's a pretty cool guy. Yeah, so well, within the context of this game, โอ้โหแรงชิบหาย Braum Olaf, you gotta consider the early game dueling power, skirmishing power that these ยูมิก็ champions ออกของ did. เวทกันนะครับ And Team ออกของ Flash, เมจ they กัน are นะเขาไม่ออกของ using it ซัพพอร์ต to กัน dictate the pace of the game, ก็ tempo ออก of นู่น the น่ะ game. ออก Now, ลู Ysera เดน is 2-0. ออกลาบาดอน A lot of นู่นน่ะ burden's gonna be on him. Eason's been caught out of Oh, boy. position. He gets silenced. He's going back on the turret, but like you เนี่ย mentioned, การเล่นแม่ง Pablo อึดจนแบบ decides where we going. เดินเข้าไปเล่นในป้อมได้แล้วอ่ะ To tank the turret, get his team in, and Coyote goes dominating with another kill. Eason kind of juked them out a little bit there, but it wasn't enough. Maybe if Ysera, you know what was funny เสีย about ป้อม that ครับ situation? Ysera wants ซิก to มันเป็น save ตัวดันป้อมไวอยู่แล้ว Man, I'm coming back. I'm gonna save you. But Eason says, I'm out. I'm bailing out. And because Ysera tried to save him, กลายเป็น Ysero's ทีม entrance แฟต didn't ที่ take สโน him ว์บอล far จ enough. ริงๆแฟตวูฟ Team ต้อง Flash สโนว์บอล got juked for a second, but it's not gonna really matter in the end. And now, เฮ้ย 20 อันเนี้ย seconds น่าสนใจมาก left. ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นมอล 4,000 gold lead for นี่ Team นี่ Flash. นี่ไอเทม The ชิ้นนี้ champions are ของบอม so strong right now, Brandon. ฮะ Sunrise แต่ด้วยความที่ come up ทีมแฟตอยากเล่นเกมไวครับ as well. เอามา Can เพื่อให้ Flash เพื่อนได้เกาะ I think no. เนี่ยปกติจะไม่เห็นหยิบเลยนะ จะหยิบเป็นเดดแบนเพจมากกว่า But he had the gargoyle so ไอเทม late. ชิ้นนี้เอาไว้เล่นต้นเกม So surprisingly, โดยเฉพาะเลย Flash was looked at ได้ as เลือด the ได้เกาะให้เพื่อน Said, I don't think we can fight this, guys. We have to back away. And they do. Well, we look at second spawn coming up. Both objectives up on the map now. Flash will want to pick up the Rift Child. Trade objectives again. This time, Team Flash go for the Dragon. Yeah, and Team Flash, they are not wanting to trade. They do not want to give anything up. This is our game. This is our Rift. We're not going to let you take this for free. 2 items out for Coyote already. He gets to walk over. Zisu's Okay, here well. as well. Although Shine's here as well. Zisu's down the bomb side. They do end up trading. I like that. Did you see what Team Flash just did? They used ได้ the ลิฟต์แต่ว่า redemption ไม่ได้ on the first Flash turret อะ wave to really try to stop the push to สตอม tap. ชาย It's not ตลอด gonna เลยครับ matter. Cannon's still alive. Red But Tower good is try. still going to be procced here. They're going to try and jump in. There we go. Ultimate comes out from Ellie over the back. Bruce. You have to watch out ล้ว for ง him. ล้วง Bruce ล้วง comes in. ล้วงซิก Looking ล้วง for ซิก business, but still dashes ล้วงไม่ in, ตาย tries to เฮีย pick off the Ziggs. ตังค์แม่งน That's one kill onto Shine. The second pickup is done เอา by การเล่นไม่ลงฮะ Bruce down. Coyote เฮีย now เอาการเล่นไม่ลงครับ the counter strike lands, gets the stun onto the Garen. They finish him off. Finally, the shutdown It out doesn't for a team, matter. and Flash will start to chase after. ตามไปเพื่อน Bombs on the map. ไอ้เฮียมึงดูออลาฟเหลาป้อม 2 แล้ว It does not
That's a Flash Wolves. They take a close team fight. They have the Rift Herald steal, but they have Sisu pushing in tier 2 bot. He's got that turret already. มงอีกที Are มง you อีก gonna ที be able to get this? I think no. That's Not the with thing empty about here. Team Flash. Not Not with with empty. empty here. He Now just walks stop in that. for the ขอตูดว่ะ Walks in, hits the eye. The Rift Herald's gone. Doesn't even get a second charge. And granted, that ทีมแฟ is ดตัวเต็ง why อยู่แล้ว I ครับ love Team ถ้าใน Flash. WCS นะ They Southeast never Asia ทีมแฟด lose. ตัว It เต็ง looks อยู่ like แล้ว they might lose a team fight. It looks ไม่ like นับ you เกา might หลี have นะ stolen เพราะเกาหลีไม่นับอยู่ใน Exactly. Southeast Big Asia macro them, but you look at the minimap, you look at what they're doing, and they always have something else going on. Call back to the game they won by backdooring. This team knows exactly what they're doing. Right now, เนี่ย they're ตรงนี้ calling, เห็นได้ชัด "Alright, เลยว่า boys, การเลมเลือด keep มัน them ไม่ล there, ดแล้วอะ stall the push. การเลมมันสโนว์บอล Zisu's น่ะ gonna get tier 2 bot. We're gonna get a ton of gold. ถ้าเงิน Funnel พอ onto ๆกัน our การเลน boss. น่าจะ He's ล่วง gonna แล้ว be a ครับ great boss at the next team fight. And you know what? Team Flash, they win มัน the มี fight มือแดงอะ anyway. It doesn't matter that it's a 4v5. The Rift Herald's down. They still trade evenly. At the very least, Team Flash or Flash Wolves look to that situation against Team Flash and say, well, we managed to get a couple of kills. Cookie got a couple of shutdowns. Bruce got a couple of kills. This will accelerate our carries. At It's the the very grand least, finals, โอ้ right? เชี่ย You gotta ตังห่าง cook a เยอะ little ชิบ we bit. hาย gotta cope a little bit, talk about the good things that Flash Wolves are doing here. But genuinely though, it's not ถ้า actually มัน a พลาด goal. ช็อตเดียวเลย If อะ you พลาด look at ช็อต Flash ตรง Wolves' ต้น team, เกมอะ the ที่ลิเวนเดินตามมา scaling ไม่ทัน is อะ insane. Riven, Jax, Akali, Yumi, even a fifth carry in the form of this Galio who's getting funneled gold right now. They will outscale. It's just, can Team Flash maintain this lead? Can they grow this lead? And knowing Team Flash, I'm gonna say it's yes. Keep an eye out on Zisu's items right เนี่ย now. น้องดู He's ไอเทม going บอ for มดิ Spirit Visage turret. ไอเทมบอมคือแบบ I ไม่ได้ love กะ that วิ่ง against เข้าไปหา Flash เขาเลยอะ กะ Akali, กันเต็มที่เลย Galio, 3 out of 5 of them do magic damage. You're gonna negate a lot of that. You're gonna be a raid boss. เห็นไหม Olaf ตัดเลือด running into the back line. ถามว่าทำไมออก And ตัด it's so เลือด necessary. เกาะ Think มา about all the crowd control that Flash Wolves have. ยูมิมันเลือก On ทาร์เก็ตไม่ได้อยู่แล้วครับ the unlocking, right? Yeah. The fact ถ้า that ยูมิ Zisu's gonna be able ส to กิล run มา them ก็ down, คือ go on He these doesn't targets. care. ก็คือ He ฮิว takes ไม่ down ขึ้น the vessel for locking. สวัสดีค Whoever รั his บ lock is attached to, if he kills them first, he gets 2 kills. สวัสดีมา Even ซู if รา he โน่ goes ด้วย his team gets that open up space in the team fight. I mean, it looks so good for Team Flash. And even as we look at the map state right now, 4 turrets to Team Flash and only the 1 to Flash was, and they had to use โอ้ Rift Herald to get it. Exactly. And Team Flash, when you give them an inch, they will ออราฟ take ได้ a สปิริต mile. วิเศษแล้วครับ Full นะ bot side jungle control from Team Flash. ถามว่าทำไมออราฟ They're ออก securing สปิริต the site วิเศษ with Coyote. อย่างแรกเลย They know ออกเลือด exactly มา what เป็น they're doing. ดีวายซันเดอร์กับ You แบ็คเคฟ cannot แล้วใช่ไหมครับ pressure us on this map ออกสปิริตวิเศษมา belongs to us. กันดาเมจ Team จาก Flash, ยูมิ we're gonna กัน run ดา the เม game. จจาก And I อา wanna คา point ริ out as well, กันดาเมจ Coyote, จากกาลิโอ 801 on a ครับ Garen mid. ที่เหลือตีดูดเลือดเอา 811. 811. 811. It's that easy. If you're He's Coyote, built different, man. if you're This- Coyote, it's just that easy. Yeah, I mean, most players, most mid laners, they say, I want to carry the game. Pick me Lucian, pick me Zad. Coyote says, pick me Garen, guys. I will carry this game. He's doing it in such an easy fashion, starting off Yeah. with those early 4 kills and then continuing to put pressure onto Flash Wolves. You can see now the pace of the game slowing down ดู as ยาก we แล้วอะ approach our 3rd dragon and the Baron Nashor spawn. Every mistake here becomes so critical. This 13-minute mark to the 15-minute mark, we see so many games won and lost off one bad fight. This สู้ is ยาก it. คือตอนเนี้ย Team Flash have การเล่น won. ก็รวย This ใช่ไหม is still a pivotal moment, and I think if you have ไอ้นี่ก็ Flash ไม่ได้จน Wolves, นะ they're genuinely okay ใน with พาร์ท giving ของ it บารอน up. ที่โดน Test ที่โดน the สตอม waters a bit. บ่อยๆอ่ะ If it looks ตัว bad, เซตไลน์เอง get ก็ไม่ได้ out, จน still นะ outscale. แล้วมันเป็นทีมแบบดีเฟนซีฟมีบอมอีกมีซิกอีก Flash in, but you คือ have ทุ to กคน watch กัน out. ซิก Sarah's ได้ a little overextended. ออรับไม่จำเป็นต้องเปิดแลกกระล็อกเข้าด้วย Bruce wants to try เอ and อ get an angle in, ออ but รับ Team เปิดแลก Flash กระล็อก doing ใครโดดเข้ามาก็น่ะ This is ตี what แม่ง Flash ตัวนั้นน่ะ always do. Yeah, they say you pause shit to come in from the bot ไม่ side. ตอนนี้ We're การ gonna เล่น cut ไม่ the มีใครเอาลง We're แล้ว gonna trap in that on your tier 2 mid. Now, Ethan, it's good that he's the one answering it because he is Galio. They're hunting Bruce. This Wait, is they so got smart. they They're got him. so They smart. found Oh, Bruce. Bruce had to flash. No, that's a Nope. flash from Coyote. Yep, it's a blast cone gap. But look at where Bruce is. He has to give this up. เนี่ยครับ This has to be แค่ทุก given. คนเล่น If ล้อม he ซิก tries เอาไว้ to อะครับ steal ซิ it, กยืนหลัง Bruce อะ is coming back. Bruce is They're still gonna looking to get try. back in. I mean, look at where He has a Ellie's great positioned. angle on Ellie. จะอ้อมหลังจะอ้อมหลังจะอ้อมหลัง Exactly where Ellie is. อาคาริ Gets จะอ้อมหลัง walked เนี่ย in, รู้ find เห็น him ไหม out. But Ellie has 4 bodyguards. Do not come near my Ziggs. I think Bodyguard's different game. I think it's TFT. ออรับเป็นตัวละครที่เปิดออบเจกต์ง่ายนะครับ เพราะว่ามีซับเทนเลือดจากส Granted, กิล I'm talking 2 about bodyguards in real life, but look at the dragon here. มันเลย Dragon going เปิด down, มังกร he's แล้ว getting เลือด out มัน of ไม่ there. ค่อยลด Reset. Bruce comes in. He brings in East and delivery system as they jump onto Team Flash looking for the fight. They have to finish off อู้ยัง the สวย Kali, and they เหี้ย do. แต่ไม่ลด The Mass Injustice Alpha เหี้ยพลัง Coyote. การเงิน Now over the back, Coyote still looking to take ไฟนอล them ชัปเตอร์ down.
สวยชิบหายโดนทุกตัวแต่ไม่ลดครับถ้าเป็นปกติต้องตายไปแล้วครับเอาไม่ลงเอาการเล่นไม่ลง What is this team fighting from Team Flash? Flash Wolves, credit to them.
It was about as good as a fight as they were gonna get. Now Baron in the side of Team Flash, they know they can do it. You know why, Brandon? All 5 members are alive. Blinking red health bars, but it doesn't matter because you're all alive. Flash Wolves, Bruce starts off that fight perfectly, like you said, delivering the hero's entrance onto the entire team of Team Flash. But they don't care. They're 4 tanks. They do not care. No way to stall, and Team Flash picked up the first Baron in our finals. And let's just say, if Team Flash end up winning this game, if Team Flash end up winning this series, representing us at Icons, I can think of no better team to do it. Look at how they play. I'm just blown away. And even in fights that seem poor for them to begin with, they're able to make them beneficial for them, able to out-macro their opponents, have decisions. They just look so good. I mean, very frankly, Bruce going in there with the hourglass and sending Eason to drop on them like 5 at a time, and then they run out of it, reposition, regroup, and still win the fight. It's just magnificent team fighting from Team Flash. It really is, and part of it is the draft, part of it is the execution. เฮ้ยมันกระเด็นไปไหนวะ It's so hard to beat this team because Whoa, every time. Omo, Yes, watch sir, out for what happens in the mid lane. I mean, Ellie's caught out position. This is a bad spot for Zizou. This He's is a bad still spot for alive. Ellie. But they get to walk back on the turret. Eason jumps in instead. And Eason goes down. Coyote finishes off the kill. He's looking for a second. เอาการเล่นไม่ลงนะครับเนี่ยการเล่นตัวเดียวก็ปวดแล้วฮะ Zizou runs them down. The counter strike cannot stop the Olaf. The Ragnarok in your face. Team Flash strike back. Flash Wolves, no way to deal with them. And that's why you love the Olaf เรีย Jax บร้อย matchup. 1-0 Just chase down this little Yumi nowhere. หลุดโลกไปแล้ว Bruce says, maybe I can pick you up. การเล่นมันไปได้คอได้ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ Gonna get jumped on. They smell the end angle here, Grandin. Yeah, teleport's coming in. They have the Baron minion wave coming in. 3 cannon minions. Baron buffed พี่ up ปาก as กา well. หลุด Have มือ the พี่ six ไป as เว้ย well. แล้วมัน Satchel หายไปเลย charge หายไปไหนวะ But But fortification is enough. up. Fortification is up, so it's going to be difficult to finish. Eason coming up in Doesn't 7 matter. seconds, but Bruce needs to It stall for doesn't time. matter. He can't the barrier, but he's not going to be able to live long enough. Eason's going to come back in, 2,000 HP on this Nexus. The reckless swing to finish off the kill and finish off game number 1. And Grandin, this is what I've been saying since day 1. Team Flash, they are just too good. Like, how do you beat this team? Well, Flash Wolves should know. They took 1 game against Team Flash in the upper brackets. But still, at the end of the day, Team Flash, it just seems to me like they're an enigma that you just can't crack. You beat them in a team fight, you beat them in a skirmish, and then you look at the map. They're taking my tier 2 at bot lane. You out-macro them, and then you come to a dragon fight, and they kill you 5 for nothing. This team is just so hard to beat. There's so นี่ many ทีมแฟล boxes ตแม่งโคตร you แส need บ to เลย tick. And I don't think any team is capable of doing it. Team Flash are just too good. You just have to be so well-rounded, right? You can't be good They at are just so well-rounded. one individual factor. If you go Yeah. in there with better team fight and team flash, you say, okay, go ahead, win the team fights. Well, I'll macro you. You come in with better macro and team flash, you say, okay, we'll just win the team fights and we'll win the game from there. You have to be well-rounded against team flash. There's no เกมมัน other จะ way เปลี่ยน around it. เว้ย And that's ถ้า why I love this matchup. ต้นเกมที่พี่บอกอ่ะถ้าลิเวนมาทันอ่ะแล้วช็อตนั้นอ่ะไฟนอลชัปเตอร์แล้วลิเวนได้เข้าเกมจะเปลี่ยนเลย The entire WCS, they've got จะได้สโนว์บอล good mechanics. แต่ทีมแฟลตเองก็รู้นะทีมแฟลตเองคือแบบ But it doesn't matter against team ไม่ยอม Flash. They ไม่ do ยอม all ให้ these ลิฟต์อ่ะ things better than เพราะว่าถ้าโดนเฟิร์สเทอร์เลต There's ปุ๊บ something อ่ะ going on in their brains, right? แม่ง Like, กลับ there's มา that- ยาก built different. มันจะโดน Fear สโนว์บอล factor in Flash rules that doesn't exist in Team Flash. Like Team Flash look at a situation and go, 1v4, 4 of them, 1 of me. I think I could take those odds. I think I could take those odds. My team will end the game for me if I lose the fight anyway, right? That's the best part about Team Flash. They take a fight with the odds in their favor. It doesn't matter if it looks bad because the map is in their favor. The draft ไต้หวันเป็นทีมที่ they know exactly ถนัด what they need to do. That first there were dragon fight where Coyote got that triple kill, quadra kill. They know their power spikes. They play around that. Team Flash, this team, it's too well-rounded. They're too good. I don't know if you can say Sổm, an sổm. early game Garen with 1 สม item คำ is a ที่เขา power ว่า spike It is a per power se. spike. Garen, Per Braum, se. Yumi, Team Ting. Garen, Sure, Braum, like they Olaf. know their composition Yeah. so well, right? Like ไปรออีก10 นาทีป่ะ คืออันเนี้ยเห็นชัดเลยว่าทีมแฟลตแม่งคูแชมเปี้ยนกับแผนเยอะมากอะเมื่อกี้นี้น่าจะด้นสดเป็นเคาน์เตอร์พิกครับ I
me going. I love it when you put that thing in motion. I got some things I wanna show you. Just let me in it out that I could have you floating. Pull up to the crib, blow up your spot, I'll make you miss it. Where you looky lost, I know you got 'em feeling sicko. Throwing up them bands, sit back and watch them Billies trickle. 10 นาที 10 นาที They got me focused on that center. I hit it till you tense, come back down to keep it real. So good, I lock it down, I got a crystal for that finger. Got them bitches living, but that shit ain't no thing, cause I mean it when I say I've been on to you, nothing left to lose. Get into the bag, yeah. I've been on to you, I'm seeing how you move. Imagine all the things we get into. I need you to fuck with me all the way. I need it all, baby. Let me see you drop it, drop it. Make sure it's all the way down, but keep it solid, solid. If you hold me all the way down, and fuck with me all the way. I need it all, baby. Let me see you drop it, drop it. Make sure it's all the way down, but keep it หรือ solid. จะตามที่เบสคิดวะ 4-0 ป่าววะวันเนี้ยLike, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me. เกมมันมองง่ายไปหน่อยวะว่าแบบหวังแจ็คเล่น โดนเขากันไม่ให้เล่นเนี่ยเจ็บปวดตรงเจอการเล่นนี่แหละบ้านเราไม่ค่อยเล่นแท้งเล่นกลางนะแต่จริงจีนกับเวียดนามเกาหลีเงี้ยเล่นแท้งเล่นกลางเยอะเล่นการเล่นเล่นซิงเก็ตที่การเล่นโคตรเหี้ยเลยออกสลิงดากัสมาด้วยออกเจาะสโลว์ครับเวลาปั่นแล้วมันจะสโลว์เอาการเล่นไม่ลงจริงแล้วการเล่นเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกของแท้งนะครับออกของเป็นกึ่งไฟเตอร์แท้งนี่แหละออกมือแดงออกแบ็คเคฟออกสลิงดากัสเราเห็นไอ้นี่ไหมไฟที่ต่อจากไฟที่พี่บอกว่าลิเวนตามไม่ทันอ่ะไฟที่การเล่นได้คอร์ด้าแล้วหลังจากนั้นการเล่นก็คือไม่มีใครเอาลงอีกแล้วได้แค่เกือบตายIce dripping, think I'm hot shit in a yellow bucket with the mop stick. I've been jugging jams like wholesale. Everything must go sell. Hitting bitches with the oh well. Need 100 million on the low scale. On my worst night, I'm the best nigga. Wouldn't mess with you, couldn't cap to him. Homie spotted me like 700, brought 1100 right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard in the paint, still blowing kush clouds till I can't feel like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel. Like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me. เมื่อกี้ช่วงหลังเกมที่ปากกาพี่หล่นน่ะไม่ได้ดูเกมมันนะเพราะรู้แล้วอ่ะมันเอาการเล่นไม่ลงอ่ะ That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got 5 on it. จะเหลือเลยครับแม่จะเหลือเลยครับรวยขนาดนี้ Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. นี่ช็อตเนี้ยที่ลิเวนไม่เข้ามา
เนี่ยถ้าลิเวนเข้ามานะตายห่าหมดเลยตรงกลางเนี่ยไม่ได้เบย์เมเกอร์หรอกชายอ่ะไม่ได้เบย์เมเกอร์หรอกร่วมไปก่อนนี่ช็อตนี้ไงช็อตหลังที่พี่บอกเนี่ยดูการเลนเลือดไม่ลดแล้วพอการเลนเลือดไม่ลดก็ทุกอย่างจบครับเนี่ยช็อตเนี้ยแม่งไฟนอลชัปเตอร์โคตรสวยเลยแต่ไม่มีใครตายของมันห่างแล้วเขามีของกันเวทกันหมดแล้วอ่ะตีไม่เข้าเนี่ยแจ็คตีไม่เข้าเฟซบุ๊กอยู่ว่าเฟซบุ๊กเงียบเลย Drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, finish frames on my face. Looking like I'm from the deep. These no Cartiers. Pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. I press the button and the doors go off like. Thought I'd never make it like no way. I'm the real deal, no role play. My days off, that's no days. No, I hustle hard, young rose. E be the shooter, that's cold case. Those on the deals, that's rose. Got no pay, on no say. Okay, this the news, tell them read it. Been the one since the fetus. Don't sleep on me, Tempur-Pedic. That's a no, no, no. Spending dope for no reason. Got a ball head, Mr. Cleaner. Heard the big bags overseas, then we gon' go, go, go. I press the button and the doors go off like.เฮ้ยมาแล้วเกม2มาแล้วลืมเปิดเสียง Now it's game number 2. What are the adjustments? Especially, they were demolished by a Garen Coyote. Oh my god. แต่บุ๊กอยู่บูทีมครับนะฮะทีมแฟดอยู่เรดทีมเหมือนเดิม I don't foresee too big of a change from game 1. I think the game 1 draft was okay. Barring that Riven last pick, right? Your all in didn't work out. แบงค์คลาสสิกเหมือนเดิมแบงค์คาม่าเหมือนเดิมคามิลไหมเหมือนเดิม You want to pull that team, that phalanx apart. Have someone to isolate them. The Rakan, the หรือจะ Gragas. เก็บคามิลไว้เล่นเองได้เฟิร์สพิกบังคับเขาแบงก็ได้นะ When we talk about ถ้าเกิดจะเล่นคามิลอ่ะ Team Flash now recognizes แบงคามิลครับ Flash will play the Yumi. We have a counter. Sunna. Right now, Yeah. it now becomes a series. ไม่ต้องเปลี่ยนแบงก็ได้ถ้าแผนยังใช้ได้อยู่อ่ะ The whole series, That's right? true. Yeah, I mean, we said that, all right, Flash rules will be unkillable, but we forgot the Olaf ignores whatever the Yugi does. Yeah. Final chapter, I'll run you อ่ะ down. เซน่า Yeah, it has been the answer to a Jax, right? And that's what Flash Rules wants. Yep. We'll see if Olaf will be respected here by Flash rules. If it will be, that will be 3 bans on the junglers for this side. Yeah, and unfortunately, Galileo not having the best performance. We saw earlier the unsynchronized move, like Hero's entrance and then final chapter. The final chapter flew, the cat flew. Yeah, and I just remember like what
Team Flash did, right? We didn't focus a lot on Shy in game 1, but every time the Dead final เหมือนเดิม champion gets dropped, or let's say Bruce goes in and they follow up with a hero's entrance, Shy just grabs the target away. Yeah. And Ethan was like, "Where's my friend?" I mean, the final chapter, Ben you Jack don't ว่ะ really get scared of it too much in ปล่อย the กา early กัด game, ว่ะ right? Because Yeah. the damage won't ปล่อยกา come กัดถ้าหยิบ until กา the กัด later หยิบ stages. เขาหยิบกาลิโอสวน This is a บังคับเขาหยิบ Team กาลิโอ Flash อ่ะ saying, "Alright, we gave you one เนี่ย of ที your ม best junglers. แฟดวูฟก็ What ต้อง else หยิบ do you กา have ลิ in โอ your วะ pocket?" Cookie Ribbon? Yeah, หรือไม่จะ also เปลี่ยนแผน that's Flash rules in a nutshell, right? If Cookie gets อ่ะ this- ขโมยซิกแทนครับ if it นับว่า doesn't โอ get เค the อยู่ Jax, he will go for the Riven, but แต่ this- ถ้ากับว่าจะไม่มีกาลิโอ this นะ Flash พี่ว่า rules ทีมแฟดหยิบ saying, กาลิ you โอ know what, we're going to prioritize locking. But there's still going to be the Olaf online. The That's Yumi true. is still on the table, right? Like if Team Flash runs that, I won't be surprised at all. In fact, I think right now as an opening pick, there's so many choices for Team Flash. They first face the Olaf, they're gonna go. ออ for ลา it. ฟว่ะ Yeah, the fact that, usually when we see an Olaf, it's always paired with an enchanter, but Braum is the answer earlier. I would also ที่ไม่ love เข้าใจ to ว่า take ทำไม away แฟด the วูฟ Galio แบน here, คามิลเว้ย because by จริง taking ๆหยิบ away คา the มิลไว้ Galio, เล่นเอง you have ได้ a นะ Galio Olaf and a possible, just run it down กาลิโอ กากัด for Team สักตัว Flash. นะ And you are threatening a possible Yumi pick as well, right? Because Flash Rules will not go for the champion anymore because of the Ziggs. Gragas. But they Gagat. steal the Gragas, it's even better. Displacement. Yep. Right? Now you have a way to run in, you have a way to disengage from the fights. And Flash Rules, no matter what they do, sure you have that Riven. Riven jumps in, you body slam, you cast him away. He runs out of spells, he can't do anything. Yeah, and now Ziggs gets to be paired with a Galio, another tank. So you can say that there is a bodyguard already for Flash Rose. I wonder how Riven, Team Flash will Galio, respond. App. This is an Ash. And Vietnam as a region is really big on this champion. Why? Because it can be มี flexed on the mid กา lane กัด and เปิด on มี the แอด lane. เปิด Coyote. I remember seeing Coyote play that Ash mid, and it's less about the damage and more about the utility that she Yes. provides. She provides vision, she provides a global stun, and Flash Rose, they don't really have a way to เราลองมองเล่นๆนะครับว่า into a fight, right? Like if you คู่ see นี้ Cookie ไป running คู่ล่าง into ด้วย the กัน Riven, arrow, disengage. ใช่ไหม This is คู่นี้น่าจะไปคู่ล่างด้วยกัน Angle for Bruce, perhaps? Or Nakali again? ไอ้เหี้ยคู่นี้แม่งโป๊กยับเลย I want them วอลเล่กับ to You wanna go see it for then. it because ถัง I เนี่ย really ยับ want เล to ย see an Ash punished in the mid lane. I don't see Ash as the best champion, even though แม that น was เช my นครับ answer. ไม่ให้สปิดพุทจริงๆครับ คือคงมองว่าแฟดวูฟเล่นสปิดพุทดีแหละ Best champion in the game, you said Ash. Yeah, like as much as Ash has is value for the utility, Yeah. you shouldn't allow that Ash, if it ends up in the mid lane, to really run away with that advantage, Exactly. right? It's an angle that you can punish. It's one of Team Flash's more glaring vulnerabilities where they put Coyote on his enabler and you get แมนอา punished คาริว่ะ Yeah. When they take away the Braum here, they want to make ซิก sure. ไม่ชอบอาคาริครับ Wait, are they anticipating มัน that พุ่งมา Galio ถึงหลัง will cut in the mid lane? แบมบอม I think that's an overreach มี by Team กา Flash. กัด Yeah. มี If you're a Flash แอช Rose, แบมบอม You're not ทิว worried about you need to really go hard on this Ash pick, right? Yes. Just by picking Assassins or possibly Delusion. Yeah, I mean, Gragas is taken. No Lucian เหมือนเดิม champions anymore available, so ทั้งที่ I suppose เขาหยิบแอดมาแล้วนะ most likely แต่ to กะ go ว่าเขา all ลู in. เซียนกลางไงโป๊ก Yeah, ได้ I love the Lucian ban. It disables the Wow. double marksman, and that means that this Ash is going bot. ไอ้เหี้ย If the ตัว Ash เปิดทั้งนั้นเลย Coyote คือถ้า with the ถ้าโดน army ธนู is one of แอ the ด most เนี่ย standard picks โดนชาม that we ต่อ see in the mid lane. Yeah. And this is what I love, right? The go wild, go free. Yeah. Coyote. เปิดก็ได้ซ้อนก็ได้นะ ตัวเนี้ย He is on a fox. คือตัวอะไรพุ่งมาก็ตามชามได้นะครับ หรือว่า Go wild, go free. Let's go. ซุ่มในพุ่มแล้วก็ชามก็ได้ หรือรอแอดเปิดอันติก็ได้ They have the Garen this time for Flash Wolves. Slightly better for ซุ่ม the- เดียวกับทีมแฟดเมื่อกี้ There's นี้ still ครับ a นะเอาตัวหนาๆมาล้อมให้ซิกได้เล่น mid, right? I think there's an แต่ angle อย่าลืมนะว่าเขาเปิดได้ but เขาเปิดได้ 2 ตัวเลย Thinking Singe. I was thinking Singe as well, but yeah, I think the Corki makes สอง more ตัว sense. นี้เปิด In fact, I was looking at the Ari and I was like, all right, if Flash wants to go for Zed, Ari denies it slightly, so they can't go for it. They fall back to the Corki mid. Flash Wolves. เอาคอกิ Now มา playing passive, not. สปิดครับ Yeah, well, Yeah, I that's mean, it. after That's game the one, right? waters, You gotta right? like เอา step คอกิ back. มาสปิด That's แล้วก็ what ละลาย in แท้ง a nutshell, right? But I expected, a more aggressive pick coming from mid lane, but then again, that's the planning. Oh from my Flash Wolves, right? god Not to be, as controlled as possible. Darius being picked here by Team Flash. Love the Darius pick. A brick wall, a solid. แต่เลียนไม่ต้องออก engage ดาเมจ into ก็ the ได้ area. นะเนี่ย And เฮียเพื่อนมีดาเมจ essentially ให้หมดแล้ว ขอให้เก็บ to เก็บ kill ส the แต็กให้ Darius ครบ to อ่ะ Team Flash. Let ขอให้ alone เน็กซัสกิโยตินได้สักตัวหนึ่ง Darius อะ Olaf, again, a lot of displacement, a lot of catch. The arrow into charm. That is the easiest way to start a fight. But for me, really the คือถ้า strongest point for Team Flash ถ้า is คอกิ Ziggs แยกดัน versus ใช่ไหม Olaf, right? Oh, yeah. Olaf will still แอด really เปิด be scary.
The best part or the good part for Flash Wolves though is they have the execute of the Gary and still. พอกิแยกดันยากครับนะเพราะมันมีตัวเปิดเยอะมากเลย Galio is Yeah. not a problem, right? And one ตัว of the เปิด ways นี่ they หนึ่ง dealt with Galio was that สอง they catch him out, they kill him first. สาม So much pickouts on สี่ the side of Team Flash. If you don't สี่ let ตัว them ที่ get เปิด into ได้ two of the Galio, Flash Wolves cannot fight. เพราะงั้นถ้ายืน Right 4-5 มีโอกาสที่จะโดน 100%. โดนดักเยอะมาก Enchanted Crystal Arrow, Yes. Proto Belt, Apprehend, everything to set up picks for the side of Team Flash, as well as Flash Yeah, be Wolves. careful. The first มี few โอกาส minutes ตามที่ will เบ be สบอก very ว่า explosive, ว่าอาจจะ 4-0 especially now that they have multiple engage options, long range engage options. You have the Ari, you have the เนี่ย Ari, เรา you have the เรา Gragas. แทบที่ไม่เห็น The อย่าง extra แผน attack เนี่ย that แผน cancels ของ out ทีม with แฟลต the อะ battle formation to มี pick แผ up นเคาน์เตอร์เย And อะ that's มาก the เลยนะ formation that Team Flash has to เขาจะ play ไม่ with ค่อย the แบบ Gragas pick, where it's เอ้ย go กู into เซต the มา rift แผน soon นี้แล้ว because กูต้องเล่น it's แผ game นนี้ number ตลอด two อะ between Flash Wolves and Team Flash. And Team Flash start with the leg up, 1 point up over Flash Wolves in a grand final series. Flash Wolves need to strike back, respond back, and we start off with Flash Wolves again moving as a 5-man. Flash Wolves, they have planned their level 1s, but this time Team Flash are going to be a little bit more aware. They're going to play it a bit more safe. Now, looking at the draft, yet again, Team Flash, this is a Team Flash draft. Early เรา game สัง power เกต can เห็นไหมว่า potential fight เนี่ย starting เวลา ability แข่ง from อ่ะ Flash เขาจะไม่ Wolves. ลีดกัน It's a classic ลีดคืออะไร Flash ลีด Wolves ก็คือการช่วยตี Sarah on แบบที่เราเล่นในแรงอ่ะ locking อย่างแรกเลยมันไม่บอกว่าป่าอยู่ไหน ว่าป่าเริ่มไหน these drafts. อย่างที่สองก็คือเลนมันจะไม่แพ้ครับ Exactly how they want it. เลนฝั่งไหนก็ตามที่ช่วยป่า เลนฝั่งนั้นจะแพ้ So game เพราะว่า two, เข้า we มิ see เนียน Flash ช้ากว่า Wolves default back to exactly the same idea that we've been seeing from them from the entirety of the WCS. Do you feel? อียา Bruce, ไอ้เหี้ยแลกกันว่ะ Bruce Coyote in the mid lane. But Bruce did get first blood, so ถ้าไม่แลกจะดีกว่านี้นะ goes into his pocket, but still so close between these two. I mean, the wave doesn't even crash in, so they just come back yeah. into a neutral state. Nothing changes. Nothing Free happens. resets. Free resets for the both of them. The fastest recall possible. ผู้บน I ค gotta รับ say, ดา I เลียส do กับ like ทางหน้าของ the กาเลน launch ครับ of the ดาเลียส pick กิน a กา little เล bit นนะ more, so even though Bruce got the first ดาเลียส kill, แทบที่จะเป็นตัวเดียวเลยมั้งที่ตกกาเลนได้อะ Yeah, Drum's Fist, what is that? Doesn't do anything for you here, Well, right? Stacks bit of health. We're looking to see if Bruce can get to that point faster though, where he has the Hullbreaker, where he has his first item. การเล่นเอามาเป็น Pick up by Bruce, right? So we're looking to see if we can get that เกม first ออฟ item อันได faster. อิง Maybe นะครับ get the silent นะ lane, ฮะ have some ส่วน pressure ทางด้านของ elsewhere. ชาย We saw how ที่เล่นดา devastating เลียส it เอามา was เป็นคอนโทรลเลอร์ from Zissou with the Olaf last game. This time around, คุกกี้มาช้าไปแล้ว onto the ribbon, no longer เพื่อนมาช่วยไม่ได้ด้วย Who got it? I think Zissou still ได้ปะ got it in the end, but he smited a bit ยังไม่ได้ early. Cookie ยังไม่ได้ maybe nearly could have stolen that one away. Sure, I think Cookie was very close to getting there, but yeah, Zissou Oh gets my it God. ultimately in the How end. is Bruce winning these trades? I think he's legit just turning on Gatling Gun and spacing Coyote's Oh skill my shot. goodness. Bruce is putting on a clinic here. Oh on this my Cookie. goodness. And Zissou, now he has to try and walk over. เฮียคอกิแม่งเอาเรื่องว่ะ Well, Chom comes in first, but you have to watch out because Coyote Nai doesn't have his flash. Bruce does. That's the difference. On the toe, first lance. Zissou ช่วยหน่อย looking for the ช่วยหน่อย second, เพื่อน but he levels up in time, but it doesn't He wins matter this, for he the wins reckless this. swing. That level 5 เชี่ picked ย up แม่งแล้วก็ by ล็อก Zissou gets them the kill. Even without the Ragnarok, a half-health Olaf is nothing you should underlook. He has the power and he knows that forces the flash away from Cookie. Like you said, Coyote didn't have flash. That was what Bruce won in the level 1 fight. That helped him out a lot, but at the end of the day, it's still going to be a favorable trade for Team Flash. They get the full clear, they get the double scuttle, and Olaf is doing his thing. พอกี้ออกไร Flash Wolves, I think if you want to scale, พอ it กี้ออกไร seems to me like Flash Wolves have a game plan ดีวาน right เซน now. เตอร์เลอร์ป่ะ It's I want to scale, I want to go to mid to late game. ดีวานเซนเตอร์เลอร์ก็ดีนะ Get rid of this เอาไว้ยิง Olaf กากัส Zissou. ยิง He's ดา a เลียสยิง monster โอลาฟ on it, and it lets them play so aggressive. ได้เลือดด้วย Flash was already expensive in advance, right? They don't really have many เอ้ย left. ไม่ใช่ฮุยเบเกอร์ Zissou still gets to come in with ขอบ aggressive คุณเบ big เกอร์ drops, เปล่า and here we have it again onto Bruce. Issa and the collateral in this exchange. ไม่ As ดี the วายก็ trade ฮุย back เบ with เกอร์ the วะ gambling will take empty down to less than half. Doesn't matter, right? He is the Gragas. He has some fruits. He has the happy hour passive. He's gonna go back to lane, slowly regen up. And it's Bruce! Ignite, but the big one misses out so close to the kill. So very close, and that was because of the assistance that Team Flash gave to Coyote. It's finally them paying back their dues. Team Flash, he said, Coyote, you always come to our lanes. You always gank for us. It's our turn now. And pay attention now that Ali is level ฮุยเบ 5. เกอร์ The next time he resets, he's gonna go mid. He's gonna do the same play, เอาไปสปิดจริง except ด้วย he's gonna have Enchanted Crystal Arrow. I'll tell you what though, Coyote, he goes in there, make sure you get the kill. Yeah. The rest of his team says, oh well, I'm gonna come in, get him low in some health. You have to do the rest of the work yourself. He doesn't quite manage to. No, he doesn't have. He Not doesn't quite get that. enough. It's not enough. It's not enough.
Well, first spawn is coming up now, Grandin. 10 seconds on the clock for that one. If you look at the items across the board, I gotta say, once again, I favor Team Flash. 2 reasons. Items, champions, right? That's the main thing right now. The catch potential is immense from Team Flash. If an arrow บุรีรัมย์รอเล่น lands, เพย์อิน that goes to charm, ที่สเปนแล้วครับ and of course, there's an Olaf อันนี้มันรอบชิงของทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว ที่ 1 ไม่ต้องเล่นเพย์อินที่ 1 ไปเล่นเพย์ออฟเลย Watch the arrow, okay? Watch Ellie. Initial fight starts off. That's a charm landing on the east. เนี่ยโดนชามเนี่ยแหละเนี่ยโดนชามแล้วเจ็บ Response comes out. Save Ellie! But I don't think they can get anything on empty. Yeah, not quite enough. Only 1 out was used. That's the upside here for Team Flash. They only เกมนี้ expect เอลลี่ fast น่าจะเล่นเป็นตัว and โป๊ก still ครับ fish with the arrows. They น่า just จะไม่ได้ need to เล่น buy เป็น time, though. DPS Right now, Empty needs to โป๊ก do กับ this. อันติอย่างเดียว Get ฮะ out over. เปิดอันติโจมโป้งโดน1ตัวชามต่อเป็นไงตายหาแล้ว1ตัว Watch out as Shy comes in, joins into the fight. Look to execute that mob cookie. That should say the triple slash will finish off the Darius. And now Coyote running for his life. นี่ไงทำไมถึงต้องแบนคอกิ He's putting on an absolute performance here, finishing off Coyote with the winds of war. It's going to be Eason and he execute out for Yazera. And that's it. Flash Wolves fight. เอาจริงนะไอ้การเล่นเนี่ยแม่งเนิร์ฟแล้วเนิร์ฟอีกนะแม่งก็ยังเก่งนี่ขนาดเบิร์ดเนี่ยเนิร์ฟดาเมจเนี่ยจัดเมนแล้วนะแต่จัดเมนมันขี้อ่ะเยอะพอมันขี้แม่งก็เก่ง To his credit, that was amazing from Coyote. But look at how split the team is right now. The hero's entrance cut them in half. Bruce dives onto Ellie, knows his job. He understood the mission. Empty just made it back in time, but it's too little, too late. And Sisu, he would have killed them both here. But you know what? A low health Olaf hates. He hates that. ข้อดีของทีมแฟลตคือไอ้ที่จะบอกว่าข้อดีก็ไม่ได้เพราะว่าเอาจริงในลีกบ้านมันก็ไม่มีใครสู้มันได้แล้วนะแต่ทีมแฟลตอะซ้อมกับต่างประเทศเยอะครับ Arrow just comes flying right by. They were afraid of the dive. But it's changing this. No, it's okay. Nothing's gonna really happen. Empty's here as well, so Flash will make the right decision, not overcommitting here. ฮุยเบเกอร์ตามที่เราว่ากันไว้ให้คอกิเป็นตัวสปิดนะครับแต่ฟังพี่นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คอกิสปิดนะทีมแฟตจะเปิดด้วยแอดนี่แหละจะเปิดด้วยแอดนี่แหละจะเปิดด้วยเอนชานเอโร่นี่แหละแล้วมันจะกลายเป็น 4-5 เว้ยI mean, they have the Ziggs, they have the power to keep things going if they need to. เฮียสคิปไปเกมหน้าเลยได้ไหม Oh boy, nice pickup again. I mean, Bruce is always in the right spot, the right time. Ellie has to flash away. Empty comes in, protects his 80 carry, but Coyote. He messed up the body slam. He was in the minion wave. I think what Empty wanted to do here was he wanted the body slam to get close and use his cast to displace Eason back into Coyote. He didn't see that he was in the minion wave. I mean, especially since พี่งงแฟลตซีว่าทำไมแบบชอบเล่นรีเวนจังวะบาย That's it. And that is exactly the play that this team comp looks for, right? Yeah. The arrow, the charm, ไม่มีเฮียอะไรให้ดูไม่มีเฮียอะไรให้วิเคราะห์เลย which is therefore, you know, a moral support, I guess. And that's exactly why Eason has to be with Lock. ถ้ามองกันตามตอนนี้ก็คือเซาท์อีสต์เอเชียไม่น่าจะมีใครสู้เวียดนามได้แล้วครับ Where I would advocate for a Ziggs to get a QSS. QSS over Jonius this game, genuinely. Well, that was exactly It's what I all was gonna about the catch ask. potential. That was all I was gonna ask. I was gonna ask, are we gonna see a Quicksilver slash pickup You here have to. by locking? Look at how Team Flash wants the team fight. Their comp has one clear goal. We need to make picks. We get it messy. Olaf runs in. Darius resets. 2 เกมแล้วนะที่โดนออลาฟ No fight can start without Coyote and Ellie landing some spells. Granted, you have a Flash body slam, but that's reliant on the Flash cooldown. I mean, we see multiple Mercury threat pickups here by Flash. Was the 4 on their side? Yeah, that's exactly. I mean, what the tenacity matters here. Like that split second where you're crowd controlled, locked up, is a second where you're not contributing to the team fight. That could be the moment that you lose the game. And it's not just that. ได้กลิ่นความท้อ CC'd for 1 second too long. It allows someone else from Team Flash to come in. คือเกมเนี้ยพี่มองไม่ออกเลยว่าคอกิแม่งจะได้ดันได้ยังไงอะ I'm advocating for the Quicksilver Sash here.
Okay, look at Bruce เนี่ here. ย He's off โดน the เปิด side now. He has that Hellbreaker pickup. It's but it's ฟู dangerous, ด especially with ส the โล arrow มา now. ฟู Chasing in, ด his โอ้ arrow โห comes ดีไม่ through. โดนอันติ Shot เหี้ย spot โดนอันติก็ตาย sidestepped by the Corki. An amazing job done by Bruce to get away from the gank. Yeah, I mean, I'm hearing ohs from everyone around, but that was not lethal. He could not kill him there, guys. Relax. Once the arrow missed, that was it. Sure he could have. No, Come on, believe. He has exhaust. Once the arrow Believe. lands, once the เล่น arrow เป็นบิว moves, ส I โล saw the ด้วย flash นะครับ come นะ through. ฮะ They're onto Eason in the mid lane here. The rest of his team is going to start walking in. Cookie's going to contribute into the fight. Zissou now has that right cross. มึงบวกเหรอมึงบวกเหรอ But they come back in. Eason walks in. But the undertow not enough to finish off the kill. Down to the bottom side. Bruce gets killed off. And you might say, Zissou, what was เล่น that เป็น flash? บิว He flashed ลูน to คิงแล้วก็ pick น่าจะ up ขึ้นเป็น the แบ็ค axe. เคฟต่อ Flash 1 centimeter. บิวสโลครับ ยิ่งยิงยิ่งสโล Doesn't kill him. It's okay. His Sarah's running in now, though. They might มี be โกโบ able to แบ find น the พลิก flank, ไหม but it's ยังไม่ not มี easy ครับ enough. นะฮะ Too far away. The recalls channel through. And Team Flash just like that, even up จ to ริง kill ๆ มัน line ไม่ once จำเป็น again. ต้องโกโบแบนพลิกหรอก เพราะว่าแชมเปี้ยนมันใช้ได้เยอะ แผนมันเยอะเกมเนี้ย 20 seconds to the objectives. Let's just breathe in, breathe out, and pay attention to this next fight because this is gonna be the one. พูดไม่ได้แล้ว Set or break set. คือตอนเนี้ย presences up on the side of 6-6 ก็จริงนะ Flash แต่กาทิ้งได้ละ blocking. So if they find Bruce, if they find Cookie, เพราะว่า if they find Eason, แผนมัน that might แผนมันสู้ไม่ be ได้ enough for Team Flash to เนี่ยเขา start ปล่อย with. เขาปล่อยคอกิปล่อยคอกิดันเลยครับ Contribution is still going to be behind in gold compared เพราะ to ยังไง Zissou, ออบเจกต์เนี่ย making it a difficult fight มันก็กลายเป็น for everyone. 4-5 Even มันโดนเปิดก่อนน่ะ just on base stats alone, it would have been a difficult fight. เนี่ย Now โดน he ชาม has ปุ๊บ harder, เรียบร้อยแล้ว right? There we go. เนี่ย Eason โดน gets ชาม caught ปุ๊บ out. เรียบร้อยเลย This is a bad situation for Flash Wolves. เล่นไม่ได้แล้ว Need to try to โดน reset ชาม โดนบอดี้สแลม We don't need to chase. นะ You're out. โดน Why you have ดึง Bruce entrance? We get dragged for free. Exactly. Team Flash say we just ถ้า want แอ the- ด just มี want the dragon. แล้วแอดนี่ Wanna คุม keep it เลน going. อย่างดี Reset. อ่ะเปิด Oh, อัน in ติ with the ชาม arrow. มา Get เรียบ him ร้อย in ดึง hand. ซ้ Got the shot, get the body slam. Pull them in. The ำบาย package จ้า get them out. เนี่ย Starting ยิง to ฟรี run away. แล้ว Cookie แอลลี่ยิง being ฟรี carried แล้ว in. The exhaust is going to prevent him from dashing out, but still chasing forward. We want to finish off the kill. Slam comes in from Sarah, takes down Empty finally there. Trades back and forth, but I still call that a win for Team Flash. They เนี่ย get โดนวอลเล่ dragons. ตลอดเลย They want a little bit ยิง more here, but ยิง Coyote has ยิง no ยิง outlet. ชามตามเห็นไหม Flash, nice. แล้วจะสังเกตว่ามีแต่สโลมีแต่สตันมีแต่อะไรหยุดที่แบบทำให้คือเกมเนี้ยคีย์หลักต้องเป็นอาลีเลยอาลีชามง่าย You're fighting for regional pride. You're fighting for a better seat at icons. You don't want to take these risks. Okay, we're going on to the Rift Tower. Well, Flash Wolves are at the very least. Team Flash a little bit late on the response. Won't pick up the teleport. นี่ so we ไง just หย่อน go หย่อนกัน He got นิ่ม away ๆไอ้ with เหี้ย the axe. I don't หย่อน think กัน he fighted นิ่ม because he had no vision. It was a lucky Zissou! axe. Unless the Hawkshot gave him vision. I'm not sure if that was the case. We'll need someone to check on that. It's either Hawkshot vision smite or he just got it ๆ with เอา the วอล axe. เล่ซะหน่อย I think he got it with the ส axe. โล That เขา would ห be น่อย hilarious. That's that he has smite เออ still up. พุ่ง I เข้า don't มา think ยิ he ง used ยิง smite ยิง that ยิง fight. ยิง Cookie, สโล he's สโล angry. สโล He's สโล looking for revenge. ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เดินหนืดกันหมดเลยเห็นปะ Pulled it off, though. Oh my goodness, and Team Flash, they แอด get a เปิด win in top lane. They ถอย get a หลัง win in ไป mid แล้วเดี๋ยว lane. หันกลับ They มา get วอล the เล่ Rift Arrow. เดิน They ถอย will หลัง take ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อน everything. กันให้ Flash Wolves are desperate at this วอล point. เล่ Who is your เดินกลับ initiator? หลัง Is it ไป Cookie? เรื่อย Is it Sarah? No, they can't go in there. And he's going to get caught out before the fight starts. We saw what happened. He got chunked. He got dropped low. He couldn't re-enter. I mean, Their Team comp- Flash just knows exactly what to do against Flash Wolves. Exactly, and Flash Wolves, their comp wants to do one thing, Brandon. What is that? ๆ ถามว่าคอมของแฟตวูฟดีไหม คอมของแฟตวูฟดีครับ แต่ทีมแฟตเลือกมาบวก ทีมแฟตเลือกมาแบบถ้ามึงดันเมื่อไหร่ปุ๊บแบบกูเปิดอะ Right? What was that? Was it just his presence? I didn't even see his animation. To be fair, แล้วอีกข้อดีหนึ่งที่คนลืมไปนะครับ คือแอดเป็นตัวที่คุมวิชั่นดีมาก That's a great taunt though, but Team Flash, Look at unfortunately, won't be able to just walk away. Cookie's trying to chomp แอลลี่ Bruce แตก looking for the final shot to finish off the kill on the Ellie. Zissou's over the back will take down, locking a เฮ้ trade ย on เอา both เรื่อง sides. อยู่ Now เว้ here's ย the kill off the chomp. สับมันลูก Bruce flashes to the wall, managed to kite them away. Cookie's been ไอ้ caught เหี้ย in เหมือนได้เปรียบ position. นะ Side comes in, finishes ตอนแรก off เหมื the อน kill. ได้เปรียบ Captain นะ comes in. They do want to finish off. อาลี Team ฟรี Flash, ครับ well, อาลี they เป็น can't ตัวดาเมจ go นะ on the target. We'll finish off Flash Wolves instead. This is Wild Rift. This is the Vietnam region, the most aggressive, the ใช่ most this is decisive, Wild and Rift dare I say the Wild best Rift มันอย่างนี้แหละ region we have here in the WCS. Team Flash, the latest reps from Vietnam, they are making ให้แม่ง 4-0 ไปเลยไหม statement เหี้ย in the finals. The furthest Flash Wolves have ever got. This coming this close to winning the WCS. And game number 2 looking like it's going to go to Team Flash instead. ออก Abyssal มาด้วยครับนะฮะออก Abyssal มาให้ตัวกากัสแรงขึ้นตัวอาลิแรงขึ้น No, it does not. คือคีย์ดาเมจ It does not เกม feel เนี้ like จ a ริงๆ 10 แล้ว game. คืออาลิ And that's because Team Flash, they play a bit risky, they play a bit on the knife's edge. They are ตัว such แอลลี่ a เป็น fun ตัว team ทำ to โพซิชัน watch, มากกว่า but at the end of the day, they always
เป็นตัวโซน You might win the fight. They'll win on the
the map. If you don't win the fight, they'll take you, they'll take the map, they'll take everything. This is a team which maximizes their gains, minimizes their losses, and they're so hard to beat. And so much of this happens as they initiate. They want to finish off empty here, but they can't โอ้ finish ใคร off จะ the kill. ตาย The ดูดิ Gargoyles keep them too ลุม tanky. 4 ตัวนะเว้ย เปิดซ้ำด้วย Again, it's going to be caught ยิง out. The ยิง ignite ยิง comes in. ยิง They get to finish โบ๊ะ off the kill. That's the ไอ้ first เหี้ย time น็อกซัสกิโยตินมาแล้ว a second pickup. ตี The upper hand pulls back Koki. The flash away from the ribbon. He knows he has to run. นี่ไม่ถึง Not ไอ้ quite เหี้ย enough. It was nearly a pop-off angle there, but the flash from locking saves him and saves his team as well. Now Team Flash, I said เป็นตั้งแต่ RV แล้วนะ yet again. แฟดวูฟมันชอบเล่นมาโครแมปแล้วมันเจอทีมแฟดบ้าทะลวง Flash Wolves watch as this one is slowly going down. Too fast. มาโครไม่ได้เว้ยมันชวนทะเลาะตลอด 3,000, 2,000, 1,000 gone There we just go. like that over to Zissou again. And they want more. And they go for a fight. I don't think this is a fight, Omo. Team Flash, man, what can I say? การเล่นมันก็ไม่กลัวว่ามันมี Look at เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง the ไอสัตว์ shot ชาม later ซ้ on. Eason joins in, but with the package, Bruce will get enough space to get away. They trade back Okay, the onto equalizer. Zissou. An equalizer comes out. Eason dashes back in. Pole comes through the upper hand. โอ้ย Used อัน here, นี้แรง but he doesn't have his เหี้ย ultimate, so Shai should still go down. But a nice double kill out from Cookie as Team Flash. ๆ ต้องดู were อาลิ poised to close อา out ลิ the แร game. งแบบแรงสุดเลยแรงสุดใจอ่ะ Flash is out the redemption. All right, I need to catch my breath here. I need to catch my breath. I need to take a second and figure out what I just saw. It starts off with Cookie. Great attempt on the team fight from him. And Locking at the end of the day nearly picks up the cleanup kills as well. But Flash Wolves just missing that bit of damage from turning it all around. You look at the goal, 9,000 lead for Team Flash. They're looking like they're going to get a third dragon here as well. เกมนี้แม่ง But ดับ Flash ไม่มี Wolves, ทรง they เลยว่ะ keep เกมที่แล้วแม่งยังดับแบบ because of the champions that they have, the team fighting prowess of these champions. Bruce, his เกมที่แล้วดับ package ยังพอ that มี was ลุ้น huge. บ้าง Sorry อะ for แต่ debating เล่น the แพ้ credit. It's not เล่น equalizer, it was just a เล่นพ package. ลาด But it made such a huge difference. He zones the team, he chunks their health bars, and Cookie here, nearly a Coyote pop-off แม่งเก่งว่ะ performance, not quite enough. They're missing that bit of damage. If Bruce didn't get caught, if he was half health at least, he could have turned that team fight around. I mean, I think this is just an absolute case of the ability of Flash Wolves to play from behind. They are comfortable. Not quite enough against More Team Flash. comfortable. ไม่พี่เห็นสภาพตั้งแต่แอดมาแล้วอะว่าแบบมึงต้องโดนเปิดแน่นอนอะถ้ามึงคิดจะแยกดันอะ Flash Wolves, there's no breathing space. They can't catch เนี่ a ย breath. การเล่นเดินไม่ออกนะครับโดนแอดยิงเงี้ยครับเนี่ยไม่มีใครเดินออกเลยโดนแอดยิง Out for Shy, but they get the kill either way. The Enchanted Crystal Yeah. Arrow finishes that one off. Cookie ที่โดนแอดยิงเดินกลับไม่ได้ครับ going golden in stasis will mean a second kill delivered to Team Flash. And I could not tell you พาส that ซีฟ was แอ a ด read คือ or that ยิง was แล้ว reaction สโล time ว์ from นะครับ Coyote. But he interrupted Eason in his Justice Punch mid-air. He was flying like Superman. It doesn't matter. Get chomped, it's all over. I mean, he's just that good, honestly. They're all just that good. Flash โดน Wolves, การกัด you ถัง get สโล credit ก็ that ชาม they're ง่าย playing แล้ว from นี่จะโดน behind. วอลเล่ Team ของ Flash. ของแอดสโลก็ชามง่ายแล้ว Not นี่ many เปิด teams วิ can ชั่น do อี this กเนี่ย against Team Flash. Hold them out right outside the base, like what we see from Oh Flash my Wolves right now. goodness. But เรียบร้อย Team Flash just do it so ไอ้ well. เหี้ย Running โคโย from ตี้ by เล่นง่ายชิบ Sarah. หาย As Team Flash will be happy with that exchange. Yeah, they're gonna back away. การเล่น They're กลาย gonna เป็น get หุ่น the กระป๋อง inhibitor. เดิน They're โง่ gonna ๆเลย get อะ the กลายเป็นคนใส่เกราะแบบไม่มีสมองอะ That Inferno Bomb versus that Ash Arrow. Both of these guys are just throwing out their spells. It's such a short cooldown at this point in the game. But I want to break it down a second here. การกัดจะเอาจบแล้ว You're amazing. Coyote, you're so good. But look at Shy, look at Ellie, and consider what they've been ลูน doing คิง in แบ็ค this เคฟ season. แล้ว What do ขึ้ you น think เป็น of รีมาย Shy? ไอ้ Lucian นี่ Top, เลยว่ะ carry champions? ไอ้เจาะใหญ่ Sure, อะ hold on, let's see Sarah. They're gonna catch. ที่มาท่อ Doesn't อะ matter, he's That's so just it, good. right? You get He's caught a in Sarah. Garen. They're gonna kill his Sarah. Oh, we But ain't now got the in. shield comes through from Eason. Actually, the response back. They're looking to take down Coyote. They get the kill over. Eason picks it up. A bit too greedy there from Coyote and Zissou. I started talking because I thought it's not an angle for you to go for a play. Surely that was gonna be the kill, right? No, it's Garen, right? I thought no way you go for that play. He was but gonna Team get the Flash, Coyote was gonna get the kill if not for Eason's shield. if he ignited him, he kills him. Well, Eason's looking for engage again, This but is I their mean the chance. arrow just blocks them out so เดินไม่อ well. อก As เดิน Eason ไม่ออก walks in, now เดิน he's ไม่ออก got an angel. You couldn't kill him once. Now you have to kill him twice. How do you get that done? Bruce is over by the side, looking to use the Gatling gun, trying to find some space for his team. นี่ And บอดี้ Eason สแลม dash ใส่ in แม่ง with เล the ย body slam. Bruce ยิงมัน took เพื่อน over. Dice will be able to finish off ยิง the มัน kill. มันก็เดินไม่ออกกับเพื่อน Flashes away, ยิงมันยิงมันยิงมัน chasing them down. Watch out as Shine now fights the 2v1, fighting the good find for Team Flash. Coyote set, packing. อุ้ยสตันนานกว่านี้ไม่ได้ The pull back สตันนานกว่านี้
นี้โกง ultimately, but he gets smashed by the reckless swing and a double kill. Alfred still chasing after. บายจ้ากาเลน One of the two กาเลน last มึงไม่มี remaining ทาง members สู้ of ได้เลย Flashpool. And TP's come in, Team Flash, they smell it, it's game, they're gonna go for the end. They ปล่อย get แม่ง the ไป rock ปล่อย in แม่ง the ไป mid จ lane. บบ้าน There's ลู only ก one person still defending. It's Bruce around the nexus, but the arrow comes in. It Oh, I misses. love The that. charm misses too, but Bruce still has to try and defend. Brilliant attempt from Ali. ยี่ It นี่ looks ชาม like ไม่ they โด would นนะ not โดน be ส able กิล to ห end นึ่ง this อย่าง time เดียวนะ around. A bit too bloody, จะแตกเอา having อะ a little bit too much เนี่ย fun here. ปัก But Team ปุบ Flash, ปัก there's no doubt that they've secured the game. There's no doubt they're the favorites in this series. And now I'm gonna go back to my podcast and what I was talking about with Shy and เชีย Ali. ร์บ้าบวกชิบ Keep หาย in mind their roles in this series and how they've been setting up their teammates to succeed. When you think about Shy, Lucian top, Camille, Riven, he plays carries, right? This whole series he's been playing a tank. He knows Ysera will not punish. He's been doing an amazing job. His apprehensions have been so on point, and Ellie as well. Used to be the mid laner for Team Flash. And remember, he was the guy that played Aurelion Soul mid. He was the guy that played Ash mid. Now he found his role in the ลิ Dragon เว่น Lane. ก็เล่นไม่ได้ He's นะ doing เกม an เนี้ย amazing job ลิเว่นเข้ามา finding ก็โดน the ดึง arrows, โดน finding บอดี้ the สแลม engages, โดนโป๊ก setting up โดนส for โล Swing ว์ Coyote to ไม่ look ถึง like heroes. ไม่ถึง I mean, ตัว frankly, when you look at Team Flash, I don't look at individual roles. I'm looking at a team of players, each one fulfilling a specific Yes. part. And they gel so มึง well ต้องแบนออร่าปะล่ะไอ้เหี้ยมึงสู้ออ And ร่า Team ไม่ได้ Flash เลย now position themselves around the Baron again. Eason's once again looking for the entry, but only spots out empty, so decides not to pull the trigger. And that's what Team Flash does so well. They position themselves so very well. Each member knowing where they need to stand, what their role is in the team fight. Now Baron is in the sights for Team Flash, but what can Flash Wolves do? They know they cannot check this. They have to use Inferno Bomb because why? Look at the comp of Team Flash. If you อ้าว walk close เปิด to อันติ them, อย่างงี้ if เขา they ก็เปิด smell ดิครับ you're gonna get chain CC'd exactly like this. The Flash moment away! he sees him, he has to flash. Eason Flash! flashes out. Who's gonna go in? Baron's going Nobody. down to Team Flash. They have to catch someone off. Eason gets caught Calm, again. right? He has to taunt, though the upper hand comes out. นี่ Eason เข้าไม่ wants ถึ to ง get ในเลย five น้อง back เห็น for ป่ะ his team. This is a Nice off reset. away. Eason will not be able to It's a get away. reset. The reset comes เหี้ย through สโลว์ from เต็มไปหมด Shy. Looking for a second pickup on the Goki. เปิดอันติ Checking for โดน some เป้งเข้าไป arrows across. Looking for his No, third no kill. It pressure. gets denied by the hourglass. But Team Flash will not be denied their win angle. Team แบนออร่า Flash ทีมแฟลชจะหยิบ is คาซิกนะสิ just too มัน good. ต้องลุ้นแล้ว This is the team อย่างน้อยคาซิกก็ which you can't เออ beat, you cannot เขาเรียกว่าไง beat อะ them. คา I mean, ซิก going คือ to Icons รู้ว่ามัน and เอาออบ watch เจก this ต์เราก็ game. ยัง Think ส about วน what กับ you're มัน gonna ได้ do ใช่ปะล่ะ And blow after แต่ถ้าไม่ blow, แบน two ออร่า strikes นี่มันก็เป็นอย่างนี้ right อีกเก away. มนะ Series 2-0 to Team Flash. It's a best of 7. We're in for a long haul here. It's a marathon, not a ไม่ sprint. ไหวไม่ไหว But Team Flash, they've ไม่ been ไหวไม่ไหว sprinting every single game, playing two different identities, playing different styles, adapting from what they normally play. What do they normally play? Can I just say this is absolutely a sprint. Have you seen my heart rate right now? What is your heart rate right now? My Out of heart curiosity. rate right now was 113. That's not that high. You're a fit young man. That is a sprint. I am right here sitting talking about League of Legends Wild Rift, and my heart rate is 113. You know whose heart rate is beating that quick as well? I think every Vietnamese region fan is watching this at home. This is the emergence of Vietnam as the prime region, as the best region อีกทีม in the entire WCS. It's not over แฟล yet. ช It's วู the ฟมัน best ดั of บตัว 7. มาให้ And บัง Team คับ Flash ไฟ man, ง่าย they ด้วย look แหละ so good. I mean, they run into this game, start things off. First game, we saw Flash try and pull something special that they did in their games against RRQ. Didn't work out. Now Flash will go for a composition that looks entirely like them, wholly like them. And then we see Team Flash respond with a composition that puts them down as well. Exactly. I mean, Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the ว่า bus. 40 ว่ะ Pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your ทำไมมันแบนคามิววะ Boy, I got God, don't fear. ถ้ามันจะเล่นสปิดจริงมึงเก็บคามิวไว้เล่นไม่ดีกว่าวะ Like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Those
shade, that's a no. Go high, go low. Like spinning in a ถ้าเราวันนี้ได้พักไว cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10 to 80, my save ons. Take to the top on the baseline. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Non-human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Jordan number 7, he's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up.มันไม่ได้ออกฮอมา มันอยากบวก มันโดนบังคับบวก 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't, it can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky. เพียงคิดว่าทีมแฟดจะย้ำแค้นแฟดบุ๊กเหมือนเดิมไหมโอ้ดูทรงตอนนี้แม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะ มันดับแพ้อะ That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, 12 can't really stop shit, so I'm still pushing like a mosh pit. Ice dripping, think I'm hot shit. In the yellow bucket with the mop stick. I've been jugging jams like wholesale. Everything must go sell. Hitting bitches with the oh well. Need 100 million on the low scale. On my worst night, I'm the best nigga. Wouldn't mess with you, couldn't cap to him. Homie spotted me like 700, brought 1100 right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard in the paint, still blowing kush clouds till I can't feel like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got 5 on it. Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, ball up fist in the air to the flashlight, yeah, hands up in the air till they gun me down, I keep it 100, they crunching the numbers, I'm getting wild,
ลูเซียนปล่อยไม่ได้ดิปล่อยแฟตมันก็หยิบอะแฟตมันเก่งลูเซียน Why they trash to the chore on my list? Added this orbit, I saw with the pen. I'm eating good, Miss Caloric as shit. I sipped the potion and poured it. I on the tide when she poured it. Opportunity knock at the door, then I grin. They rush for the doors, then they open like bitch. Pin stroke, game cold as the fridge. Sound wave for like more than the clicks. Cowabunga, surf the word for my shit. Ayy. Been gritty, don't pity, they full thing with me, been real, fuck trending, I'm hype, I'm litty, been this since scrimmage, don't play game with me, I volley these hits like I play tennis, I drink this shit, now I live it, don't pitch me, I live here at the top of the titty, said I run this shit, how I jot it with the pistol, why they flop with the vision, jaw drop, when I spit it off top, little bitch, me to these 7 figures, catch the fade when they chip me, bet I count it down to the penny wave, ay, heavy is all on my mind, I've gotta make that edit, wait, bet I might spark that wildfire, rebel, when I breach, funhouse active, yeah, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air to the flashlight. Yeah, hands up in the air, they gun me down. I keep it on it, they crunching the numbers, I'm bugging out. Funhouse active. อันนี้แฟตมันไม่ได้กากไงเฮียสกิลเพลเยอร์มันเคาน์เตอร์วิติงก็จริงแต่แฟตมันไม่ได้กากไงมันก็สกิลเพลเยอร์เหมือนกันน่ะถ้าสกิลเพลเยอร์มันเท่ากันมันก็วัดที่แผนแล้วอย่างเกมแรกอะเกมแรกแฟตดาร์ฟมาจริงๆแฟตวูฟน่าจะได้เปรียบนะCharge on his last life. Same clothes on from last night. Still lit like it's last night. Young living in the fast life. Young. Smoke cloud from the ash pipe. Catch air from the half pipe. I need a centerfold from the shows with the mansion. Chandelier dancing. Counting a Branton. Yeah. Been had hella Franks, man, it's ballpark figures. Might be in the field, but I came from the trenches. You can tell it's my time, look at that it's quick. I do like the charm on my wrist, let me flip. Want me pay the way, I'm the wave, I'm a bit it. Sitting courtside, got a sprain. Nigga, I run the gang for the gang. Nothing but a thing when I sing. Young Usain, I sprint it. Getting fresh prints. Counting a blessing on blessing on blessing. They call me the reverend, y'all nigga play too much. I've been so gone off the praises, I end my hiatus by sparking that flame. Shit, y'all niggas stay in your lane, young entertain. I'm next to rain, the fuck is you saying? Out of my brain, not from this planet. High from the cameras, high up the energy, say to me. From the enemy, ที่เฟซบุ๊กแม่งชอบตีเฟซเองไปยิงปืนมาถือว่าไม่สาย2เกมที่ผ่านมาตบยับVietnam as a region really prioritizes positioning, right? If you are so divine on positioning, then chances are your Ash will be the best champion in the game, right? Wait, there's a pop-off! We have our own pop-off. Yeah, just It's a breathe in, breathe The out. breathe in and breathe Yeah. out, and then, oh my god, peak wild. Yeah, like I'm just here watching you guys pop off. I'm enjoying the moment, right? It's part of it's part of the process. Part It's of the okay. experience. It's okay. I'll be the balance here. I'll be the Thank balance you. even though I voted 4-1 Team Flash. Team Flash. You are the skill. I'm going to be the balance. Flash Wolves, they've been in this situation before. Yep. They've been 0-2 before in a series, and they've done reverse sweeps. Oh. So Yep. this is me consoling you. It's going to be fine, It's okay. It's okay. I understand. But let's quickly draw a parallel, right? As we head into the draft. Yeah, let's Phenomenal. go. So game one is a brick wall formation, the phalanx of Team Flash. Okay. Game 2 is Team Flash telling Flash Wolves, you run into us, if you don't get ไอ้ the เหี้ย games off, แฟ you're ร์ not บู๊ running บู away. ทีม We อีกแล้วเหร pull อ you วะ back, we cast you, we slow you. อะไรของ I เขาวะ wonder what Team Flash has for game 3. Yeah. แล้วเขาจะดับเหมือนเดิมอีกวะเนี่ย That's the question. Now look The at Ash Flash Wolves. Band. Ash Band. See, best champion in the Best champion. All to lose.
I've never seen an Ashe first ban. Me neither. I never thought, the best champion in the game is Ashe. Turns out I was right. Let's go. 2 few days ago, we were laughing at Auto. Oh, Ashe best champion, and now it's like, oh, Ashe พี่ว่า first ปล่อย ban. คลาสสิก Bugging now. Who has the last เกม laugh? เนี้ยพี่ว่าปล่อยคลาสสิก But yes, Team Flash really uses Ashe on a different level just because they can flex it in the Dragon Lane and onto Coyote as well. I would love, Coyote getting his hands on the Ashe, but if, the back-to-back performances of Coyote, Garen, Ari, MVP worthy. Oh my god, we're 2 games away in maybe crowning this guy as the best player in Southeast Asia. Goosebumps. I have to get back. I have to get back to you on that. Don't worry, Dead. we'll have a We'll little have- discussion yeah, we'll about have a- yeah. best Wait, player in wait, the there was WCS. someone- there Let's was take a look someone at the open. bans right now. Karma's still out. นะ Jay's ปล่อย still คลาส out. สิก Chase also, Olaf is still open. ปล่อยคลาสสิกมันแก้ Team ง่าย Flash กว่าครั probably บ won't. Yeah, they banned แอบแบน theซิก Ziggs, right? A bit of a switch up. In the previous game, they banned the Jax. Now they take out the Ziggs. They're like, Jax is not the problem. Kha'Zix? We removed your wave Olaf? clear. There's Kha'Zix, there's Olaf, or Flash Wolves. But เหลือทั้ง they have คลาสสิก not เหลือทั้ง prioritized ออลาฟเลย jungle as the first pick on Jax blue is side. also open. เพราะงั้นไม่ต้องรีบหรอกครับ Galio กาลิโอ again. แหละกาลิโอน่าจะคุ้ม Been สุด working out This too is, well. this is, okay. Gragas. Stubbornness. Right? Stubbornness. stubbornness. This is where the stubbornness comes in for Flash Wolves, right? They don't have the Ziggs, but they still get the core Galio, right? It's a Kakat big meh? part of the success Yep. in getting to the grand finals. But if they do it again, we are looking Wow. at a slightly different Dragon Yumi Lane. wa. Because the Yumi comes out. Olaf, right? No, Yumi. Yumi Garen. ยู A มิ different กาเลน direction เชี่ย for ดับ Flash. โคตรดีเลย Flash really flexing คือ their ถ้าดับเป็นแบบว่า I know, ดับ exactly. กากัดหรือว่าดับ It is ป่า an มาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม so wild แฟดบุ๊ม Flash มันก็จะมีทางเลือกเว้ย แต่อันนี้คือ I ดับ think you คอม have โบ to, right? มาเลย I เท่ากับ think ว่า as ตอนเนี้ย Olaf, we จะเล่น saw ออลาฟ Olaf ก็ได้ getting destroyed นะ by เพราะมี the ยูมิ ultimate of Garen at เนี่ย one point. มียูมิใช่ไหม You know what's scary? เล่นออลาฟได้ Garen being paired with a เล่น Garen. แจ็คได้ Going to be very, very scary. คลาสสิกเองก็ยังเล่นได้นะ This, I think, is a very ทำให้แฟดวูฟ strong อ่ะ to have ต้องตัด this แจ็คออก sustained นะครับ TPS. And at one ต้อง point, สติลพิก Cookie แจ็คจากทางด้านของ failed ทีม to แฟ play ด with the Ruin King, which is basically percent health. Yeah, I mean, เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นคอมโบ3 ตัว We say that, but in the previous, but in game 1, he also got executed by the That's Garen. true, Right? that's It's the true. one thing I that the mean, that's a counter strike. 4-0. So already a Garen that counter kill. But, even game state, late game, Jack Jax wins. should, at least be able to do some แล้ว damage. แจ็ค to the ต้น Garen. เกม Yeah, แม่ I ง wonder if there's going to be a Shen Ooh, yeah. angle here. But Corki no, they're goingแล้ว to prioritize the Corki again, possibly towards Bruce. Yeah, they like the matchup, right? Yeah. They saw that Bruce was so comfortable in the mid lane against Coyote on this champion. And keep in Alam mind, eh. the Team Flash won that 4 minutes fight. That's why they prioritize the Corki with the package. You basically have another ไป card. นอน Yeah, ไอ้ they เหี้ย actually kind of won the 4-minute fight in game 2, Yeah. right? So they want to do it ไอ้ again. เหี้ย They แม่ง want to ดับโค press ตร the เก่ง lead, เลย And now you have a Jax to do it. Slightly better champion to utilize that lead compared to a Riven. And this is where the Shen ban comes out. Very telegraphed from Team Flash. You see the Jax, Galio, you're like, all right, we Yep. don't want the Shen. We don't want another delivery system from Flash Wolves. พี่ไม่เข้าใจแม่งแบนคามิวทำไมเว้ย เพราะว่ามันเฟิร์สพิก You're มันหยิบ scared คา because มิ of ว the ได้ก่อน Olaf, because of the Yumi, because of the Garen. Garen. These are picks that just enable each other. Yeah. I mean, I imagine a world right now that Team Flash will just go for a Lulu. แบนเชน mid เหมือน lane. เดิม Oh my แบนลูเซียนเหมือน God. เดิม The unkillable Garen, killable Olaf, and that will just be a แบน problem. โมกาน่าว่ะ You know what I'm thinking? Yes. แบนโมกาน่าแบนเอาออบเจกต์ไว For Team Flash. Yeah, Siege ตัวโซนดี is a มีตัว champion ล็อก Flash Wolves and อืม Team Flash loves. I love them. I love my Singe. Morgana is a good ban because yesterday we saw Flash Wolves Cookie unlocked on the Jax with a black shield. Yeah, that makes more sense, right? You need something that enables the Jax who can make it safe. It's the Galio, Bana could Kali. be, but do you want another enchanter? Because Cookie can be unstoppable. Yeah. Oh, Scary. Kali bad. I don't think you want to go another enchanter on Flash Wolves, right? Because you have the Galio and Corki. It basically show your mid Go and for support. it. Like Go that's for true. it. Go for a double enchanter. Go Lulu. for a double enchanter. The Lulu mid. Karma's not open, so Lulu is the only. Nami is also just selection. They could pick Jenna for all I care. Lux. Alright, they go for Lux Lux. is also pseudo enchanter just because of the prismatic Wait, barrier. hold on. Is Yumi from Demacia? I actually don't know. I We think- should หลายคนไม่ contact ทราบ more นะครับ experts, แต่ว่า and we'll get back to you. Calling my as good friend Uh, Osiris back home. I'm seeing like almost a full Tua- Demacian Tua squad yang- from Team Flash. true. That's a yeah, good- I mean, Lux ตัวอย่างรักเองอ่ะ ก็คอม So โบ we're กับยู doubling มิ down นะ on We're the doubling lore down now. on the Down on lore. Demacia. Let's But skip that bit. I'm not an expert. so I don't much want to be crowd exposed. control though for Team Yes. Flash. Again, they triple down โอ้ on ไอ้เหี้ย those carry type มึงไม่โดน champions. ล็อกตายห่าเหรอวะ Ysera Fiora, most likely.
Okay, so Possibly Bruce. Bruce There's a may- possibility that Bruce will be the one playing Fiora because they're anticipating that Coyote will be playing the Gary. Oh, there we go. but The cinch this is out. changes everything. This is a Bruce cinch for sure. So we are Sing. seeing Sarah Fiora right. พี่ไม่เห็นรักเหรอครับ พี่ไม่เห็นรักเหรอครับ พี่ Well, ซิ we ง got word from our lore experts. It is Yumi from Bando City. Thank you so much. The most ไอ้เหี้ย important is to make sure that our lore gets correct. เนี่ยขนาดแม่งดับมา 4 ต่อ 5 Slay ยังไม่มีตัวที่ 5 กูยังไม่เห็นทางแม่งสู้ได้เลย It's gonna be a Riven. Riven. Oh my god. You have 3 vessels. ลิเวนก็ And คอม you โบ have กับ a ยูมิ constant ได้ annoying เย้ outcome from the Lux. เย้ Yesterday we looked เหี้ย at ไม่ the มี Lux เหี้ย and อะไร we ให้ were ดู like, เลย the prismatic barrier, right? Prismatic barrier. That is going to be a huge part. Loosen singularity, right? Loosen singularity. Light binding. Every kit. Anything. Yeah. You get binder, you just die. Exactly. So now for Flash Wolves, this ที่มัน seems to ดับ be a เถื่อน very จังวะ different ทีม approach แฟด this อะ time. You got the Fiora and the Jax. What I really love about Team Flash is that they can just, put locks on the side lane or on the mid lane. เนี่ย Meanwhile, เราจะสังเกตได้ครับว่า gets attached to ข้อ Riven แตกต่าง to ระหว่าง Olaf ทีมแฟด Garrett กับทีมอื่น and ก็คือ destroy the chances here of มันมี Flash Wolves. พูลแชมเปี้ยน You're ที่ right. มาเคาน์เตอร์เยอะมากเลยอะ Since ที่ไม่ใช่ตัวเม Bruce ตา Sarah will be on Fiora duty, which is really not something that we ไป expected. ทำกับข้าวเลยรู้ผลแล้ว Sarah เฮ้ย as a tank รอเกมซีก่อน player. รอเกม Really ซี a ก่อน scary duelist type of player. Yeah, he played Riven in game 1, didn't really work out. We have pivoted away from the mid lane Mac check to the Baron lane Mac check. Now it's just Sarah against Shy. Yeah, now it's tanks versus tanks in the mid lane. Bruce and now Coyote. I say that. Meanwhile, they might be very aggressive in the mid lane. Who knows? But this is Team Flash already leading the series. As a Cinch player, though, I ขา hate playing ขาด against แน่นอน Gary. โดนล็อก They ขา play ขาด against แน่นอน Gary. I Can't get do anything. I get executed right away. Insanity potion won't do a thing. We'll have to see if that's indeed going to be the outcome. A lot of CCs on the side of Team มันกล้า Flash. ดับ 2-0 ด้วย now in this best of 7 series. มัน What ไม่ will ยึด Flash ติดแผน Wolves do? Take it away. ซ้อม Brandon มาเยอะ Nova. อะมันซ้อมมาว่าโอเคถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาแก้เกมเราเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเอาตัวไหนมาแก้ได้ที่มันเป็นเทียร์ร They'll อง come in here stealing away the champion pool from Flash Wolves, force Flash Wolves in a bad spot, make them play into them. And that's คิดเหมือน what พี่ Flash เลย Wolves have to อั live ศ with. นี Team Flash yet again. ดาเม they จ say, ก็ไม่ and ได้ they can ยืน do ก็ไม่ไหว they can do ล้วง better. ก็ไม่ได้ And they ไอ้เหี้ย add to that their own little twist as well. Now, I've been talking a lot about the Yumi. I've been talking a lot about the Lux. Let's talk about how these two picks in tandem, combined with the Olaf, really by the way. function. Let's have a drink first. I think that's the most important thing. มันต้องอย่าง I'll นี้ tell you what. I'll tell you what. เวลาทายอินมันต้องแบบเปิดกินอย่างนี้ไม่ใช่แม่งวางไว้หน้าแคสเตอร์แล้วแค I สเตอร์ really ห้าม thought แด that ก when I saw ไม่ the ได้ two ไม่ได้ Thrashers มันต้องอย่างนี้ the ถูกต้อง names แล้ว the names were switched. Well, but you ห have ยิบ the มากิน Olaf. ให้เห็น You have เห็น the Olaf. กัน That was maybe the only thing that really บ้านเราไม่ made เอา it มา play. วางไว้ But the rest of it, I looked at กิน both ไม่ได้ sides. นะ It พี่ looked so similar. Like Flash คือ was ทำไม able to วะ play มึ the งไม่ exact มึงไม่บอกให้เขา composition ส่งมาเยอะๆวะแล้วให้นัก Team พากย์ Flash กิน played the บ่อยๆ exact วะ composition that Flash was had played before. Yes. And I think that Team Flash was have played something very, very similar to what Team Flash are playing now. And so I was just so surprised. It looks like they've switched things over. But Like I think said, Team Flash Grandin, preparation is. anything you can do, we can do better. That's what Team Flash are I'm saying better without right drink, now. by the way. You can keep talking. Go ahead. But the main thing I want to talk about is how this ที่ Lux รัก functions, มีเสียง how ออด this Yumi functions มี in เสียงออด tandem with the rest of the comp that Team Flash has. You have a tanky Garen, you have a tanky Olaf, you have basically two enchanters, the shielding, the healing. It's gonna be so hard for what Flash Wolves have to kill the Team Flash comp. We've talked about what Jax has struggled against. We've talked about why he's kind of fallen out of เห็น favor. ตัวแล้วกู Too ท้อ many ว่ะ tanks, too much crowd control. เหมือนลง And แรง that's อะ exactly what เนี่ย Team ลงแรง Flash กูก็ has. เศร้าแล้ว Now, เจอ back ตัว to the เงี้ย point about the Baron Lane Mac check. I gotta say, I gotta favor Shy on this one. I mean, Shine's just so Stop mechanically me. impressive, right? He's come Insane, into yeah. this. อ้าว It's กระโดดก็ไม่เดิน so ตามดีวะ insane. It แค่นั้น doesn't แหละ matter if he's on the Lucian, it doesn't matter if he's on the Riven, whatever you give him, he's so mechanically proficient at. Yeah. The only reason I think he hasn't been playing those options is because he wants to give พี่ his ครับ the chance ถ้า to พี่อยาก win เล่น this. ยากดัน And พี่ he แบ wants น to คามิว capitalize ทำไมครับ พี่ He เฟิร์ส knows พิก he won't ครับ be punished, พี่ right? ไม่ That's ให้ the เซ thing คัน as well. Now, Shy, he's gonna be ทีม back ที่ on 2เขา something แบน different. คามิวพี่ครับ Carry, he can pop off. Team พี่ Flash, เลือกฟิโอลา I แต่ love พี่แบน how คา this มิว team เนี่ยนะครับ multiple facets เชี่ยผมไม่เข้าใจ they can คุณ play around, and I love this different side from them. This is something we see more typically. Shy is the carry, play around him, but you got Zizou as well. You got Ellie who does a lot of damage on this Lux. แต่เอาจ And of ริง course, ๆแล้วอ่ะ you've got ทีมแฟด Coyote. แม่งก็แก้คามิว 100K ได้นะ Garen, ต่อให้เป็น he's อย่าง gonna นั้น do นะ it again this game. Look at ทีม what แฟด he's แม่ง going ชวน against. ทะเลาะเก่ง Bunch of frontliners. แยกดัน He's นี้ gonna แม่ง stand there. He's เล่น gonna ยาก stand. กับทีม He's แฟด gonna shred them. But after Bruce's performance on the Koki last game, I'm surprised they've given it over to Locking Locking is instead. very proficient on it. Oh, too, and I absolutely. think I don't Bruce- doubt that. Yeah, Bruce
just wants to enable his team here. He says, Coyote, that's what you're doing. I'm going to try to do that as well. But the difference now, having to make that decision, make that play in game 3, I feel like the pressure is stacking up. You got to try something new. And they've got to ไม่ try แล้วเขา something ก็ new. เลือก Gotta เฟิร์ส force พิ the ก play. 3 ตาเลยนะเว้ย Outside.
Summoner spells expanded on both ends. Can I showing just for your say- trade? But it's Sarah that has the base first. Can I just say that Shy hadn't even taken his honey fruit yet? He was out trading Ysera while not having used เอ his อ honey. เอ It's not a อ positive ตี sign. แม่งตีแม่ง Not looking too good for the Flash Wolves เอา top ฟีด laner. ฟูดเวิร์กมาด้วยเป็นไงล่ะ I am เอา looking forward to see how Cookie performs เอา in มา this ยื game น though. He's been having a โดน difficult เผา time ก็ช่าง popping มัน off as much as he would like. He's had some very good moments, but the issue Ellie, don't recall like that. the issue is that he needs even bigger moments and has been able to get there on this Jack so far. Eason has also been having a tough time on the Galio. I mean, it's just so difficult when you have a front line that can stretch you down, that can run you over. Eason hasn't been having some good moments. Yeah, it's been very difficult because Team Flash have been reading him so very well. Eason normally has been great at finding these engages, but against a team as choreographed as Team Flash, it's going to be very difficult to do that. I want to go back to the point we've been braising constantly as well. The early game trading. Shy, he's A-okay here. Yeah, he's A-okay here. Even though the Jax is waiting in the wings, you want to get your อีกนิด resets อีกนิด up. ขอต่ออีกนิดขอต่ออีกนิด Zisu Holds knows on this on the though. recall, and now they start to walk in. That's going to be the Grand Challenge use. Counter-Strike misses, I and Shy love gets to that. jump back. ไอ้เหี้ย Nearly gets the execute. It's flash, but by Ysera. You know what? I ชาย don't บอก even ไม่ think ต้อง he ไม่ had ต้อง enough damage to ไม่ kill ต้อง Ysera there. สีสู But ไม่ต้อง Ysera was so กูไหว great. กูคนเดียวไหว You cannot give Shy any lead มาแล้วครับ to run the game. This is a dive. It is 100% a dive, but Eason has Hero's entrance. He might be able to stop this one. They're stacking up the wave now. Eason, like you mentioned, has his ultimate, so we should see the response from Flash. เฮ้บุ้มบัมซัมเบ้บุ้มบักบุ้มบักเรียบร้อยปักเข้าไป Quickly, Counter Strike used. Coyote gets locked out. The Justice Punch comes in, and the taunt used as well. But he sent them on a turret again, and หรือ Eason เว้น takes ชอบเลย by อย่างเงี้ย Shy. One more บ้าง hit, เขา the ให้ Red finishes off the kill, What and in Zisu the just gets the world? walk right out of there. So, that just baffles So, my understanding of the game. Yeah. This is not how the game is supposed to work. Okay, let me ask you. If you want a turret dive, how many people do you need to bring? If you want a turret dive a solo lane, it's 2-on-1. You need to bring +1. If you want a turret dive a bot lane, you usually bring 4. 4-on-2. Do you know what just happened here? Team Flash just tower dive 3-on-3, and they got 2-for-1? This is just illegal. This is just wrong. This is not how the game is supposed to work. And that's what Team Flash does. Absolutely they break the not. rules. They break the อย่า rules. ถามพี่ And เลยว่า Flash ทำไม was, I เขาไม่ think แบน they're ออ reeling รับ from พี่ this. ก็ The ไม่ real เข้าใจ fact, we should go back to the Rift Tower again. We've seen how this one plays out. Game number 1, we saw the exact same situation happen with both teams. Well, Team Flash นอกจากไม่แบนออรับเนี่ยได้กาลิโอแล้วไม่แบนแล้วไม่เล่นคลาสสิกด้วยเฮีย Interesting call eh? here for Team Flash. I thought they would want to contest, but they're going to give this one up. Start off the Dragon. Now Flash Wolves, they are the ones who want to contest. Locking, he has the package. Bruce is in the pit. They managed to get a taunt off, but still Zisu so consistent with his smites. Picks up the Infernal Package, Drake for his team. He starts to run in now. Shy gets silenced. Coyote This is starts big. to run เนี่ย back. เห็นไหมโดนล็อกบอกแล้ว นี่ขนาดเอลลี่ไม่มีมานานะ Wants to get back in on the fight. Locking picks up this kill on the Coyote. Pick up a second on the no, Ellie as no, well. no. And now Team Flash start to fall. No, no, Flash no, will no, no, strike no. back. มึงไปดู Pick up ลิเว่น more มึง kills. ดูลิเว่น More เฮีย than strike back. Flash มึงดูลิเว่น Wolves, they rotate 5 members over. Ysera comes down. They get the mid turret. They get the team fight win. But if you look at the That's a mini map second again, charge. it's a second charge on mid tier 2 as well. But if you look at the mini map again, you'll notice that Team Flash, they've minimized their losses. That was a 4-on-5. Shy got some solo go funneled into him. And now he says, I am the win condition. You might have brought Ysera down. You might have won the team fight. But I've got 1,000 gold lead and then some. How's your Fiora ยั going กษ์ to มัน match จะได้ me ตี now? จริงเหรอ I'm วะ going to side lane you to death. That's our new win condition. The many faces of Team Flash strike again. Yeah, Flash Wolves need to try and find a response to Shy, and I don't think they're going to get it with Ysera here. Ysera, he's so far behind. He has a Divine Sunderer, but that doesn't work against Riven. You need it against Coyote, you need it against Zisu, Well, it but does work against Riven. It's but against Shy here with the Ignite, I mean, the healing doesn't come through. Yeah, I mean, it's nice to have. It's going to help still. เฮ้ยแต่อย่าง But นี้ at the ดี end of the นะ day, it's not ได้ gonna ต้นเกม overcome 1,000 gold ได้ lead. ตังค์ You're ไอ้ gonna เหี้ย see the ตังค์ Sunderer เท่าแล้ว with the neck from Shy as จะ well. บอกว่าได้ That's ต้นเกม so ซะหน่อย much ตังค์เท่าแล้ว ability for him, and you see Cookie, he recognizes this. He knows ไม่ตังค์เท่ามันจะเอาการเล่นไม่ลงอะดิ But Shy, he's more than well aware. He's just gonna back away. His team is not here to support him, so I'm gonna play it slow. I'm gonna play it cool. So while you were having a very intense discussion about top side dives, bot side dives, right? It occurred to me a really nice overlap with chess. Oh no, please let's not talk about chess here. Not in the grand finals, Grandin. So when you're trying to prepare an attack, you need 2 other minor pieces over whatever your opponent has to defend. Yeah, +2, +1. +2, right? And that's what we see here. Well, we go to the top side again. Wow. Did you know why Shy used the wind slash there? He didn't care about the kill. He wants wants to to clear kill the the way. he had cleared the waves, and he รู้ did เยอะ that. ชิบหาย It's down อ๋อมี so- วอร์ด There we go. Brilliant. Team Flash ไม่ใช่ understands ดิ this ไม่มี so วอร์ด well. ด้วย My goodness, No, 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 Cookie! no, no. That's not supposed to happen.
This is not supposed to happen. He's supposed to flash. He's supposed to jump. I mean, come on, guys. โดนล็อก Back in the ว่า mid แล้ lane, the ว action doesn't end. Locking, sent, flashing. Back into the mid side. Bruce comes in, gets the toss off, but it's not gonna be enough. Final Oh chapter my used here as goodness. they root them in place. So at least look to, but Team Flash happy with the exchange either way. Team มันแค่โดน Flash, โป๊ก they มัน just ก็จะ break ตาย the แล้ว rules วะ of the game. You don't know what's gonna happen when you play against them. They understand the game. ไอ้ They เหี้ย understand the meta. They understand exactly what they need to do. And I want to point out as well. Team Flash, he said our Olaf was not scary enough the last couple games. Let's put a Yumi on top of him. Let's give him some Lux shield, and then let's see what happens. I ถ้า can จะ tell บ you วก what's เข้า gonna สุด happen. เจอยู The มิ next Dragon fight, ถ้า his Olaf ยื is น gonna ยืน 1v9. ทรงๆเจอ Sarah's doing รั well ก against Shy here though. Ignite to scare him away. And it works. Yeah, And it does works. a good job. Has to play within the minion wave. Shy starts to walk in. Yes, Rocket Bell gets the Oh flash in instead. my Repulse comes in, God. but doesn't block out the damage. ไอ้ And a เหี้ย solo มึง kill ไม่ on ให้ the top เกียรติ side is one ฟิโอล่า auto เลย attack สั away, ตว์ and Shy cannot finish the kill. He's too good. He knows that his mobility that will let him overstep the repulse. He can always juke that one out, so he doesn't care if he repulse one spell. Just, Shy's too good, man. Why are you opting this skill matchup against him? Okay, they managed to get the pull back over on the Coyote. They also ไง managed to ลุ get ม the jump ลุม on the Empty, so it's a ลุม 2-on-1. The stun get comes it? through. ลุม Empty needs to start ไอ้เหี้ย running ลุ away ม to finish off the Garen before the ultimate can come ต้อง out. ลุมเท่านั้น It's 2 kills over the Flash Wolves. It's a 2-on-1. It's a 2-for-1. Coyote and Empty get taken down. Exhaust was still available. Might have bought them enough เจอ time. รักปุ๊บจบ Shy is เนี่ย here as well. ดันต่อไม่ได้ These 2 kills are nice. But you think พอ about รับ it, ดัน Coyote กลาง and Empty, they're both going to be up for the Dragon. They're both going to be เลี้ยว up for เข้า the มังก Arrow. รดินแล้ว And ครับ they're out still available. What do Team Flash really lose? Like 500 gold? Yeah, second spawn coming up. Team Flash gets to come back, reset, walk back in for the Dragon. They gotta Zisu wait, wants to though. start this one off first. Pick up the aggro on the Dragon. โป๊ไปก่อน Exodus โป๊ไป still ก่อ wants to น try and hit this. Package coming in. Bruce coming down from the bottom side. Look at the shields. Look at how thick the shields are. Team Flash looking to pick this one up if they can. Redemption นี่ gonna ฮะ use to top มี them เกาะ back จาก up. รักครับ มีฮิวจาก Healthy ยูมิ levels. Here ยื we น go. ได้ The ครับ fight starts off. Final chapter is gonna be เข้ามา used. ไฟนอล Dragon แชปเตอร์ again to นี่ Zisu. ไฟนอล He's สปาร์ก so ไอ้เหี้ยอะไรไฟนอล consistent เต็มไป with หมด the เลย smites. Ethan over to the back is one เรียบ hit ร้อย away from แตกไป Devin หนึ่ง Zisu that finishes off the kill. Coyote goes down. Package. Package finally gonna be This could be used. it. Delivers himself in. Locking. Looks to finish off the kill on the Shine as well. The Gatling gun will get the job done. And now with Sarah forcing away Zisu. เฮ้ย Flash will pick up เอา two. เรื่องอยู่ You เว้ย lose the Dragon, but เหี้ย you're ตังค์ gonna ไม่ get ห่าง Arrow, เลย you're gonna get the wave, ได้มังกร you're สอง gonna ตัว get ด้วย top tier 1 here. Shy, they know this. He's gonna trade instead. Sarah's gonna try to guard this. It's gonna be A-okay. ฟอร์มล่างเสีย Now, this looks a bit different to me, isn't it? This is a bit of a reverse of the first 2 games. Last 2 games, we ผม saw ต้องเตรียม Flash ปากกามาก็ได้ was นะ the วัน best เนี้ย against ไม่ได้วง walking, เฮีย like เลย dictating the pace of the game. Flash was trying to scale. Now it's ยาก flipped. Team Flash, they want to scale. What's ยาก going on in ยาก bot lane? Tell you what, it's Shy walking away, escaping after they managed to pick He's up gonna this kill them turret as all. He's Zisu gonna starts to kill them lock all. them Longdu down. Bruce has to kite away, but Oh Shy my มัน jumps ยืน in ไม่ to ไหว pick up the kill เนี่ย instead. Yeah, I mean, you look at the เจอ team ออร่า on มัน the ยื side น of ไหว Flash ที่ไหนล่ะ and you look at the Olaf Yumi, and you just know Olaf and Yumi, they run the show, they run this house. There's nothing your champions ตัง can นำ do แล้ว against เห็นไหม them. Cinch wants to run ตัง into นำมังกร Galio นำสอง wants to ตัว run มังกร into ดินมังกรไฟ Fiora ด้วย runs into you, Jax runs into you. What are you gonna do? Olaf Yumi stands there, Ragnarok ยู on, มิ I'm gonna นี่ chop ยูมิ you ตัด off. เลือด Well, Team ฮิว Flash is gonna reset for แล้วก็ now. ลูเด Flash น Wolves looking to try and equalize with some turrets up in the top side, but I mean, very frankly, Nice snipe. เออดี very ได้กิน nice ข้าว snipe ไว้ they actually set up together. เที่ยบ่ายสองครึ่งเองอ่ะ จะจบเกม 3 แล้วอ่ะ And then this just Olaf time, isn't it? Double undertow, double reckless swings. He's fully activated. There's nothing they can really do against him. I mean, I almost feel bad watching this. Like, it's not It's something a I'm bit supposed gross, to see. isn't it? I'm not supposed to see this, am I? Like Zisu's Olaf was already in a monster in the last โอ้ couple games. ลาบาดอน But เฮีย at ลูเดน least ลาบาดอน Yumi on รัด top of him, he's just gonna give you a performance. But they're going to go back into the mid lane. The pace of the game slowing down here. Flash was doing a great job clearing out the waves, not overextending, not giving Team Flash many avenues to make a play from. Gold แต่ที basically ม locked อย่างน้อยแฟดวูฟเรียนรู้นะ Yeah, I mean, กูไม่ this ฮูเบ is เกอร์แล้ว even กูไม่ in แยก gold, กัน when แล้ว you look at the เฮีย two กูโดน dragons ชวน that ทะเลาะ Flash have, it's fire, it's mountain, the best dragons you could really get. You consider the fact that it's still pretty early in the game. This is about the mid-game point. The next dragon fight, Flash shows they have to fight. And Team Flash, Olaf, Yumi, Lux, a 9,000 gold Riven, you're more than happy to take that. Sure, but it's not going to be an Elder Drake. You know, No, that, but that ให้เขา is ไป impactful. ป้อม It's หน้า the ให้ Elder เขาไป Drake. You're not going to give up 3 dragons. Sure, for you're not nothing. going to give out 3 Drakes and then the Elder Drake, right? Yeah. But it's not going to be as impactful as we might see. So Flash will get to hold out for a little longer.
You get to slow the pace of เฮ้ the ย game เอ down ล a เอล little ลี่ bit เป็น more. ของจริง Granted, เนี่ย this is the first time เก่ง in ทุ this กจักรวาล entire น่ะ series that Team Flash is behind. While I love their team fighting, while I love their mechanics, I want to see their creativity. I want to see how they play from behind because I feel like that's what อย่า sets ไล่ this อย่าง team กับเกม apart. น And finally, this game, we're gonna get to see it. I mean, my suspicion is Team Flash is going to wait for the Baron, right? A minute away from Baron, and you've seen what they're able to get done with it. They force Flash Wolves to check into them, and then they win the team fight, and then from ำ that ไม่มี point เกต on, ลิงแล้ว they close out the game. It sounds so easy when you say it like that. But that's what Team Flash do every single time. There we go, the fight starts เชี่ย up. น้องเห็นเมื่อกี้เปล่า Here we have the second by Coyote as he dives back into the mid lane. Hit the Wanted to finish off boom. Eason, but missed out the chance for the win strike. And here we have เฮียไฟนอลชัปเตอร์ปุ๊บไฟนอลสปาร์กต่อปุ้งหายไปเลยเฮียตัวหนึ่ง Down to the Ignite will survive for now. Sarah joins in the final มัน lane. ตัวดาเมจด้วยนะ It's พอกิ Cookie needs the kill, but a reckless strike from Zissou to finish him off. They're just taking turns to go in one by one while Team Flash จบ ends ส up ตรีมไว้ไอ้ beautifully สัตว์วันเนี้ย choreographed dance. We go in, we go out, play as a team. Flash was they're disjointed, they're lost, they don't know what to do. Shy's a little mad right now. He's like, you cancel my recall? You เห็น cancel เมื่อ my กี้ป่ะ recall? No. And I gotta ไอ้ tell เหี้ย you, I was ไฟนอล looking ชัปเตอร์ forward to ปุ๊บ the ไฟนอลส creativity, ปาร์ก the เลย backplay, the ingenuity coming Boom. out of Team Flash. You know what we see instead? The decisiveness. I see your cocky, Q, Flash. ไอ้เหี้ยเรา dive in. เรา Let's กิ้ง go. แล้วแบบ I mean, what fight again. What the Shine fuck? pulls them in. He doesn't care, he just He's jumps in. fuming. He's still mad about canceling his recall before. Darn you, he says. Oh my ปุ้ง man. ไอ้ Wait, เหี้ย he goes to the- he goes to กดตัว save ทอง it. ไม่ทัน He เลย outruns สัตว์ it. Perfect, right? This is just what I talk popped it. about. This is what I always say. Lux is broken. Why is Lux broken? Because if you have to face เฮีย check เรา into her, เราลักกติมันมาบ่อยน้อง And he ดู doesn't ดาว have มัน to น้อย have that for by the time they go in for the next fight. But there's no next fight. They already แล้ว got เนี่ย the น้อง dragon. ดูดิมันเพิ่ง It's ใช้ like ไป they're เนี่ยมัน breaking ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยอันตีมันหน้า All the balls so decisive. They play so fast. My goodness. That's why they call them Team Flash, because they make plays. มังกร3ตัวแล้วอ่ะ Flash Wolves, however, I think they might need to change their names. Brandon, please react to my jokes. I feel like it's not that lame. It's a grand finals after all. ขึ้นอะไรต่อวะ I เบน guess ชี I'm เหรอ solo casting now. My co-caster lost for words. บัญชี Let's การ go, Flash การโดน Wolves. คลิ They ป need เหรอ to recollect their situation. Wits End gonna come out. I think that's gonna help Cookie a little bit. But is it enough? I feel ใช่ไหม no. เบนชีใช่ไหมออก Yeah, ขอ I ง don't เงี้ย think the investing in Yeah, Cookie here yeah. is going to be enough. Yeah. Cookie's had a difficult time Benji trying to lah. get in, especially when they need Eason to follow up with him as well. Eason's been having a This tough is time just initiating. desperation. Constantly you see this Lock happen, and onceเข้าไป again, Zissou pops the trigger. ไฟนอล goes ส to the ปาร์ก back, ต่อ one ไฟนอล round ชัป chapter เตอร์ used as well. Eason goes down to redemption. Finally, Coyote walks in over by the side. Watch out as Shy fights off Ysera. Will finish off the kill with a few more seconds. ไอ้เหี้ย Team Flash will double pick up again. โศก And นาฏ now กรรม Flash Wolves, their backs are likely against the wall as Baron in the sights of Team Flash. Is this the draft you want? It's the grand finals. Are you really opting to the Jax against what Team Flash have? Are you really opting into Ysera playing this skill matchup against Shy? He just got solo boloed. He's 3,000 gold down. Team น้องดู Flash, เกาะ Baron ดิ started off. เหี้ย Flash is committed in every instance to try to fight them head on. Mech check against Team Flash, but it hasn't been เกาะ enough. แม่งแทงบา And ลอน now ส Team บาย Flash ๆเลย go อ่ะ on to the Baron yet again in game number 3 of the grand finals. The teleports will start to come in. Perspective is Boom. going to be used. Zissou cannot miss a smite, man. Cookie jumps into the pit, but it's going to be locking and goes เรียบ down. ร้อ He just ย came ล็อก back, กิ้ง but he's already gone. A second teleport here as Flash Wolves. It's ไอ้ six เหี้ย from ข้างหลัง making ตี this fight, บุกบัก but it บุก will บัก not be เนี่ยดู able ออ to ลา get ฟ it ดิ done. Cookie บุกบัก finds บุ a กบัก trade, บุกบัก takes down doesn't Ellie, even but they die. cannot finish off Zissou. The Guardian Angel, the second time coming, and it's Team Flash with a Baron in 3. All Is this that yet it? again for a drop of blood. bit. Kill Ellie, you get my GA. 4-0 ว่ะ You happy with that? Team Flash, they're just too good. I'm running out of ways to describe them. Give me a synonym for good, Brandon. Amazing, brilliant. Team Flash? Team Flash, that's exactly it. 3-0 up, they're ใจ going for เย็ the น end. เพื่อนมึงเกรงใจเขาบ้างบ้านเขา Riposte does block out the ไอ้ Garen เหี้ย ultimate, บ้าน but it's เขา still go on for the inhibitor as well. my โอ้ Well, it's Sid. That's going to be the fortification. I think Flash Wolves will be able to defend this, but Team Flash, I mean, เชี่ย my goodness, take down 2 inhibitors now. They live to fight another day, but the Cloud Dragon's gonna be coming up. There's one last lane of turrets here. You have the Baron buff. Starex. Did you just see what Zissou just bought? He went home, picked up a Starex, and picked up a full Death Dance. You couldn't ดั kill บ him ดับ before. ไม่ดี You're เกม not เนี้ย gonna kill him now. ที่เห็นมี Absolutely เกมแรกอะ not. ดับดี Like, สุด
and it just baffles me because I said Flash Wolves, you have to get rid of this Olaf. This Olaf bricks everything that you're playing for. Not only do they not get rid of the Olaf, they allow him to get double buffed up by Lux, by Yumi, and now Cookie. เอาไอ้เชี่ยโดดก็ไปหาเขาทำไม I don't อ่ะ think that was the right call. The counter strike will get him back on the turret though. They're unable to chase all the way. But นี่เขาไม่สนป้อมแล้วนะดูดิ And this is the final stand for Flash Wolves. But Team Flash pick you off one at a time. Locking goes down. And that's what I love about Team Flash. They don't care that it's 30 seconds to the Elder. They know when it's time to go. คือโล่รักแม่งกันแม่งแทงป้อมได้แล้วอ่ะ But Team Flash have walked there with the final chapter, gets the knock up in. Once again, looking to finish off the game. Cookie has to run back into base. Team Flash start to make their way onto the Nexus. Have the creeps in their favor. Flash will ปุ้ง spike ไป back โดนสปาร์กเขาให้ again. Here, Team Flash take them down. The teleports come in. Shy comes in for good measure. Bruce goes down. Cookie the last lone survivor. Team Flash 3-0 in this series. Team Flash Team with Flash, yet Team another Flash, Team dominant Flash, performance. Team It Flash. says It's Coca-Cola pop-off. But look at them. They're smiling. They're self-assured. They know we might just be the best team here at the WCS. And you know what? We're going to add on top of that, we might just be the best team in the world. And Team Flash moved to match point just like that in a snap of a finger, in a blink of an eye, 3-0 up this series. And Flash Wolves, they need a miracle to turn things around. Nah, man, this team is just too good, man. What can I say about Team Flash? Backs against the wall now for Flash Wolves. We've been talking about them a bunch. Strong, man-souled, you know, they พี่กะแล้วไอ้เหี้ย players, they're veterans, they know มึ what ง they กอง need กอง to do. อย่างเงี้ย But I think มึง it ต้องเจอ all รัก starts แน่ with นอน draft. Their draft gives them so little options against Team Flash, and Team Flash, like I say, when you มึง give ไม่ them คิด a จะ hint, แบน they ออ will ลาฟ take จริ a งๆเหรอ mile, and they just มึงไม่แบน run ออลาฟแล้ว over. มึงก็ไม่เล่นคลาสสิก And a ด้วยนะไอ้ very เหี้ยเพราะว่าคลาสสิก impressive แม่งก็แพ้ออลาฟ game นะ from Team Flash มึงแบนออลาฟเถอะไอ้เหี้ยแบนคามิวทำหอกเลย Starting to get a bit desperate now here, I think. The Olaf has been a consistent issue all 3 games. They've left it open. This Olaf has run you down. The Yumi has been another consistent problem. So many things we can talk about in draft, but I want to talk about Team Flash. I want to talk about them looking to make another speed run here. Keep in mind in the regionals, they didn't drop a game. They won every single series perfectly. Now here in the WCS Finals as well, they dropped 2 games to BRU. They dropped 1 game to Flash Wolves. Are you telling me that this team is going to run through their regional playoffs, the finals playoffs at the WCS, only dropping 3 games? I'll tell you what. I'll Looks tell like you what. it, right? Flash Wolves have come into this incredibly dominant in the Masters region as well, right? Yeah. They were destroying They're not everyone built the else. same. But going up against Team Flash, this is the toughest opposition they faced so far, and it looks like กูจะ Team ไม่แบน Flash คา are มิว going ahead. We're ไอ้ gonna เหี้ย toss it over to the panel. กูเฟิร์ส to พิก break กูจะแบน down คา this มิว game. ทำไม That being said, I think there's a lot to go through. อย่าลืมนะเว้ยว่าคามิวเป็นตัวที่เตะเป็นทูดัมเมจ My เพราะงั้นมึงต้องให้อีกฝั่งนึงอะแบน so คามิว crazy to think that Team Flash แสดงว่า right now, แฟตวูฟ match อะ point, best มั่นใจ team, ว่าตัว not เอง only หยิบคามิว possibly มาแล้ว in สู้ the เขาไม่ได้ region, but as ก็เลย well ไม่ as แบน the คามิว entire world. And they're doing it in a way that they're still, by the way, undefeated series-wise. Full stop. Let me share you a secret. Come here, come here. Let me in. Team Flash is better. คามิวมันไม่โอพีเราเห็นมันก็โอพีครับ แต่ว่า Bring ทีม out the แฟดเขา broom. ชวนทะเลาะ Bring เก่ง out ไง the broom because know. I'm really detecting a sweep here. I know I consoled you Yeah, but earlier, I hear the Husky, alarms. but you're on your own. I hear the Sorry. alarms going off in my head, right? But you know, game 3, we talked about stubbornness from Flash Wolves to go back to the Galleys, to go back for the Jacks. But the standout in that game was that Baron lane. We went from mid lane Mac check to Baron lane Mac check. Gotta take the L. Flash Wolves lost both Mac checks in that solo lane. Oh my god, so what are your options here? Again, backs against the wall, match point already for Team Flash, and I know there's so มึง many สังเกต things ดี to ว่า talk about, but of course we need ทีม to แฟด address มันกล้าเล่น the issue on กล้าเล่น if you อา lost ริ neck กล้า check เล่น mid, ลักเนี่ neck ย check top, where else is ทีม your อื่นไม่ avenue? กล้าเล่นเลยนะ I think for Flash Wolves, they're now defaulting back. They are looking at alternatives, right? In this game, it was at locking and Cookie. Yep. Previously, it was always Cookie plus Yep. Bruce, Cookie plus Ysera, Yep. but now they're looking at locking. They're putting him on the marksman. The problem is the draft has so less options, just like Omo said, against what Team Flash has. You have the Galio. At the Galio, you have to say, sure, Yumi, Garen, Olaf, Lux. You can't run into them like that. You do not solve the Olaf problem. And I think what Team Flash has done here is to really answer one of the best options possible for Ysera, right? I'm thinking games 1, 2, and 3 could have pivoted towards the Flash Wolves. 4-0 ไป had it เฮ้ been ยกูว่าไม่ Ysera มีอะไร playing แล้ว Shen. But Shen Yes. has ใจ been แม่งไปหมดแล้วล่ะ banned multiple times. And I did say, Riku, that, you know, if I'm part of the planning crew for Flash Wolves, I would say I think it's time for us to bring Bruce back to the cinch just to disrupt the flow, the tempo of Team Flash. And they did. They did. They did. But they
game, Isera, a carry champion. And you're going against Shai, which is what we have already dubbed as the best Baron laner. Yeah. Hands down, right? Game number 1, he played Set. Game number 2, Darius. And this is the many faces of Team Flash, Yes. right? Game number 3, give him the Riven, give him the high mech champion, and he's just going to run away with things. Yeah, remember what we saw in Game 1? Flash Wolf triple down on carry champions. Yes. Didn't work out. Game 2, they play a bit RQ mellow. มันกล้าเล่น They gave มัน Ysera กล้าบวก kind of a tank, right? They Yeah. allow Flash Wolves to focus more on 2 carries instead. Didn't work out. Game 3, default back, triple down on carries. Didn't work out again, right? And I do agree with Otto on this point. I think Team Flash, they're on the brink of basically winning the whole thing, only dropping 1 single game in the entire WCS Finals. But for Flash Wolves, don't let Bruce be the carry, right? Let him enable. Let Ysera enable. Put him on the Darius. Put him on the Set. Put him on something that truly allows Cookie and Locking to shine. I think that's actually 3 because if I remember correctly, they went against Buriram United. Yes. You know, the, Oh, yeah, making three gods games. bleed and all that. And to me, Flash Wolves is representing the whole of WCS against the Thanos, against Yeah. the Goliath, right? The Avengers The are losing. Avengers are losing right now. It feels like, you know, that this is the first entry of that end game that we watched and love. And really, what I can take away of this is that Team Flash. they มันมาแก้ตอนนี้ไม่ได้ครับ conquered มันต้อง their- It มันต้อง feels ซ้อม like, you know, มา the ก่อน draft หน้า has นี้แล้ว already been simulated by Flash Wolves from the get-go. Give ถ้าถาม Zissou ตอนนี้จะแก้ยังไงมันก็ต้อง on a way. มันต้อง Yeah, กล้า we ดับ talked มาก about กว่านี้ how Zissou in มันต้อง their กล้าดับ regionals, in their นอก local เม regionals, ตา He's 8-0. มันต้องใช้ตัว Every เคาน์เตอ single ร์ time, you know, they ban it instead because they do not want to face Zissou's แบน Olaf. ไปเถอะ But ออนไลน์ here, ใหม่เฮีย 3 games in a row, Olaf is open. You have to deal with the Olaf, right? Either you take it or you ban it. Because the problem stems from you have such a strong jungler on the side of Team Flash. And he has a support staff that allows him to do the work. You compare this Olaf to other Olafs that we've seen so far, it's not the same. It's He not will the same. dive you. He will fight you for objectives. He will solo kill you. Quick trivia: Zissou and MT were teammates. Yeah. Prior to joining Team Flash. So the ไม่แต่พี่ coordination งงอย่างเดียวว่า between ทำไม Olaf แฟตวูฟ and เลือกเป็น is เลือก already เป็น there to บู begin พิก with, บู right? ที This ม is ตลอด their second stint ไม่ควรเลือก together, บูไซด์แล้วอะ making it work. ต้องไป making แก้ it มั่งแล้ว as ป่ะ flashy ต้องไปเลือก as เรียไซ ever. ด์มั่งแล้วป่ะ And you can see here, Flash Wolves has been winning team fights at the early stages of the game, but doesn't matter. This! By the way, Yeah. it was supposed to be This. execute, but he But got the hit by the final Ludens. smart tagged him. The Ludens The proc. Ludens. Oh, I see. So the minions were at fault. It was like passing the ball, Ludens, basically. yes. And when we look at Team Flash, there were a couple of instances in the replay where, in that game 3, where ใช่ไหม they lost the fight, แม่งเลือก but เฟิร์ส in พิก the ทำ end, ไมวะ they keep maximizing This and was the minimizing. solo bolo, right? Yeah. Look at the lower right-hand side of your screen, and you could see Shai. ดูออนไลน์แล้ว Dead. 3,000 goal advantage over Ysera. Like Yeah. what that's a full item. There was nothing that Ysera could do. The best he could achieve was to stall out Shai, but the rest of his team just got ran over, right? Most Olaf games we saw did not have an enabler. It was Olaf against the world. Righteous Glory, Ragnarok. If I run That's someone it. down, then that's good. If I don't, I run away. But look at game 1. Team Flash had a Bastion. Yeah. So you cannot kill the Olaf. Game 3, they have the Yumi. Yeah. You cannot kill the Olaf. Add in another enchanter. Cannot kill the Olaf. Right, 'cause Maybe the answer that Flash Wolves brought was, we will try to burst the Olaf, right? We Yep. have some sort of damage. We bring in assassins, we bring in the Yeah. Jax, 1v1. He can't hit me, but there's no point if you can't kill him either. Exactly. And that's what Team Flash had proven. 2 times we saw Jax into Olaf, and the Jax stood no chance. Yeah, now that Team Flash is like incredibly strong, 3-0, dominating every single time, we have to answer. พี่งงว่าทำไมมัน Angle เลือกเล่น it, ลี Flash เว่น Wolves, เลือก the เล่นฟิโอ miracle ลา that แต่ the มัน cast ไม่ mentioned. ไม่เล่นคา What มิ is ว this อะ miracle? Is it in the มัน draft? แบน Is it คามิวตัวเองทิ้ง execution ทำไม in the วะ game? ในเมื่อมัน Otto? เฟิร์สพิกอะ They have to really go back to their identity, right? The identity of Team Flash right now is really overpowering Flash Wolves. Flash Wolves' identity is all about, you know, trying to stall out to the late game. Ysera on a more stable champion, on the Darius, on the tanks, on possibly the Shen. Maybe it's time for him to, you know, be prioritized a little bit earlier in the drafting stage. Because if not, Team Flash will get that championship trophy. And not only that, Riku. Not only that, they've got the direct slot to the Icons Global Championship. And not only that, that means that's back-to-back for the Vietnamese region to win a championship title. That is insane. That's Ooh. crazy. Very, very insane. Historic.
historic moment for the Vietnam region. And in this case, I don't even want to harp on the fact that we might even get a game 5. This could end before we get there, right? So Flash Wolves, now they're put in a corner because Otto lose his first auto win condition for Team Flash was to pressure the draft of Flash Wolves, and they've done amazing at that. Yeah, there's a lot of amazing things happening, but we also have another amazing pop-off moment happening as well, and we want to take a look at that. We want to look-see as well, and I Is wonder this what it us? is. We had so many Is this pop-off us? moments. Is this us? We'll find out. We'll find out our Coca-Cola pop-off moment, it's and not it's us. the final spark, Luden's kill, ยังไม่ and รู้ our เลย reaction. เกมแม่งจะจบไวเกินจนเราไม่รู้ว่าจะกินข้าวกับอะไร I เลย know. I was like, how could that possibly happen, right? It's one of those moments where you're under so much pressure, the most basic of error, right? You make the most basic of mistake. You get like, and what we saw was, Shy cleared the way with the wind slash, and then Yeah. Ellie uses the final spark. All Flash Wolf wanted was the tier 1. Yeah. They didn't get the tier 1, and they lost Cookie They because of a died. So Luden proc. It was unfortunate. so That's unfortunate. You were Not in doing a my little house. thing, Otto. What was that? I don't know. I'm just checking my brain, my skull, if it still has my brain, because I'm telling that was you. I wouldn't be surprised, and I wouldn't mind at all if Yeah. after this series, Otto comes to me and just pops us in front of me. Because right now, You want me to do that? I'm thinking, No, I you don't have the think- liberty. You have the liberty. You know I'm what? just saying, right? At this juncture, we have to admit, right? You know what? What I want to happen is Omo just taking out the broom and sweeping it himself, because he was the first talent to really call out this Team Flash That's champion true. moment. Right? Exactly. True. So I want him to have His this moment. script, right? The almost sweeping moment. Yeah. It's his time to carry the broom. It's more of I just want him to clean the whole thing. Right? I want him to do something else. Yeah, but for context for the people out there, just joining us, the predictions, it's me and Otto doing 4-1 Team Flash, and meanwhile the Soul Flash Wolves Master Copium, whatever you call it, Husky. I'm running The out of bear. lies now, It's not strong enough. I can't cope with this. That's okay. Sometimes That's you gotta okay, take an easy L, for you L, to L, say, L. Otto. Yeah, 'cause you're Easy for you to winning. say, Hey, we're you know what? winning. You know what? Yesterday I was on his. I was experiencing the same thing he's experiencing right now. Oh, for Okay, RQ. okay. Yesterday I was like, the team is about to lose, but now I remembered, this. It's actually fun to be on the right side. I understand, because yesterday I was on Flash Wolf's side, and I was calling out Otto, and I was siding with Omo. It was fun. It was fun from the desk. But It wasn't. Oh well. Okay. But of course, we're heading on over to our draft. Okay. It's game ให้มัน 4 จบๆกันไป 3-0 เพื่อน right now for Flash Wolves, of Team โบ Flash เจ็ด rather. ที่ไว And ชิบ it's หาย now they're so Oh. close. เออเซคันด์พิกบ้างเธอะ Region. Switch your sides. Switch your sides. Finally, this is one thing that Flash is trying to hold on to, right? They want to really mix it up, And and Yumi, one way to mix it up is to really go for the red side. We remember yesterday, Yes. game number 6 win by Flash Wolves. The match ceiling win was Flash Wolves on red. yeah, in our team แบ Flash, น they เจ banned the เกมนี้ Yumi มึง just แบ to น shut คามิว out ได้นะ what Flash เออ Wolves have shown us, right? The locking Yumi. But this might also pressure Flash Wolves to consider a Karma ban, because if Karma goes through, Curry picks it up instantly. We'll have to see now what Flash Wolves decide to do, right? Because red side means that, okay, you have last pick for Bruce. Will that be the angle? Wow, Ban six what a ครับ respect from Team Flash, right? This is what they have been doing คือ ever since เขาไม่ Flash ซิกเฟิร์ส Wolves- พิกกันอยู่ they แล้วอะ faced Flash Wolves, right? ก็ไม่อยากให้แบบ One, Ziggs got through, อีก and ทีม then ทีม Flash ที่เลือกที said, หลัง "You ได้ know what? ได้ซิกไปด้วย None of that anymore. Ban and, Senna. we're going to ban the Ziggs. This is I think expecting that Olaf will get banned here, right? Oh I yeah. feel like that is. คือจริงๆ ตอนนี้คอมเซนนา philosophy มัน that เก่ง Team แบบ Flash มันเก่ง come into มากเลย this นะ game. But Flash ยิ่งเซนนา Wolves, อยู่กับคาซิ instead ก of ก็ยิ่งโคตรเก่ง ban เลย the Olaf, they've been trying to find solutions to deal with him. So far, all 3 games have not worked out. Camille banned by Team Flash. They're not worried at all. Flash Ban. Wolves have to make a Man, choice. Camille, what? It's either the Olaf, it's either the Karma. You gotta pick right now. Ban the Olaf. Oh, That- เอ that- อ there แบนไปเถอะ it ออ is. ล Go งั for บ the น่ะ karma. Yeah, Oh, Karma. And then Karma. make Rico celebrate. Woo! Karma. So Come many on. reasons to celebrate today, though. พม่า A lot ดิ of เพื่อน Peak Wild Rift. We get to crown รอ our อะไร very อยู่ first champions of the WCS. So many things to celebrate. It's a Oh, Karma! it I'll has to be. celebrate this one. Woo! It's the blue pill, red pill, right? Olaf or Karma. You ban Karma, we take Olaf. Yep. Their answer is a อีกแล้วเหรอ Corki เพื่อน that คอ just กิอีก likes แล้วเหรอ to the เพื่อน Dragon Lane. I'm not liking the chances of Flash Wolves here. I'm sorry. Corky hater? Not really. Not really. More of a karma lover as well. Oh, I see. That's the angle. Yeah. Good way to spin it, Otto. I mean, at least okay. Flash โอเค Wolves นะ was จาก able กั to ด get The a Gragas, displacement champion. Yeah, like don't think about the พม่า Gallagher คาซิก game. กาลิโอจบแล้วครับ
Now this is where Team จบแล้ว Flash ครับ can double down on it, right? They basically get the whole funneling going on. They Yes. have the Karma, they have the Galio, you have the Zissou Kha'Zix, Yes. but you also get to unlock Shy in the Baron lane. Right, and one thing to note is that we could see a flex solution for มึง Shy รีบหยิบ or คอกิ Coyote. ทำไมวะ We remember ทำไมมึงกลัวโดนแย่ง yeah, อ่ะ we คอกิ remember อ่ะ the Coyote, the last time that he used Lucian. เฮียลิเวนอีกแล้ว in just one turn. Yeah, insane, right? First 2 minutes of the game, quadra kill. You do not want to give that to Coyote. โดนโป๊กขาขาดหมด Oh, อ่ะ I was thinking of a cinch, but I forgot there was a Karma there. So Yes. You don't know where the Karma is still gonna go. Alright. Although True, right. Galio Karma, not an unlikely pair. Yesterday, Omo did mention that Kha'Zix is a good matchup against the Riven. Although Cookie was able to make คือ it ตอนนี้ work ตัวเลือก by ของทีม having แฟลต double ที่เหลือแม่ง Exhausters เยอะ on เยอะ his แบบ side. เยอะ Now มากๆอ่ะ looking at the composition ขอแค่ of โซน Team ได้ Flash, คาซิก he has เล่น the ได้ support แล้ว of อ่ะ the Zissou will have the support of the Karma and the Galio, which makes things more difficult for this Riven. This Lucian ban, we saw it from a mile away. แบลู I tell you, เซีย I น am not. I won't be surprised if Team Flash triple And down on the Daliet. Shen. Though highly unlikely that is going to happen, it is always an option, right? For Flash Yes. Wolves, it's about eliminating the flex like the Lucian. You want to take away all those carries, but you still don't get to solve the problem that the Karma and Galio poses. Yeah, one thing that's the problem for Riven picks if you dive in, if you have no enchanter, you usually Exactly. die. So Morgana could be an opening here. Yeah, I was thinking of that initially, but the Morgana again is not the best ทั้ง solution สอง for ทีม Flash มัน Wolves อะคา right รี now. ทั้ It งคู่ doesn't เล do ย as นะครับ much as แส you ด would งว่า like แบ to, บ right? You're not into a Ziggs, you're not into a Respect lot ban of อะอาคารี yeah, นะ you have to take down the Shen. Team Flash is the one who banned it. I'm though. That's actually interesting. thinking that Flash Wolves would go for the Gragas Corki bot Ban lane Chen, and would love to have the counter ไม่อยาก pick โดน ready สปิ for ด Bruce. อยาก They're, อยากเรียกไฟท์กันแหละ putting all eggs on the basket of Bruce, saying that, hey, you know what, Bruce, time to carry us. จีจี with ครับ counter. ใช่ไหม And this See, kind of see. changes the direction that we were initially laying out for Flash Wolves, Yeah. right? We want Bruce to be the enabler, but if he is put in a position to carry มีการเล่น again, มาก็โดนโป๊กฟรี then ปะวะ there's a lot ตอ of นเนี้ย pressure on that mid lane. Better pick for Isera. This is a champion that I would love Isera to be on. Again, นี่ไม่มีตัวเลือก being able เล่น to เยอะมาก be that threat defensively, เล่นรักก็ defensively ได้ on this Garen, เล่น middle แอ of ด the ก็ rock, ได้ between sisters. Yeah. Let's see how Team Flash responds. Yeah, he's in the middle of it all. We'll see. Because there's still so many flex picks on Flash Wolves. You อ่ะ cannot กูว่าแล้ว have an แอด answer as Ash now locked in by Team Ash Flash. Galio. This is an Ash Gal It's Ash or Galio. Oh my god. ไอ้เหี้ยแม่ง I โซน really ออบเจกต์ think แบบ this should be, หนัก about สัตว์ Big นะ Ash, 'cause Yeah. Ash in the mid มึง lane จะเข้ายังไงวะ countered by Flash Wolves. They still have the flexibility option to put something for Bruce to carry. And I want the เฮีย assassin เล่น to โค show ตร up. ยาก Where's the Zed? As much as we talk about how this Garen is in the middle of the rock paper scissors equation, there's so many ways to try to solve it. They have the ลาก่อน Karma Center, they กา have เลน the Galio, and they have the perma. ลาก่อน Work the Ash can do if you don't get your initial engage off. It's not just about the Garen though. The Riven, the Gragas, they all will suffer. Yeah. Exactly, right? They're gonna get slowed down when you go near. You're not gonna go near at all. There is an attempt. What's the last pick? It's so hard It because has- you don't know what will be played in the mid lane. Yeah, that Ah. is the problem right now. It's do or die. It's do or die, Flash Wolves. They need an enabler. Okay, Oh. so we go back to อ่า the ด่าไปอะไปกับเซตไลน์นั่นแหละไอ้จัด Lover. I know, I know, มึ I ง am. วิ่ง but มามึงก็นู่นอะ In this ปุ้ง scenario, โดนสโล And แล้วก็โดนย this ก is อะ what we want to ไอ้ see เหี้ย after game 3, right? Don't triple down on carries, right? Have an enabler. Enable เย้ย someone in the team fully. In this case, Yeah. it's going to be unlocking. Locking has to be the person. สี่ Flash Wolves was pressured. ศูนย์ Was pressured, draft pressured, right? yes. Auto lose, auto win condition number 1. Auto lose, auto win condition number 2. Go wild Coyote. And auto lose, auto win condition number 3 was a montage moment for Zissou. เฮียกูมองไม่เห็นหนทางชนะแม่งเลย Yeah. I mean, right now, if Flash rules, even if you get through the Ash and the Karma, guess what? Shy grabs you, throws you 10 miles away, and it's back to square one. Yeah, I wonder how Flash Wolves approaches now. This is more of a defensive approach versus what Team Flash is doing. The pick potential from the Ash, the Enchanted Crystal Arrow, could easily be, เฮียฝนตกโคตรหนั I ก would เลยบ้าน say, พี่ absorbed by the Garen, by the Gragas. There's so many tanky พายุ members เข้าอีกแล้ว for เดี๋ยว the กูก็ side น็อก of อีกแล้วเนี่ย Flash Wolves. I know I did say it's boring, but I would say this as well. This is a draft that I love for Flash Wolves. We'll have to see Flash Wolves. This is their last stand. This is their last chance to take back this series in this BO7 Grand Finals. Team Flash already at match point to win the championship, to win a back-to-back for the Vietnam region. This is going to be so intense, and I'm looking forward to see how they're going to maneuver, how ฝนต this กหนัก Flash มาก will ครับ get back ตกเมื่อ into กี้เลย this game. Take it away, Brandon and Omo!
And Team Flash Wolves play what might be the last game in this series. Flash Wolves need 1 win, 2 wins, 3 and 4 wins back to back to turn this series around. And it starts right here in Game 4. Like our panel said, if there was ever a game which Flash Wolves could take, it is this one. Not only does their draft fit them so well, not only does their draft provide answers to what Team Flash has, Team Flash, they have a very มึง difficult เอ้ย one to execute on. No clear carries. น่าสงสาร no ว่ะ clear cons. They need to execute so well around team fights, around objectives. It all comes down to the push and pull. And we've seen how the เอาเลย push and สู้ pull has วะ gone เนี่ย before the ebb and flow of both these teams, and I think Flash Wolves unable to เฮีย keep ม up ก with ด that โล่ kind of กด movement. โล่วิ่งมายิงอ่ะ And น้อง I ดู love ดิ this mid matchup for Coyote here. He's been having a very tough time with Bruce. Well, both of them have been having a tough time with each other. It's been very back and forth. But this time around, this matchup starts off well and it continues going well for the Karma. At least in lane, he will have control. That should enable Zissou, and this Kha'Zix has been such a priority pick for the เจ็บ Vietnam ที่ไหน region, ล่ะ มันมี for กัน the เวท Philippines นะ region, and for good reason. Once you get elite, you really run away with it. I mean, Bruce has committed again to the Singe. He wants to try and get stuff done for his team. He wants to get the pick off. He wants to be a nuisance. But what else does the Singe kind of enable for Flash Wolves? Well, that เฮ้ for ย sure. เฮ้ย for สวย starters. สวยสวย Yeah, สวย Francis สวย one off. Nice route comes through. The เฮ้ย return. ไอ้เหี้ยสวยกว่าไอ้สัตว์สวยกว่า He wants to finish off. Bruce looks for a trade kill. Will ultimately Iso, find you it. guys Play the isolate. isolate. But Coyote gets to respawn as well. Dashes back in. Just needs one more auto attack. But it's a think he trade back and forth. I think Cookie could have gone for it, but First Blood, I believe, goes over to Cookie. That's something he's going to be happy with. Both junglers now a little bit accelerated. Flashes use exhaust. เฮ้ยเฮ้ย Flash Wolves เอาเรื่องอยู่เกม starting เนี้ย to find a bit of their footing in this game. Bot lane winning a trade as well. เดี๋ยว Forcing เดี๋ยวก็รู้ตอน object Now they find themselves a 1,000 gold lead. Nearly managed to get a kill down the bottom side. Flash Wolves would have been very happy if they got that, but ช่วง still. นี้พี่ไม่กินหมู see a ครับ big พี่รู้สึก goal ว่า lead หมู for แม่ง Flash Wolves first. หมู Can I แช่ say แข็ as ง well, อ่ะ in มัน the ไม่อร่อย isolated 1v1, Ysera has been finding good trades, a little bit of farm advantage too. This is what I want to see. Go back to the tanks, go back to the Garen. Don't try to fight shy on the carries. He's too good. Play นี่ตังค์ what ไม่ you ห่าง are เลย good นะ at. ขนาดโดน And เฟิร์ส that's บัต something อ่ะ which Flash Wolves have finally seemed to identify in this game 4. A good start here for Flash Wolves. They need to keep this one going though. Too often they've been content going on the back foot first and then trying to recover from there. It doesn't work against Team Flash. They're just too good at continuing to pile on the lead. So now Flash Wolves, we really have to see them make proactive moves. I think that first point is going to be as first spawn comes up. First spawn now, that's just a minute away. Looking at both of these เพื่อน teams. ได้เล่นแอปบ้างไหม เล่นครับ เล่นครับ I ตัวมัน think เก่ง it's pretty close. There's no Olaf to tip the scales this time. I think both of these teams stand a very good chance at taking the fight. I might even say Flash Wolves for the first time this series has a lead because of the Zissou, package. he's going to come in unannounced. huge. They don't know that he's going to be Ooh, there. They yeah, managed to find good damage on the Coyote. One more auto attack finishes off the kill, but the response comes in. The taunt back over on the Cookie means a kill out for Team Flash. ใจดีให้เพื่อนไอ้เหี้ยไม่ confirm it. ไม่ตายเอา Now Bruce needs to run away. He doesn't have Flash of his own. ถ้าไม่ใจดีให้เพื่อนนะตีเองนะได้ไปแล้ว He gets a heroic entrance to the Justice Punch back for a double kill over the Zissou, but he cannot win the 2 versus 1. Has to start running away, gets caught by the Mega มีวิ่ง hates ยึ him. กยัก But ด้วย look what สัตว์ happens here as Shy runs back in. He has his ultimate up, so they แบก go มัน for ไป all ลูก the บู walking ๊ first, บ pulls โป้ that ง back in, but the Fate Breaker takes down Team Flash Wolves. It was all Zissou. You มัน look จ at บ the แล้ว play, อนาคิน Zissou and Coyote set that all up. And I keep telling you, Grandin, Team Flash, you can never มันจบ beat แล้ว them. อนาคิน It looks like you beat them. You think you beat them, but they will always outperform you somewhere. I need a replay of that. That might just be a golden power moment when Zissou stops moving, starts spacing you, knowing you don't have the damage, you don't have the spells to kill him. คาซิก This ส is โน just บอลมัน so จบแล้ว easy. Coyote reads the play, sets it up. Zissou comes in with the stealth. This is a great play from MT as well. Early rotation to set this play up. Now, keep your eyes เนี่ย on จังหวะเนี้ยแม่ง It starts ไอ้ off เหี้ย a ใจ bit ดี slow, ไป it ให้ looks เพื่อนมาก bad เกิน for ไป Flash, but Zissou knows his spacing. Look at this Oh my sequence of events goodness. here. Look at how he spaces them Oh out. my He goodness. jumps, claws them mid-air. นี่ stops มี moving, มี he kills วิ่งยึก Shy ยัก too. กดมัตเตอรี่ He ด้วย knows สั he ตว์ cannot แล้ว kill บอก him, เกมไม่ and ท็อกซิก Shy gets in. You know what, Grandin? I've มึง been ก็ waiting แค่ a ท็อก very ซิก long แบบ time ถูก for กฎหมาย this. ปะวะ I've been waiting to possibly the last game in this series off the inside of เรียบ WCS ร้อย Finals. มังกรตัวแร I'll ก give Zissou my golden power moment right All now. right, we'll give it over to Team Flash. The trade objectives on both sides of the map. Flash Wolves get themselves to เอามังกร Drake, ล but ม the แลก lookout ลิฟต์ goes over to Team Flash instead. And after that magnificent chain of events, Team Flash will pull ahead with the gold lead now. It's a small difference, but a difference nonetheless.
พายุมัน Keep in เข้า mind, they มีเน็ต still กระตุกกัน have บ้าง the Rift Herald in the pockets of Zissou as well. 3-0-2 plus the Rift Herald. He's gonna get himself funneled a lot more gold. อ๋อ And แฟ we บมัน talked ทีม about ต้น this เก when มมันชอบ Kha'Zix ลิฟต์ gets อยู่แล้ว ahead. We know what he can do. I want to see an evolve on the ปัน ultimate หัว as มัน well ลูก for Kha'Zix this game. โบ๊ะให้ Combo with ปัน Galio, ปัน I ปัน think ปัน that's a ปัน very ปันปัน effective combo against Flash Wolves. Though knowing Zissou, knowing his strengths, his mechanics, might just go for the wings. Gets a reset, gets to jump around, gets to get more damage and more kills potentially here for Team Flash. Well, Flash Wolves, I mean, they have a pretty tanky board, but they need to survive through the onslaught that we're seeing here. There we เรียบ go, ร้อ here we ย go ปัก again. หั Arrow ว comes through, but with the package, very nice. อีอย่า Very ยิง nice ที to ครึ่ง bait หลอ out ด the package use from locking. บ้าไปแล้ว Picked up the package at this timing. I don't think ส that's กิลถึง great, ครึ่ง but หล I อด think he probably wanted to get a second package up in time for the next spawn, for the second spawn. 1v1 in กาลิ barrel. โอกลางไม่ค่อยเก่งนะครับ เขาไม่ค่อยเล่นตัวเวทกลางกันแล้วครับ Picking the honey fruits, but Shine this close to winning the fight. Ultimate comes in, blocks No it perfectly with the way. haymaker, and with the face breaker, Hey, one more hey, attack will do it. Flash, But he's holding on for the flash. Will go in late and get saved by the tower. Why? No, misses out the kill. Why did he wait? He just needed to flash punch. Look at what's happening in the mid lane though, as they try to go in for an engage. Empty will miss the chance to finish off a kill, but Flash Wolves are taking red health bars. A few more auto attacks would do the job. Ellie looks for the volley, but Flash Wolves will give away the turret and not their lives. And this is the push and pull. If you want to think of a way to เฮ้ย describe เขาแข่งรอบชิงกันวันไหนวะ it's a control DAC. You have the ไม่ใช่อันนี้ combo, ใช่ you ไหม have the AoE shielding, you have the zone control, you have the Ash volley, the Ash arrows, the hawk shot to provide you with information, the evolved spikes are going to come in. It's so difficult for Flash Wolves, who as a comp that want to run into you. Once they start falling behind, Team Flash controls zone so well. Flash Wolves, they still should win Dragon เลือด Fights. มัน I เย think อะ when it comes down to full on 5v5 ดู team fights, น้องดู their เซต comp ไลน์ still มัน has ออก an edge. เลือดดิ But Team ออก Flash, ดีวาย they ซัน just เดอร์เลอ bring ร์ the ออก difficulty and ค้อน execution. It's not something they consider because they are just too good. But it's still a whiles away from the Dragon fight, so Team Flash will have to wait until that point comes. Flash will get to have some space, some respite to make a play happen elsewhere on the map, but with the way things are going, I don't see Flash Wolves doing that. They're waiting for Team Flash to go in instead. Flash Wolves are so reactive, have not been proactive, and the decisiveness from Team Flash has punished Flash Wolves throughout the series. I mean, that's not a surprise, right? We look at the Masters region, the way we describe it is if they want to start a fight, if they want to start an objective, they need to make sure all the boxes are ticked. But the boxes cannot be ticked against a team like Team Flash. You have to find timings, you have to have the killer instinct to go in, punish, capitalize. And Team Flash, that's exactly what they themselves are good at doing. Look at Ellie setting up for the arrow yet again, waiting for backup. Boom. We're just waiting to see how many members from Flash Wolves come across the winds of wall, clear out the wave so easily. That's the control of their เหี้ย team เคลียร์ comp. โคตรไวเลย And Team Flash just get to hold on to the turret. Flash Wolves have to commit 3-4 members up to the top side to get that done. You see the difference here as Team Flash also get to control the mid lane. And this mid lane turret being down gives Team Flash so much space on the map as well. Flash Wolves want a team fight, but how do you team fight if you can't take the boxes, clear out the waves, เนิร์ฟ get ได้ไหม priority, สกิลหนึ่ง move ของ your คา player ม่า forward? เนิร์ฟได้ไหม You're ไอ้เหี้ย always มัน one step มันจะเป็น behind, เมจอยู่แล้วนะ and Team Flash, มัน they จะ know ไม่ใช่ how to ซับแล้วนะ control when they get it. Is as you mentioned, the second package is going to be up right before the objective spawn, the second spawn of the game. It's going to be the Ocean Drake next. Recall stop right there. Pretty cheeky from you, Sarah. He had no vision, but he thought, you know, why not just spin to the bush if there's anyone there? I'll stop his base. The last time was Oh, Shine, that's they so got cancelled. annoying. Oh, No! no, it's empty. Empty's bad. At this point, Flash Fuming. Wolves, you need to take the dubs that you can get, and I think you're happy with that. They managed to block out the recalls twice. That's a nice one. Look at this though, Flash Wolves, they say we don't want to trade. We've had enough of trading, it's time to fight. This is surprising. I mean, Flash was directly looking for the confrontation. Managed to get a catch on the Z, so they have the adhesive. Good. So they'll be able to finish off the first kill on the Kha'Zix. But now, going for the second. เฮ้ยได้อยู่เอาเรื่องอยู่ Back onto Shine, pops his เหี้ย flash เขาโถ to ม get กลาง back อยู่ on นั่ the นน่ะ turret. Team Flash run into the mid lane. Oh, Cookie is Volley? so mobile, Volley? though. Out of range, out of ไม่ range. ตายว่ะ So mobile in that riven, he gets away, but Flash Wolves one more. Interesting. Bruce walks in here. There's a mega adhesive coming into play. Doesn't allow แฟลชบุ๊ก Flash เอา to เรื่อง get เว้ย away from the fight. ไอ้ They ที่ managed แฟ to ลช knock มัน back โยน on ปะ the เนี่ย Coyote. Ellie's gonna go down. Empty has to try and protect the karma. Here he managed to get the taunt, managed to get the tether, but Bruce get running flipped. them down again. Has the slipstream coming up. Gets the massive adhesive. Don't flip. Gets the toss. Gets the flip. Now Look on the at turret, Zissou. Flash will finally find a chance to get the kills they were looking for.
Not quite enough here from Zissou. He goes for Cookie. This is surprising. I mean, he spots out the ribbon, but I don't think it's a ไอ้ fight. เหี้ยมึงกล้าเข้าได้ไงวะ He's angry. He's fuming. I need to jump on somebody. I need to pounce. เอาดิ Goes เอา for ดิ not กลับ the กู right เปิด target. นะ Well, กลับกู he เปิด sees that, นะ but maybe he's just 500 IQ. He น้อง jumps ดู on ribbon so he can start his 1-5 เนี่ยไอ้เหี้ย Quite low here, so Flash will have to go for the reset because now they get the run back in. Shy is back alive at this point. I'm sorry, Zissou. I should not have questioned you. You absolutely did the right thing. I was just ยังมี dumb. โชว์สต็อปเปอร์อยู่นะครับ He has to go back, so อ่ะ now โชว์ it's สต็อปเปอ Zissou ร์ that picks up the เบ้ง Shy รวบ with a full-man face breaker pulls them in, but what's the follow-up damage? Is he execute out from Sarah? They start to run them down. They're not banging on the Zissou. He jumps away, links off the Yes, top out, side. yes, out. He's in the rush. He Hey, goes into the ultimate, but he มี does เกม not ให้เรา manage ดู to เหรอวะ escape the win slash out for Cookie to execute off the jungler. Now that play I could criticize. I think Zissou maybe could have been a bit cheeky. Tried to go for a juke there with his ultimate. ไอ้เหี้ยตังค์ไม่ห่างเลย Very good play for Flash Wolves to track that one down. ตังค์ไม่ห่างเลย But like you said, Zissou does not miss these smites. เออ He's securing every single มันโยน objective. So many flips. อัน So นี้ many ใช่อันนี้รอบชิง but he's not เต้ missed one. Now Rift Herald in his pocket. Wings evolve. This Kha'Zix, the game is going to be all about him. You said so many beefy boys, and that's true. But he's making it work. He's finding the angles. Great start to the play from เนี่ยตรงเนี้ย China, เบ but เม because he เบเม didn't เกอร์ have ไว any ไป risk คือมัน stacks, ยังไม่ no มันไม่ได้โดน massive ดาเม bar. จเลยไง Does มันเลยไม่มี nothing ดา with เม that จ one. And of course, we know what Garen does against Set. Yes, right here, Zissou could have ran up. I would have ran up. My Kha'Zix, you know. I feel like Cookie's ultimate was pretty well placed. Yeah, but he threw it downwards. If you run up, you juke Yeah, them. so you throw it downwards, right? If It's you don't okay, no spot- one can see the if five you don't chess get if plays you don't I get do. the kill, then they just walk up and get the kill there. No, but then that gives your team time to assemble. Yeah, sure, whatever you say. I Well, saw the like I replay. said, right, like I said- I'm pretty sure Zissou made the best play he could have. Like I said, I would not question any plays from Zissou. He legit sees the 5-hit แม่ง plays, เวทบู which is น่ะ really impressive from him. The play to chunk out Cookie gave them the Herald. Exactly It's that. brilliant. This guy, he's too good. Absolutely. He's read every aggressive play from Flash Wolves as well this game. Keep in mind, every play that they made on Coyote in the mid lane, Zissou answered. I mean, the first game they don't manage to pick up the Olaf. He goes on to the Kha'Zix and he's still putting on a demonstration. He always gives us a show. That's why he's one จริ of ง the แอด best มันเก่ง junglers มาก in เลย the นะ Vietnam พี่ไม่เข้าใจเหมือน region, กัน in ว่า the ทำไมในแรงไม่เล่นกัน in the world. Now, Cerulda's Grudge being looked at as his next item. We say control. We say the control of the team comp. Once the evolved spikes with the Cerulda's comes in, how can Flash Wolves move? Omo, the top side, it's coming in. They know this is happening. They get the ไอ้เหี้ย jump สี on the สู Cookie มึง first. Zissou's สีสู so มึง deep. บ้าพ They ลัง need จั the งวะ Olaf, but Empty cannot use his ultimate เจ็ด yet. He เก้ showed กด one ส over ตาร์ by ติด the ซื้อ back. เวลา Goes in ว่ะ the stasis, buy some time for his team. Shy's over there, pulling attention ไอ้ against เหี้ย Chicken and ซื้อเว Break. ลาแล้ว Pulls โดด them ออก back มาได้ in. ด้วย They สี have สู to get away. The body slam comes through. They want to finish He off the doesn't set, but he's die. สี still สูบอกใครทำ alive. เพื่อนกู ใครทำเพื่อนกู Reset, the first kill back. เหี้ยสีสูว่ะ Reset, gets that reset. A double kill out for Zissou. He's looking for the execute. Cookie looking to finish him off. The stun does just that. But the winds of war takes down the เหี้ย third สีสู player. ว่ะ Genuinely so สีสู close กระโดด to เข้าไปกลางวงเหมือนโง่ๆแล้วกดตัวทอง Cap off this ไอ้เหี้ยแล้วกระโดดออกมา if he found it, but Flash it's not just gonna this matter. punch, and here we have it. Coyote takes down his counterpart. Bruce goes down, flashing away. The barrier keeps him alive. เชี่ยมเถื่อนจังวะ This is how good Team Flash is, Brandon. Before that fight started, เอาวะไอ้ the เหี้ย gold lead. Hello. Okay, well, it happens. ถ้ามันไปเจอ It จีนก็ happens. The กูก็ goal lead. The เชียร์ goal แม่ง lead, แล้วกัน the kill lead. Look at the kill lead ดี right กว่าเชียร์ now. จีน It's 9 to 10. Flash Wolves have more kills, but it doesn't matter because Team Flash, how many times can I say this today? They are just too good. They're too good. They're team flashing Flash Wolves right now. I don't know what that's supposed to mean. ยัง but เงิน alright. นำด้วยนะมึง Mountain Dragon is up. Cookie's gonna start this one off. Zissou's gonna be late. Can they take this? Maybe this is it for Flash Wolves. I mean, maybe the only opportunity they might have is if Shy gets over-ambitious, Zissou gets over-ambitious, but with the way things are going, I don't see that happening. Shy, he's been pulling ahead in these Look at you, fights. Sarah. He's still alive. เปิด He's ปุ้ง gonna walk in now in the face of Flash Wolves. They can't block him away. Finally, we see Cookie get the smite finish off the dragon. ไม่ He มี managed to โย go นกลับ back ไป in, though, looking for the Locking fight set. again. Locking comes in with the package, but he's too low. ไอ้ Delivers เหี้ย himself เอ back ลี่ over ฟรี to สัตว์ Shy, and เอลี่ Flash ฟรี Wolves สัตว์ start running away. Shy is เอลี่ still บอกขอ alive. ยิงหน่อย Picks up ขอ the ยิง shield หน่อย back from Coyote, and once again a four-man sweep against And Flash that's Wolves. Baron, Yes, Brandon. It's Zissou, gonna be wah. Baron yet again. How many times have you seen at this series? We take the fight, we win the fight, we take Baron. ให้แม่งเล่น close ออ the ลา game. ฟไปเถอะไอ้ Team เหี้ยให้ Flash แม่งเล่นคลาสสิกไม่ไหว yet ว่ะ again, สีสูเนี่ย another dominant performance. Every single member knows their job, knows their role, and performs it to perfection. Baron Nashor goes to Team เชี่ย Flash. And it is this หนักกว่าแม่งเล่น 13-minute ออลาฟ mark อีก that we see Team Flash find the advantage. They take it slow. They win fights here and there. And when they get the lead, and they don't even need it, they will win the 13-minute fight and pick up the Baron. And
And we see Shy get the mid tier too as okay, 11 HP on that one. And you see Zissou just putting on a highlight reel performance here on his Olaf, on his Kazakhs, on all of these champions. He is so good. We talked about him coming into the WCS Finals. One of the star junglers of Vietnam, a region, might I remind you, that is known for their junglers. ออนรับว่า That is เฮีย known for แล้ how ว exceptional they are. Zissou ออนรับ comes ว่า in เฮีย as one แล้ว of the เจอคาซิกเข้าไป standout สี new สู additions คา to ซิก the แม่ง team เฮียกว่า enabled by Coyote and the rest of the boys, and he's putting on a clinic here in the grand finals. An intense level of competition surely in the Vietnamese region, and now Team เอ่อ Flash are ถ้า about พี่ to วิ be เคราะห์จ led ริงๆนะครับ on ก็ set คือ against the world in the Icons แม่งเก่ง Global กว่าครับ Championship. นะ They ฮะ will go in มีแค่นี้เลยครับ if they can finish this game off ครู as แช the มเปี้ยน number เยอะ one กว่า seed in the WCS. We are สกิล about เพ to ย์ release เก่งกว่า bracket ทัมมิ่งดีกว่า that is Team Flash นั่นแหละครับ onto the นะ world stage as our number one They're seed. not ready. The rest of the world is You're not not ready for ready. this. Forced engage out from Flash Wolves. They're looking to find his first kill. Ultimate comes in from Anthony. โอ้โห He เซฟ managed to ได้ isolate ก the ว่า fight, but the first pickup of the Coyote will come through. It goes over to locking. Flash Wolves now start to back away. The mid lane looking Oh, for Zissou. Zissou jumps in, but he's exhausted, so he won't be able to pursue this fight. But he dashed in either Here we way. go. Shai comes in, looking for the body slam, looking for the face breaker. ไม่ตายว่ะ Pulls them in. One more hit will take down Empty, but they're not able to finish off the Gragas. And that was a win for Flash Wolves. What a world we live in. Where a win for ไม่ Flash ต้องวิเคราะห์ Wolves อะไรเยอะ looks ครับ like แม่ง five เก่ง members กว่า making ครับ it out นะฮะ alive. จ Not ริงๆ getting ฮะ round แม่งเห็น six, เรื่องคา not ตา getting ครับ destroyed in the team fight. We take those, I guess. They're playing patient now. Team Flash have to try and reset, come back in. Coyote's still dead. Flash Wolves want to collapse in on them. Well, they do find Shy. They're gonna try to chase him down here, but it's gonna take a while to kill him. They will, though. They will be able to get him. I don't know why he stayed that long. He stayed long enough, and I think Flash Wolves will pick up a second kill for themselves. Couple spells blown, couple ultimates used. Well, now this is a timing window for Flash Wolves. Now they will have to answer the question of, can you be decisive? This is what we always criticize Flash Wolves for. If โดด you นะ find โด the ดนะ timing window, เข้านะ you สี need to สู run อ่ะ with it. Flash Locking Wolves, needs to it's go now or never. isolated. Locking Ooh. goes isolated. Zissou runs him down. He's chasing after the mid lane. Empty's Knee recon out, leo. but it's about Knee Zissou. leo. It's all about Yeah. Zissou. He takes down Locking finally. Back into the mid side. Ellie goes down, so they trade back kills. Flash Wolves will respond in turn beautifully as a double kill for Cookie. Keeps them in the game. And Team Flash, I think they're having a bit of fun right now, getting scattered. Coyote wasn't there. Shy was there. They took a 3 versus 5. Now it's going to give Flash Wolves a bit of tempo. When Locking's alive, we'll have the package. This is a นั่นดี timing จริง window. But there's no objectives on the map. There's nothing for them to take. That's a timing window for you. But what do you get out of it? Team Flash minimize their losses. That mid มันเหมื outer อนแบบ tier เหมือน turret จะ was ให้โอ still กาส up. อ่ะไอ้เหี้ย 17 minutes. 16:45, something like that. 17 minutes, sure. Still up at this point. Flash Wolves have no angle to close out the game. เอ็ดออฟไนท์ Even มา as แล้ว they ครับ go for the นะ mid ฮะ lane inhibitors. The mid lane outer tier, inner tier Sling turret and Dark Art. inhibitor. They'll face the next เอ่อ qualification. Now, Brandon, That what I bait. can say is, there's the Dragon Lead for Flash Wolves. The gold Back is only cover 2,000 behind at 17 minutes. It might สโลว์ไม่ให้หมดไอ้เหี้ย enough. Elder Infernal Drake is alive. That สโลว์ package กระ is- เจาะไม่ให้หมด The package is in the hands of Locking. This is it. Flash This is Wolves. your chance to win the game and keep yourself in the series, Flash Wolves. Can you do it? Could absolutely pull back. Cookie gets his signature Riven again. This is the chance that they need. 6-2 and 3. He's been putting on a performance too. You have to เนี่ย watch out ยึด for ยึ this ด one ยึด though. Easy นี่เขาจะ does พยายาม walk in ยึด again. ตรงนี้ไว้ He gets เห็นไหม caught out. If anyone gets caught out, well, the fight's gonna be over, isn't it? เขาจะไล่ยึดไว้ Yes, it วิ all ชั่น comes มัน down ดี to กว่า one play. Here we go. The fight does get started. It's going to be empty. Pulled in back by Bruce, but it doesn't really ยิง matter. อยู่ The ยิง Galley อยู่ so tanky with the gargoyles. เอลลี่บอก Stone กูยิง plate. อยู่ Zissou over by the side, looking for an ไอ้ angle to สีสู finish off มึง the kill. มึงเป็นแทงเหรอไอ้สัตว์ Of the Team Flash team composition, you cannot come into น้อง us. ดู You แม่ง cannot do anything. ไอ้เหี้ย You ต้อง wanna เดินหนี approach อ่ะ us? You want to walk into me? We've got AoE shields. We've got slows. We've ทำ got เหี้ยอะไรไม่ได้ครับโดน What โป๊ก can ฮะ you do? หน้า He's สั่น gone back ฮะ to base. He's picked up the wall marks. He's coming back in with the ultimate. He just has to walk back in time. And Locking's gone down. เรียบ Shy's picked up kill ร้อย with เหี้ย that เอล one. ลี่ยิง Empty's ฟรี back in. Flash Wolves, they have to run away. But Team Flash don't let them. They run them ไป down พวกเรา once again. Oh my God, We see Zissou pop up, finish them Zissou, off. Zissou, Flash Wolves Zissou, cannot take them Zissou. down. The coronation for Team Flash, the best ไอ้เหี้ย team มันตบ in เป็น the ลูกเลย WCS. Without a doubt, they speed ran the playoffs, grand finals, 4-0 against Flash Wolves. They have done it, Grandin. There's no team in the WCS that can take them on. It is truly a Team Flash show all the way. วู้ Team Flash, สี the สู pop-off, they find... Okay, it's มึง not ดู a มัน pop-off, they're chill, they ไอ้ got เหี้ย this. มันชิล I'm ข trying นา to ดไหนอะ pop-off. มันไม่ได้ I'll tell you รู้สึก why, แบบ Grandin. ชนะ You know ด้วย why they're ซ้ำ not ไป celebrating right now? They are waiting to win Icons. And let me tell you, this team, they can do it. There's They the can chance. win Icons. They have a chance. And with being the first ever WCS Finals winners,
they will go into Icons a leg up above everyone else. This is just what you expect from the best team in the region, the best team in the WCS. I think we're starting to see a new generation, a new breed. ในลีกก็ไม่มีใครสู้มันได้นะในบ้านมันนะไอ้เหี้ยในเซาท์อีสเอเชียก็มีใครสู้แม่งได้นะ It's giving me flashbacks of Levi's Kazakhs back in the day. I don't know if you guys understand that. ให้แม่งไปเถอะ I have a golden paro in my hand right now. Team Flash, the Vietnam region, back-to-back championships in the WCS. What more can I say about them? They're just too good. No words, just emotes. This is what I've been saying from the get-go. I've been saving my golden paro for that absolute blinder of a performance coming from Team Flash. It has to come in game 4. It has to. I've been waiting this entire time. They always say you save the best for last. And I mean, Zissou went into that game, I mean, played out of his mind, I think. Yeah. I think the entire Team Flash have... I think I'm sweating more than Team Flash are. What a game. And I think this is a statement. They've come into the competition. We knew they were going to be strong. Yeah. That was never part of there was never any doubt that they were going to be strong. The question was how strong were they going to ใช้ be? คำว่าเดือดไม่ได้ I รู้ told ดิ you guys this ใช้ is how คำว่า strong นิ่ม they're gonna be. นิ่ We're ม gonna จัด go to Icons. I'm gonna tell everyone there. Team Flash, they're the best team here. They're gonna stomp on all your teams. They're not gonna believe me, and then we will see it in action yet again. Team Flash are just too good. Team Flash are just too good. I mean, that makes them the first WCS champions. You know, this is back-to-back wins for the Vietnam region. They've won before SBTC have managed to win the C championships. Now it is time for Team Flash to take that. Not only that, it's a Huh? chance at redemption on the Yeah. international stage for the Vietnam region as well. SBTC, they didn't quite deliver, but this time around, Team Flash, there's no doubt in my mind, they will be unleashed on Icons. That's so true. And for the last time in the WCS, we're gonna toss it back over to the panel to break down this amazing series.